tai au manuia i le malei fo mai o lo tātou tunu i whanunga fōu nei aso o le tautuan le mo e le siufonga lo mui Wellingtone le Samo Capital Radio wito e mantalina na tautua i le tai au neo le aso lulu aso sifumu leono le nei masino Aprila lua afe lua sulu lima. Alo mai o le tātou sauninga lotu le nei tai au tā penaina e le sunga le tausimatanga alwenga Reverend Vauiva Seve o le kalesia metutisi Samoa i le matanga alwenga taua usi maia le whaafafonga. Whaatalofa ma polo whaatu le nei tai a fau. I le suafa manu malo Yesu le tātua li ma le tātou whaola. Malo le soifua maua, malo le langi ma. Ai o maia se o tātou tāpua i atu i le atua. Ma tātou whanono manu, ma tārusia o tātou whamoe moe ngā umo le asu. O upo le salamo, au au o te whamoe moe le au noa. Ma utoi whaupopo ina atu i ovi inga o malava. E tau atu i lo umutu le amio tonu o mai ate oe. E tau fo i le oratanga mai ate oe i aso. Wawa le masino i ate hau lona whaitau au whai. O te alu atu le malosi o lea li o Iova. O te tau i lau amio tonu. Na o lau lava. Tātou te talo. Le atua pa i ae. O mātou whaalata atu e ala ili nei ala leo. A wina mai alo anga pa ia. E anga tonu aile nei tāpua inga. Mātou te tāpua ai mavi i atu i ate oe. Ile anganga mare wha mauni lava. O Yesu whaola ua mātou wole matatalo atu ai. Amen. O le tātou pepese. Ile vi inga o saunia. Mātou nei tama. Tala ina mare whaitauina o fionga pa ia le atua mo i tātou le nei tai au. La maure tusi whaitau, mai le whenga inga fau. Tusi e Ioane, o lona matau pisi furu mare tolu.
fa'afoga o te faitauina ma le fai upu e 2 ma le tasi se ia fa'agata mai le fai upu e 3 e tugalia iesu keriso na tusia e ioane o lona mataupu e 10 ma le 3 fa'afoga mai o te faitauina ma le fai upu e 2 ma le tasi se ia fa'agata mai le fai upu e 3 fa'afoga mai ia fioga pa'ia a le atua ua fetalai atu e iesu ia mea ua atu ai lona finagalo ona ta'utino atu lea o ia ua fa'apea atu e moni o te fai atu iā te outou e fa'alataina a'u e se tasi o outou na ona feva'aia'i lea o le ʻauso'o ma latou masalosalo pena fetalai mai o ia iā te ai o ta'oto ane fo'i le fatafata o iesu le tasi ona so'o o lē ua alofaina i iesu ona gegegego lea o simona peteu iā te ia e fesili atu po o ai na ia fetalai i ai o fa'alagolago mai o ia i le fatafata o iesu ona fai mai lea iā te ia lea li'ie o ai ea o tali atu iesu o lē o te avatu i ai sina mea e ai pe a uma ona oufu ia o ia lea ona fuifui lea e ia le mea e ai ma avatu ia yuta le sekara le atali o simona vai atu le mea e ai ona ulu i tinoina lea o lea tagata e satani ona fa'apea atu lea o iesu iā te ia o le mea e te faia ia vave ia ona fai ai le iloa e se tasi o i latou sa ta'oto mea ua ia fetalai ai lea upu iā te ia auā ua masalo isi ua fetalai atu iesu ina ua ia yuta le e te tupe ina fa'atau mai ai ni mea ia auā le tausamiga pe avatu se mea ia e matitiva ua talia fo'i e ia le mea e ai ona aluloa lea o ia i fafo ua pō ua alu ia i fafo ona fa'apea atu lea o iesu ua vi ia nei le atali o le tagata ua vi ia fo'i le atua iā te ia e fa'apupula ma fa'amalamlama atili mai le mana o le agaga o le ali'i uiga loloto ana fioga pa'ia e pe ona faitauina i lenei taeao ma ia tumau iā te ia lona lava vi'iga o nei maso uma e o le fa'avavau lava amene se fa'asoa fa'aleagaga mo i tatou lenei taeao o le amaua mai le tusi sa faitauina ioane o lona mataupu e 10 ma le 3 au te fia fa'aogāina inai fai upu e 3 ma le fai upu e 3 ma le tasi e fai mamatua e auau ai manatu auā se fa'asoa mo i tatou lenei taeao fa'apea lona faitauina ua talia fo'i e ia le mea e ai ona alu loa lea o ia i fafo ua pō ua alu ia i fafo ona fa'apea lea o iesu ua vi ia nei le atali o le tagata ua vi ia fo'i le atua iā te ia ia i le tau fa'ailo pe fa'amatalaina le mafutaga mafana a iesu ma ona so'o o se mafutaga vavalalata se mafutaga sa latou mafuta ai i aso uma ma laga fa'atasi talatalanoa ma fa'asoa fa'atasi tofafā fa'atasi ma taumamafa fa'atasi a se mafutaga fo'i e fa'aamu'ia ai so o se kelisiano auā sa mau i vavega mamana a le ali'i a o lana fa'asoa anoa ua tu'ia ai loto o tagata e to'ateli ma ua o'o i loto o le ʻauso'o ua ala ai ona mulimuli pea iā te ia a o lea afiafi fai mai upu o le tusi ua atu lona finagalo na ia fa'apea ai e moni o te fai atu iā te outou e fa'alataina a'u e se tasi o outou na ua feva'aia'i le ʻauso'o ma ua masalosalo po ai o latou ona fa'alataina iesu ua gegogego lea o simona i le so'o na alofaina iesu ua fa'alagolago i le fatafata o iesu ona fai mai lea iā te ia lea li'ie o ai ea a ua tali atu iesu lea o te avatua i ai sina me ai pe a'uma ona fuia o ia lea ona fui lea e ia o me ai ma avatu iā iuta le sekara
pai mai le tala ona ulu tino ina lea o ia e Satani ona fetalai leo Iesu ia te ia o le mea te whaia ia vave ia ona whai ai le iloa e se tasi o le au so awana la tu whapea wa aluatu yuta e whaatau ni mea te tau ai mo le tau saminga awasa ia te ia le e te tupe ona whapea leo upo le tāmatua ina watalia le mea ai ona alulo lea o ia i whafu upo ona fetalai leo Iesu o vi ia nei le atali o le tangata o vi ia fo i le atua ia te ia e tā ua ia e se whaitau upu ia e whapea ua pō neanga e lo loto lo na whamatalaina ua e le ngata ua aluatu i whafo ua pō ai mawhaifo e ona whaatusa le pō i le loto le tangata e mawhaifo e ona whaatusa le pō ma loto le au so ua e whai mai upu lo whamatalaina i la ngona o so ina o whailoa Iesu e whaalata o ia se tasi o i lato ua lato masarusalo ua whewha ai ai o ngengo peteu ua e mawheona tātou fisiri whapea ai se awa le fisiri peteu ia Iesu ai ono langona e whaatusa le pōgisa o le pō na te leo i loa le fina ngalo male malama o le li i lona loto au le male malama e mawhaiona whaatusa i le au tātou te iloa ai mea uma ina o male malama e mawhaifo e ona whaatusa le male malama ina ua mai tau masa ili awala e maua e se male malama anga i so se matau au le au so na lava mafutanga ma Iesu le tele wasu na whasoa ai whapea o uiloa i lātou na ufilfilia ai peitai ia tau nuu ele tusi o le ai whaatasi maau wa amai o ia te au i lona mulibai na ia whapea atu foi e toi titina ia so te iai ia te outou ai peo na ufai atu ia iutaia o le meo te alu iai tau te le mawhai ona o iai e whapea fo e ona ufai atu ia te outou o nei whetalaina o upo le mana malama e wha mana malama ina ai loto le au so na ia whautu ai i le polo a inga fau whapea ona ua lofa atu ia te outou ia whealu whani po i outou o le pongisa o le pō na alu atu ai yuta au le masalo salo o le tasi i le tasi so ma le whewha ai ai e atangia mai ai loto le mana malama i le fina ngalo ma le wha moe alofa na fio mai ai Iesu i le lalulani peitai wa vea le no nofo i le pongisa o le au so ma ava noa Satani na te ulu i tino ina se tasi o i lato ma ala e whaali ai le mana malama o le ali na ia whetalai ai ina wa alu atu ia i whafu ua vi ia nei le atali o le tangata ua vi ia fo i le atua i ate ia awa le wha moe na fio mai ai le upu le amatanga o le whaatusa i le mana malama i le lalo langi o le pōriuli na fio mai le mana malama i le lalo langi peita iwa le talia ina i le pōriuli i le mana malama au le alofa ua tasi i le fina ngalo le tamā malona alo e tō tasi na liu tino ai ina ia ngalue ina le mana malama o lona alofa i loto o tangata e mautinoa ina ua ilo muli le au so o yuta le na whaalata ina Iesu sa manatu ai o sili lātou i le fina ngalo Iesu peita ina ne ngalo peteu na whaafiti whātou au le au so ina wopue e fita Iesu o sola le tangata i lona ala au le lalafi fo ina o tuli loa ina i lātou i tangata ina o maliu Iesu e moni upu o le autu o le nei aso e le lilo e le atua wha moe nga uma ai whaafetai i le fina ngalo alofa o le atua ina o whai loa e lona alo Iesu e le mawhai ona manu malo le pongisa o le pō awa e siri lava le malosi o lona mana malama o tatala ma ua whaasala lawina lona mana malama i le larolani
ina uofo ina le ola ina ia to ilalo ai le poliuli ma le po e moni a upu le viinga e iwa suru ma le tolu le e kalesia metutisi pai mai upu ina uma faamalosi e le tumau le po ia faatuatua pea i lē ua alofa mai tinau ua pule le alii e manu malo ai o mea lelei i mea sesē le pō lenei ua talitea ua lata mai le ao ga'ai o lo'o alua'e le fetū o le ao e suia ai le tau e sui fo'i le pogisā i le fetū o le ao e ui e so tatou sesē i le fiafia pea i le pogisā o le pō ma le manatu e le iloa ai nea tatou agasala lo'o faia pea o le a'a e le tui ma le failoto e moni upu o ai ea le tagata lē malamalama ma le loto pogisā ua manatu mai ai le ali'i fa'aola ua ofo ai lona ola a o le alofa o le atua ua auina mai ai lona alopele totasi e tai fafagaina pea i tatou e le ali'i lona alofa mai ma tatou taliaina ona toe sosola lea i le pogisā o le pou a o lē na te taliaina le malamalama o le ali'i lona loto e fai o ia ma tagata e savali ma le mautinoa e lē ma le masalosalo ma le feva'ai ai auā ua fa'amalamalamaina lona ola i le malamalama o le ali'i ma ua le sa fo'i sa tani le loto a ua ola i le finagalo o le atua i mea uma na te faia i le loto alofa ma le fealofani ua sa'o se tasi pai lenā ma fa'amanatu a o tatou savalia lenei vaeaso pa'ia le tali i tigā o le tatou ali'i fa'aola a o le fa'afesaga'i ma loto pogisā ma le lē malamalama ia ia se alofa e sili atu a o tatou folau i lenei vaeaso se'i tatou manatunatu i lē na alofa mai ina ia aveseina le pogisā o le po ina ia ola sa'oloto ai le tagata i lona lava malamalama i le manuia e fa'avavalu tatou te avatu le fa'anetaga ma le vi'iga i lē e tatau ai vi'iga ma fa'ateleina lona vi'iga ina ua tatou taliaina lona lava malamalama o le tatalo i lenei taeao ia fa'amalamalamaina e le atua ala uma o lenei aso i le feagai ai i fe'au ma galuega pai mai le autū o lenei aso e lē lido i le atua fa'amoemoega uma au upu o le tāmatua o talia foi e ia le mea e ai ona alu loa lea o ia i fafo ua pō ua alu ia i fafo o fa'apea lea o iesu ua vi'ia nei le atali'i o le tagata ua vi'ia fo'i le atua iā te ia ono iesu amene ia tatou tatalo e pa'ia lava oe le atua ai ma e tatau ona avatu vi'iga iā te oe ono lou alofa ma lou fa'amauni ina ua matou feala i fanuga lelei i le ola ma le malosi ma iā te oe e matou te avatu ai vi'iga iā te oe lenei taeao auā e tatau ma ono mea ona avatu vi'iga ono le tele o lou alofa mai fa'afetai i manuia fua'i mai mo lau fanau ma le fa'aogāina o le tagata fa'atauva'a i lou finagalo fa'afetai lou malamalama ua fa'amalamalamaina ai o matou ala uma i le manuia e afua mai i mauga tetele se'ia o'o i o matou fanau fa'afetai le fa'asoa mai o lou alofa a o matou folau i lenei masina ma lenei tausaga e tepa lava itua ma le agaga fa'afetai ma matou savavali pea i uma ma le fa'atuatua fa'afetai i le tele ma le anoanoa'i ou fa'amanuiaga o lo'o matou sapi ai i manu ma manuia fa'afetai au afioga pa'ia o upo le ola ma le manuia fa'afetai agaga pa'ia o le fesoasoani sili lea mo i matou e fa'asoa ma tu'umumusuina o matou loto i mea lelei auā le ola manuia fa'afetai le taulaga e tasi ai afe na tapenaina e lou alopele e to'atasi o le fa'aolataga
Au se avanoa e saufaga ai lau fanau le ola e fa'avavau. Ai talitonu e sesē magasala i matou. O e silafia le tagata malana i le aso ma le ataimi. A lo matou tatalo ma le agaga maolalo. Fa'amolemole. Fa'amagalo le o matou sesē. I le tusitusi lima. Ma le manatu fa'atauva'a i o matou uso a tagata. O matou sesē magasala. Ma le alo ese o le tagata i lou malamalama. Ono le fiafia pe le poliuli o le pō. O le matou tatalo ma lia afenoa lo finagalo. Fa'amamaina i matou i lou toto pa'ia. Ia alofa mai lenei aso. Te soasoani mai. O tiu ke mawhaiva o e vala awina i matou. Ia e anga lelei mai. Ia o whamanuianga mo Samoa. Malona whainga amalo. O nuu malala whanga mo a inga uma i mātua mawhanau. I whe au mga luenga. I le tāpua inga o mātua mātutua. Ia whamanuia mai le au whainga luenga ngā luue masose e kāresia. Mana tua fo i lātou o e lo whengai ma whanua noanga. Ono le malanga le maliu ma le oti. Ia wha maise ma wha mawhana whanaina lau a fionga. Angale le atu i e ngase. O ti ngā ma whainga tau le nei o langa. Whaasa o loto e o puapua ngā tia ma ti ngāina. Ina ia whaatasi mai lo nganga se au ma wha moemoenga umo le nei aso. Au mātua iai le nei vai aso pa ia. Ia vealo mana malama. E aku ai ni tae au fo i loto. Mātou te mautino ai. E tū maulo a lofa mo i mātou. Amalia te leile au whainga ruenga o le nei ala leo. I se sao tā ua ma awa noe mōli mawina e lo fina ngalu. Ai tū mai ia o lau whanau. E o ma manuia le nei aso I whe au matiu te lo whea ngai ai. O Yesu whaola ua mātou te talo atu ai. Ia tū mau i o mātou lunga umalava. O lo manuia le atua le tamā. Le alo ma le anganga pa ia. Nei maso uma. E o le whaavavau lava. Amen. Amen. O le nā ua whaafonga le tātou tunu u le tātou sauni ngā lotu whale ainga na taita ia le sunga le tausi matanga luenga Reverend Vauiva Seve o le tausi matanga luenga o le Kalesia Methodist Samoa I le matanga luenga taua mole atu ele nganga whaafitai whailau leo whaatauwaa ma whonga tau mole o le tātou tunu e mole le whaafitai lau sunga le tausi matanga luenga ono le tāpenanga mātungo while nei tai au e ale lupu fola le tua le o tō matawina I le whaafong Samoa e le ngati leo talo sanga molia ia wale alo whaiva lo tātou tunu I au mga ruenga matiute o le nei yaso whamonua tele le tua lau sunga le tausi matanga ruenga le whalatua no whaalo te nane le tāpo inga le Kalesia manuia nei yaso o lo vingo le tua pese iwa sultolu o le Kalesia Methodist Samoa tangata tau e o Yesu usi mai le whaafonga tōteliu mai polo kalame o le ata o le taiao. Tangata tau e o Yesu ua e vai sea se mea ua whewheri I le au tau le nā Pina ma whaamalo si ai e le tū mau le pō Ma ai o la alua e o le whetu o le Ia whaatua pe I le ua lofa mai Ma whai le leile taua nei Ia manu malo ai Wala tamai le file mu Yesu I ai le tau Yesu I fo I le po
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile ata o le tai au. Laugh of the morning. I'm at my apple feet to the van veal, si ufonga lo mua, ata o le tai au. Yo e tu ia mai lunga ia o se mai fo le la ia o te lo le ua to iti ti la sa o tala le siro matua wel to iti lava ia na o so ai fo le light to no la mo wel to ne ia ai fa talo fa tu proclaman antor ta fi fo le uma fa ta sia tu ma tu fine ia ana fa solo ia warta tu proclaman le ta good morning talo fa ana malo si fo Malo le tuangane mari, malo lava le uspo nei tai au ia vaili. Sa wala o talan fai ana fi la u tiu te na fi la. Ia, la la ta. Fai va pea. Ia, talo sia a he va ve ma le pasi usu tai au. Avela le sa wala o va ve mai ni tai au mo pasi usu. Malo lu sia tu fi de sa o le la. Ia ole ol fufu a tai ma a. Ia a ye fo isi va nga tu ngi tai au. Ia. Ona ol pasilona lua la e por pasi fo le fa tu asa le por iva por na asa al pasilona lua tu mo le tu lo la ia mato io e mari wa tu wa foi fana wa onga ia wa fai le tala ta sim tu fo ne masani fai le way grandparents e tu wa ia ia tamati ia wa fai na va mai ni tai au ia e malo lava o le ola ta hita sa ola ta masini fa ma fan Whaftai le office, whaftai le whionga li pole ma le tātou office mwhai fo ina. Tu sa o mele i maru rulu i tātou nei Wellington so. Te sa o leia ale o lofu maa whanwhana. Ia o mana ia lo huru atu tono whawhai ngā luenga fo ili. Ia lai mana i maa whanwhana. Ia mo i tātou fo ili le whai ngā luenga i whafo. Ia o lofu maa whanwhana me tāu moe. Ia o tātou i tono whai ngā luenga, tono officer, ia mana ia na wa alo so tu le tau e ile tangata na nofo tile tile le hita tau ia fa vela mo ele wa la tu ia tera tu ma fan fa tile tangata na ia pon masin fo vai sa fa tai ni tau mana ia mari la va tu sta fa tau si tu no ni tau ia fa talo fa tu malanga fa alo ila fa inga wenga pa ia le atua ila tolo o tala ina tala le so fa ta fa tau langa fa talo fa tu I nei tātou ta mama tina mātutua la tōlo o tui mai le muli papanga I tonu maota malawa ta alofa lava ia te oe tina matama matua pa talofa atu I la mai lava I sea pito matua se o atu I sea pito iti o tātou au whaafonga nei tupulanga talavou alom whana wa onga leo mafuta mai ia I tafutafa le tio anena papa ia malo lava malo le ona sai manuia fo I tau malolonga ni kuata
Patalofa Pitoya ilato lo mafuta mai ile ngata no tato frequency tasi ono tesi mantasi famo ai fatalofa tfoya ilato lo fa nga ina mai tato upeng of so tainga ia le Facebook o le YouTube ma le Samoa Capital Radio app patalofa ma le fa ala lo ati oto uma ilato fo wala fa manita ya fo ia ilo mata malingi ia ono malanga malioti ma tu te fa fanam fa loto te le ati oto nita ya e wila volta to por kalame neol ato tayao ia ai tu watu be tafa ma lo ia lava le so anio lo i foi fa mo le ola fa va mo oto ai me se lava nei tato ainga o mapu atu ia in malanga malioti atalo fa ila to o malava ma futa mai fa foto New Zealand i fa foto fo Wellington ia va taile aveo le tautua si fonga lo mo ma le tio fa longon ma va se lua mo le tonga ni a Mari pe ona masani ia so lulu malo Mari. Good morning. Malo fa tai e to fine lewa e fa tu lima fo e fo lo fonga ata lo fa tatu tinu ni ta ye le ma futa mai fo tatu ainga o tatu ainga ana o woma pa anga masani tatu wala le proclaim ata ta ye malo si fo man wi ni ta ya la so suma le ono ni ana lewa ta wa ya la so lulu pa ia le nei to e fa ya so ya na tatu via fo ile to fa ya to pe ya pe fa ya tato lia lole yo le aso maliu ila sorele nei ya malto tu le sa moni le Mari o le per pise ese foi la ngona nei vai aso ai ya tato sanga ta sia le fa mana tu nai le moni popo ngale li monon toi tu telefo e kale sia o le a tele ia sa ninga lot ama tato la vale so ataiao ti tau la vale sa ai Mari o sa ma fau Monto le ke si masilen ta fa ngal na pa ula so lulu. Ia. Pe na fo ile ta so fo. Aba pe hos wa sa mai la sa wa. Le la ta we malolo las farai. O le tula ka fu le o mali e fu le nei va yaso. Ta tu ye va yaso pa ire nei. Ya o ni si fu e kalesia e to tele la to le ta pena ya tau loto o tala ma fatinongo. Eu te lopo la sa u vai ngolo e ta penai por ase vai po Marian Bakatala po o te fia ngi lo ele i o tatu tala vai na tala e sita yo wai tala popo nga fa ale fa mai tasi mai fia manga o ngata fa tu ele se ngata tala ele se ngata tu sa manutua len amata mele sala la pama ya te loala ale o Yesu po la le sia po tangata ia na vala au ma o sana ia po la sini vo ya le la vea so nei te li lola po ai si to fingo tala le la ye ya ai po la amale ya o ta on le vea so ta tu man tu wale mali o ta tu li faola o le na mali mo ya ta tu te mo wale o le fa vale ta tu sapi nei so moni le Maria fa tai foi wa me ai na o ina le nga saya so ya ia matato ma sani tato sa mo ia wa e mo ila vai nei e tau ele pe sa mo fa mana tuino so ma liu taimi nei sa mo ma to te wa ia maota malao a inga e pe longa i foi le set o ngale e mo tato nei pe so ninga lotu le tele nei longa ia ma fa de o lo mala to fo mo ia fa tau a little pisinis. Ia na ma te fa matala I fa na I se ele o ista pani le ta o nei vai teni ele o tamana fai talinga hoi. Le ai ele o nga na o fa mo nei vai aso ia manuia le anga ia tu mali ta peneno lau tau roto mo la to fo ile o ta pena au fiai a fai o fita ia to e fita tu ato elo sa peseni lau vai ele se ngata te o atu mana au te fia ngata ele se ngata ta si te fo tu dia ke deseri ar tato fai o gata ia te fatalo fatu lita au o Yesu al vini mone tala tu tato proclaim atata good morning talofa O I
tātou a o Yesu o le loukou. Ua fio Yesu i le lagi, ai tuua o le nei lalo lagi ma le polo a ika, ia o tau whea no whangi, ia la upele, ia la upele, ia la upele, ia e mana tua o le aua, la e wala lua, a e savali, awane i e toe te paitua. Ona pole sele selena, sa fai ai o le wawenga, ua e maina o le lua laui o le whaiva. Sa tumu o le motu i tangata, ina ua pāpai le alanga ia no fosauni, o le awhia mai le akanga. Ia la upele, ia la upele, ia la upele, ia e mana tua o le aua, la e wala lua, a e savali, awane i e toe te paitua. Ae o utali, mafua lava i si tama i tani, e tusa o lea whetau sanga male aso e tasi. E te whiu lava o e sa ili, o whea o i aine asini le nei watatana, o mana o i aile ali, ia la upele. Ia la upele, ia la upele, ia e mana tua o le aua, na e wala lua, a e savali, awane i e toe te paitua. Ia la upele, ia la upele, ia la upele, ia e mana tua o le aua, na e wala lua, a e savali, awane i e toe te paitua. Toe whaatala whaatu le tei mo le tau, sina wa inga nei le talo le tau, whapea fwoi le talo le tai, a wau fufua ngol nei a sululu mo tātori lau mui Wellingtone, whapea ona nuutua oi o lo walu ia mai lo official wa ai tau, ia e a wo nei aso, wa ia le mato la si teimi o nei aso wha solo antu la woli, ia i nei a tātoi porurua, ia le ua wa ia le mato la, ia i lona sulu mai le nei aso, ia niso teimi le wha tala mai e le official vai tau ma walu ia mai ia e ono a woa i niso taimi le aswa tai au ia ole a wha malu wingo le tau ia mo tātou le mui Wellingtone se fulma fitu tiki really forward e mawalunga wha mawina mo nei aso se fulma tolu i lona mawalalo se wainga i lau tele i lau tunu au a toa New Zealand ia mata mai na ia au Kilani Hamilton tauranga whaiasi na a Savili o tau taimi nei aio a unga o le cyclone le ua ripotia mai le nei tae au se teimi ona tātou te tanole iai ia ai ono te olu ti munga mafa mo tau ia i pito i lunga o le motu ma pena whi kai taia whangarei Rotorua Gisborne taupo a huriri ia o tūlanga nao le tau mo tau te olu ti munga le nei aso wha malu ma woa
ia ono savili whaatau inisio teimi. Tātou whaasolo mai le motu I Saute, Blenheim Christ Church, whaamalu fo wingo le tau nei aso tu ulu nei wanga. Nelson, wa ia mato last teimi o nei aso, whapena fo iti Maruma, Dunedin, Invercargill, Queenstown, awoa I le amatango le nei aso, wa ia mato la I se teimi o le awuli whaasolo atu I le afiafia na nei. Tātou se atu le tala o tau, mo si o tātou tunu I Samoa, whaatalo whantu I tātou wompa anga, I si o tātou o tunu le tae ao. O wingo le tau, o au o savili o le mata o polu, o lo o fitia I pia Samoa, paatasi ai o maao, mana I timu e afiai le atunu, I ni si o teimi, e le ai ni whaasisilanga, tūlanga o ni winga lo walu tau, ia po o ni whautuanga mō vaitafe manolonga. Mō polu nei aso, ia ma savai, e le lei winga o le tau, se ia wanga nā ai timu I le awuli, whaapea I wila ma whaititili e ono iai. E le lei winga o le tau, se ia wanga nā I timu I le awuli, whaapea I wila ma whaititili e ono iai. Ia o le tala nā o tau, mo si o tātou tunu I Samoa le nei aso. O le tala o tai, nā tau fo I whangotaina ngā tai whale Wellingtone, po re rua mamana Wellingtone, suara tai le temi nei, le whato a sua atua nei, I le afoli tu lai fitu. Fuafua e pe I le afoli tu lai tasi I le awuli nei, ia ona tu e sua lea, I le tu e kuata I li tu lai valu. To e sfulu minuti li tu lai valu I le fiafia na nei. Mo mana por rua o lo pele tai li teimi nei, a whatu a sua I le to e sfulu mana tolu minuti li tu lai sfuma lua la uli nei, ona to e pelea I le to e sfulu minuti li tu lai ono I le fiafia na nei. Tala na o tai, tau tu nara saunga le mui lunga o ngā sami mawai, ia pea whai e te anga iati fafo, I lunga o waa mana tu ofu whaola, tau tu nā, ma tau sisi li saunga le mui. Manuian le yaso whaafutai. Toi whatalo whatu o sewa ainga le swing o le tupe ia po exchange rate foi ia pe ona liputia mai il ANZ o le malosi o le tala New Zealand le aso o le tupe Australia le aso iwa tasi sene tasi tala New Zealand maua le iwa sfulu tasi sene Australia tupe Amerika I 5 sene o le tupe Fiji e tala tolu lua sene o le paangatonga I le aso tasi tala New Zealand maua le tala tolu sfulu tolu sene tupe tonga. Mai lato e fia la foina lato tupe I Samoa, tasi tala New Zealand maua le tala 5 sefulu tolu sene, tala 5 tolu sene tupe Samoa, ia pe whapele te whaongaina le au nanga le ANZ, ia ai le tu uai le tele o isi au nanga lo i whaile au nanga le Digicel, Click X, ma isi au nanga I mawhaiona la foina I tupe Samoa, whaaftaile anga lei. O whamanianga o soifua maa so whanau I lātou na soifua ane I le nei aso la so sifuru ono le nei o le masino apirila. O ni ngalo na whase mai sau whamanianga I le tato emaili aso whanau at samoacapitalradio.co.nz ia pete comments mai fo I pete komini mai lungo tato upingo so ta inga. O le tuswaitau mo o tau le nei aso ma o maile le evangelia pa ia maa tayo. Lona mta upo lua sifuru wha alona fai upo e fast furu ma le wha. O le mea lea ia o tau nofo sa au ni ai, awa o le itu waso o tau te le ma natu ai, e sa waile ata li I o le tangata. Evangelia pa ia mātai o nona mta upo e lua wha. O le mea lea ia o tau nofo sa au ni ai, awa o le itu waso o tau te le ma natu ai, e sa waile ata li I o le tangata. Manuia tele lava le whamnatuina o tau aso I fua le aso, whamanuia le atua o le pese le mo o tau. Manuia tau aso whana, manuia tau aso whana, manuia tau aso whana, whaamanuia le atua. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ia tala falava o smel whafonga tala mena tupu la langi ne ia so tātua lia le aso sifuru ono a perila. O le aso nei tausanga e tasi valu lima tolu. Ia naulua i tatala ai ia le awala mono foafi e lau e pasese po tangata. Te tono intia ia mai le nuu lea o Bori Banda, Bombay, anga ia tu Ethane. Ia au luma tol tausanga le tasi valu lima tolu faisi leva o leva na ia awala no foafi feo e lau e uta i te tono intia. Ia o tausanga la nata si valu lima tolu le aso nei fatu a whao ngai loa no foafi e lau e tangata. O leo whai o tangata ngā lulue mwhai ngā luenga i no foafi intia ova male miliona tangata whai ngā luenga. Iau tātou ilo intia ova male biliona le whai tau a whai o tangata ma o le awala le whao ngā tele tangata e wheo ai ai o no foafi. O le sol tausanga e tasi iwa whalima na os whai ai e Lucia ia e taimi ilo le tau alona lua lalangi ia le nasi as ia mani tonu leo Berlin. O le aso nei tausanga e tasi iwa lima tolu na tatala ai e kuini Elisabeta le lua le vaa lea e tau o le Royal Yacht HMY Britannia. O le aso nei le tausanga e tasi iwa fitu lua ia o se li ipi skoa o Ellen Pena sa ta ele ngā tai whale o le pata ia te ua aia i le malie ma maliu ai o le urua ipi skoa lea ma o ia fo i lea na maliu i se wha lawe wha pēr ngā tai whale i se malie. Ia ele o maua nisi wha maunga pe ei nisi luma mai ma o lo tuputele pēr lea wha ipi skoa o lo malanga ma ngā lulue i Samoa. O le sol tausanga te se iwa o no whae to o sfulu lua le au ngā oi i pele tānia se ngā oi ngā mawa elea o le no foafi sa malanga tusale o le aso valu au kusol tausanga te se iwa o no tolu a o le afala le tolu vaveao na wha atu e la uli ile no foafi ina wala tau tutu mai le ala no foafi mawhana ia malato filosofi ia e ilunga le foafi ia malato a vea tupe tu sa male sifunu lua miliona pauni i le taimi nā te se iwa o no tolu. Maua lai le aso nei se fulu ma leono a perila ta se iwa ono wha lei unga ono nato wha amasidonga e tolu se lau ma le fitu tausanga i le whare pui pui. Na winga ori umai se fulu lua na whaia ngā yo inga lea e ta i tolu se lau ma le fitu tausanga i nofo i le whare pui pui i e leisi si o se tolu se lau ni matua o lono soifua na winga i mali liwe ai tonu le whare pui pui. O le sol tausanga e ta se iwa lima na whaingoa i George W. Bush ia le stete leo Texas o le aso sfuluono a perila te usanga uma na amata mai te si iwa lima e ta o le Selena Day. Le winga le upu Selena Day a po le aso mo Selena o le tama i ta i Mexican American lea. Tauta ua i pese whaiati whanga ia e fia fo i mo meo to inga whaaringa la ei. Ia na lufu tolu an tausanga ia e na maliu fasia o ia ina ua tangata valeina e si tangata. A pia mai whamtalanga a o le tauta ua o tamai tai nei i le lalolangi a maiso Amerika ia e tangata valeina lo le tangata i tono Texas ia le lau whaingoa i lo George W. Bush le asuluono a perila a mata mai le tasi iwa lima e ta o le Selena Day. O le sol tausanga lua whima le tolu na sainia i se whengainga e ta o le Treaty of Accession ia i tutono atenai i eleni ia e toe wha au popo ai nisi sui se fulu i lalo le wha malu o le European Union po le Union Europa po le EU. Ia o tātou tala ia toe maul wha poponga te masani wha haftai lava. Maria
te tea, ai manino lava, o mata i le mai. O lona winga ia le toi ai ni matai. Whawhiwhianga mai lau whai pēse le Samoa Pearl of the Pacific Division Band. Ia, man whawhiwhianga nei tae pule ono i sala whai. Ia, le motu whai mea mwhai to whina ana. Ia, ina utoe 12 minuto to neon tale li tu lai valu, tali tu lai valu. Ia, whapuponga mumo tātou telefoma tātou tala mai Samoa. Moni Mari ia o te rofo i lewa a matona whavelevela ni le kipo ki koko. Ia po le iputifo e tau ina malo matua wa lewa na malefo maina i o tātou matua matutua Mari. E wa lewa na whiala la tau e whaile lotu. Ia e lewa mo e umi ana i whanaua wa lewa. Wa le toi ala po e o nisi o whanau e po e le pasi. Na i tātou anam whanau i kolisi. Ia e momoe atu ai e umi ai sina malolonga nei tae au. Sa o la tala vo le beauty sleep. Tu sort moe vo le matua moe ai le masima o favore. Wa le te pole arte ni to ala ya. Na sa o lea Mari ele pela o tamala ai tifui e feala la to ile tai. Sa e pe va vena feala. Ia ai papele o mafuta mai tupulanga tala vo ia alu fai sei putia mama dad ia po nena papa pe fa pele te i ni fale to ina malo matua. Mana ia le fautuanga tu fini ana o teimi lea nei a fai tele masani e fai kofe. Ia aola fai kofe. A fai tele masani na fai le puti. Ia o teimi nei. Vesili ia papa ma mama pe fia ia suka. Ia pe le fai suka. Ia ae pe mana o foi le tulangor susu. Ia o vanga umanai mana ia a matana wa o le teimi. Ia e te matuan o le leila fai kofe. Sa o lea lau tala Mari o lista mai titilo whaalongo mai ia lo whamelo matua. Ia e whaalongo atu la tala. Alo whamesau. Alo whamesau piti. Alo whamai tala noa mai fuala ia. O ta mumo mai tala noa mai fuala ia. Tala noa mai fuala whaingo le piti. Ai pa alo malolo sa il nei tae le ualo na i o tātou mātua i le malu o le tae au. Ia malo fo i lātou lau ngā sese. Ta perena o le whangatau mawhana i o tātou mātua. Wane ngalo ia fuala au tautua nā vai pena. Ia ufo ni ngalo ia lato filo inga mal fo mai nei yaso ma velongo fo mai pe ale avanoa ia mo e fo lista ngata le avanoa ya nga yai ana lena ta ui tato talo tau ia le motu le tato lunga antu le motu nei ia North Island pito ilunga le motu le wa afietu lango longa ma olunga ti munga mafa nei tai au ia pe fo ona fa ilo atu mo lato o kilani tato ai teli ia o le a sa angi malosi foi mfatau tau sa vili telo teimi nei aso ona le cyclone Tam le o ai atu ai tamo Tam le tau su atu pola lingo le cyclone le wailo o cyclone Tam le nai lungo atu o Vanuatu mafiti pona po ya le fa pia mai fam talanga o le wanga i ese mai ma vaanga o motui o fiti ma Vanuatu ya le wanga i mai atu i New Zealand. Aukilani ma Northland. Northland. Tu sala o aunga i o cyclone ia pole fale o te. Ia talusia ia wani. Ia sautu e ta milo vile to e fo ia ma. Tasia tai Aukilani. Talusia ia Talusio o malubui puia nei tato ai Aukilani le ai ele fape atu e auto Aukilani ai Talusio wale mana ia o mon mo tu tato la Wellington ni po rua Mari le mo toi mana ia sulo la tato bita lo no nele a le yama ya pele sangi le hurricanes le fai ngon vai asu nai e o mai tato sta Manuel le tae fa fo martatu tino fa talo fa ti tatu panga io ma futa mai se te mi on tolo lo ina ile tu sua fa ia ono le weta tonu tu la van o si mai fa fo tatu telefone tala mai Samoa te fa talo fo le tatu o tunu mla fa fo lo nga tu tonu nei ve yaso
e le isi whaopoponga o tala whau mai Samoa se mai ele whaafonga. Ua silia ni mara se fulu tausanga le whainga paanga al tātou soifua maloloina ma fo mai ta ngā lulue le vaianga awa Amerika na malolo mai le tausanga awhi se lau valu se fulu male whaa e malanga mai iai e fesoa swani le tātou whane mai whae tu malo a toi ma tātou whane mai au tū e tua sivi ma le whane mai tele ulu ma tō tua na mata mai le whainga paanga le nei le lua awhi se fulu male whaa o se whaarapa putonga fo mai Amerika le ami wa wha ingoina o le soifua manuia o le a mata la lātou ngā ruenga fesoa swani i ngā se ngase le atino mai le aso lua se fulu ma le lua le masina le nei o atu i le aso tolu se fulu ai au noma se tutongi o se vaenga o fo mai tipi so o se ngase o fo mai tau o loa po nifo a toai ma le siaki o ngā se ngase ese ma le au unanga whaatau si soifua o whaatulanga mai le lātou porkala me mo polu e whafso taide numera te whone le ono o e whamawina ai se tānu sanga i lalo le lisi mo i lātou e fia wa aia fo mai o whale mai whai tu malo i whaleolo whafso taide numera whālua iwa wha o le whale mai whai tu malo i lufi whale mai whai tu malo i lalo manu a toai mal mautanga se ngase sa fotu sa vai sa taua whapena foi malamauta ngā ngase tua sivi i le numero telefoni 535 tasi. Ina ia tinei e whaafita o li o loo tui titi ai le mau le tau mawha e ala i whaatoanga i te tonu lo tātou atano. O loo whaawau e pēr o na sa e li e le mtanga luenga o whaatoanga mwhai ngā whaiwa vesoa swani mai atano i whafo. Ma ana pā anga o loo ngā rue whaatase e yeile Unia Europa ma le FAO. Moni fesoasoani e tali atuai i whaafita audio lo whea ngai ma lau whai whaatoanga e le te vai o le langona fia whaawau pēr o whaatoanga ua le lei ai whaatama i e me tua o lo whaala whaa. O le vai aso nei o te so o le pulo keti sa a vea ma whaatai ta inga le teimi mua ma matai tuina lona tūlanga o ngā pēr ma ua whaamauti no ai le matanga luenga le toe wha wawina lea o na wha so i tu malo e le i o i ele polo keti e ala i mai le e poe nai mei tua o lo wha la fua. Le wa wha mawina le mtanga luenga i ana reporti le vahanga mua sa tu i natu le nisio i tu malo le motu i sa la whai e le bao le valu se fulu le iwa se fulu pasene le taunu unga manuia o le vahanga mua whata i te inga. Ana sauno foi le fiunga le minister mtanga luenga o whaato anga mwhainga whaiva ni wamba eti malolo. E leo le atoanga leo le fo ia ato ato le whaafita auli e whaalango tasi mai lei mei tua o lo nei. Ai tānsanga ina foi le mamalo le atanu e whaia la to wanti na o mei tua o lo ina ia fausia ni pāle le e tui nai tutonu mai i le taaloa ma avelo ma mei tua o lo whaala fua e whaatama ia whaatoanga e ilanto e whai whaatoanga. Wa te ena uma le tamaya au mauhante po o mauhante loa i lunga o pengta whae langi, mōlia ngai valua le tua leo o na fōla si e luma o le whaamasinonga, ma luma o le tamai tai whaamasino i anta lasa atoa sa anga, ma o ia mōlia nga uma le tua leo, na te ena le tamai tai lo i o lo tu lai mo mau, o nasa i unei sa polu. E tolu mōrianga o le tau whaa se ma le tau whaa leanga, o leisi tolu o sa wanga e whaonga i nei a wala whaa teknolosi, ma le lua mōrianga o la whonga whaa luma. O le mata opule nei o se tangi mai le company wa lele le Samoa Airways, e whaasanga se whaasalalonga na whaia i lunga o pengta whaa i langi le tamai au Mauhant, e se tasio whainga malanga le company wa lele mai Amerika Samoa anga i mai le atinu, na ta wai se pusa maliu, masano mia o lo au mai ai te tonu ni whala au whasa ina. O mai o na whasa la lau whala wei telefo il company wa lele se pepo wha mtalanga, la tau te e nai whasa la lau ngā lea ta mana whai upeng te whai langi. O lo te tala pe tuol te mai a Mauhant e whaata li ai le aso e a mata ilu ailana mata aupo, i tu unga e seini as whareile uma o le ta ina le wha, e le ofiso leo, ma tapo na ia toi tala noa ina le mata aupo lava le nei, i lunga i niana whaasarelaunga i upenga te whae langi.
Wa whamaunia mai ele whionga le minista o whaatoanga mwhainga whaiva, ni wawa e ti malolo. Le tali na tuina mai le whionga le whaipule i ala auli leo te pola te Valfosi Schmidt, e le mata au po le whase lau eka ma manu papalangi na whaia i se whianga inga tuina atu mo Amerika Samoa, e le aini se ni ngā 5 aloa ia, na whaia e whaamautu wai lea mata au po. No atu ile ofisi. Ele aise tūlanga foi leo ni whaamaunga whaapepa o iai. O le tali lea sa amai, o le talanoanga lea, wana o se talanoanga amata. Na talanoa i foi i al tātou whai ngā malo. E tau wala tu foi le awhionga i le minsta i a lauli e peo na se e mai le tofi. E pe o se talanoanga o se initial consultations. I se fuafuanga i anga i aile. Ia le whaatautonga fo i o ia fuafuanga. Aile ia i se whaamaumanga fo leo na whaapepa. Ai o te ele o ia i fo la se whaila i to tonu. O ia i se whaamaumanga whaapepa. O ia ni me wasainia. O le whase lau eka foi pe o na tā ua, o loi lalo lava o tūlanga o āseta le mano. Le lava ni tanga luenga o inale ia le lafu manu wile al tātou malo. Ele volau tau sila o inale ama ia le toi ngā whamtalanga wile tātou o le ota au fi whatau ina tua tātou manu. Na ua ngā ia ngā ilalo le lumela o tātou. Mesa tātou lafu manu palanga. Ia i tonu mō le tūlanga le kei tai na ia tātou whaipatoanga i tonu la tunu. O se mata opo foe i sala ngai te tono le fontanga al Senate Amerika Samoa, peitai o le ua whaeloa manino lona taunu unga. O tala fobia mai Samoa manuia tele le yaso e si o tātou atuna o whaasoi foia. Talafalava o talafou mai le sifofongo le lau moi Wellington e mo le nei tae ao, aso se fulu ono a perila lua a felua 5. Ua whaamani ai le pepo le post i le tae ao nei, le tamo e ai o le sa avea mataitai o le Labour Andrew Little, mo le filifilinga o se pule nuu o le pule ngā nuu a Wellington e, na whaalia i Little i se whaatala noanga ma le post, na whaau Sofia o ia e tamo e mo le tofi pule nuu, o na ua le lavata tali le manuia o le taitainga o le pule ngā nuu, o lo o iai le taimi nei, i le tausanga taluai na whea iai le a ai ma whaafitau li tau tupe, ma na whea ngai tangata e au mau i Wellington e, malu i tau o le si itanga o tolu i o fale, ua a matau na le nga whatia e a inga whaingaluenga, o na nonofo tu mau i Wellington e, o na o le tangata o fale, o le whaaititi ai fo'i o au nanga lau tele, ua whaina ai le a ai, o le a ave le whaamomua a le tope a manuia mai le whainga palo taia o ke topa, ia tau whaaititi a le tau whale no fo mautu tongi le a ai, ma whaane lei le whaangaluea ina o polo keti. Ua whaalawi loe le pisa a, ua toi ai se fuafuanga e whaamutai ngā luenga mamatafa ioi e tolu se lau toru walu, mai le vaenga moanga nuu i le soifua malolo ina, mai le afe ono se lau tolu lua i le afe lua se lau i wafaa. O ia au nanga i silia ma le valus fulu afe tangata whainga luenga. Ua whaali le whaanoa noa ma le mautono o tangata whainga luenga, ona o le tala na sau i tua na nafi, o le toa tele o tangata o le a afianga luenga, na o fia i whaatalatala noanga ma feutanga inga mua i le lua tausanga taluai. I se whaamatalanga mai le litio New Zealand e tusa ma le tolu tesi ma le tasi miliona tāla, le tupe o le a whaasao mai pe a tau nuu ia fuafuanga. O lo o tatala le awa noa mo whaatalatala noanga ma le au whainga luenga i le taimi nei, ai le i whaia se whai unga muli. Ua sawa le si itanga o le tau mawhai tau sanga taitasi i le silia ma le tau sanga ona o le tau o le susu a ano manufasi maisi.
Whaalia i whaamaumau le Stats New Zealand e tolu te 55% na siitia i le tau o loa mō tau mawha i tutonu o le se fululua māsina e o mai a mati o le tausanga nei. O se siitanga pito i mawalunga talu mai Januari o le tausanga taluai. O loa e ai le susu, bata a ano manufasi, suka lati makofe e ta ilua fwai numera na siitia ai tau. O le tau o le susu na siitia i le se fulu ono pasene, ai ono se fulu faa pasene na siitia ai le tau o le pata. O le tau o le tasikiro kalamo le mens, e se fulu iwa tā la iwa ono sene ia mati. To e titilava lua tā la e sili atua i le tau ngata, na ilo le taimi nei i le tau sanga taluai. I le vai taimi lava le tasi, na pa ua i le tau o fuala au aina ma fuala au faisua, i lunga atu o le tailua pasene. Faali ele ofiso wha maumau ngā loa i a New Zealand, na wha mauina i le tau o penisini, pa se wha wau malo, ma nisi o fale nofo maututongi, na tau pa u te isi i le masina taluai. E whai tau wafe maafe fōma i sinia ua pālota e te mo le luas fulwhai tū la ona o la tututongi i le amatanga o le masina fōu. Ua whaalia le lefie fio le minista o le soifua maloloina. Ona o le manatu i tangatanga se ngase o le a fia. I le taamino sanga muli o feutanga inga o tutongi i le lua fe lua tolu. Na whai ai e sui usufono ni te e se lua. Tasi mo le lua i tū la, ma le isi mo le whai tū la. Na whaalia Dalton, o le mali lienga tu whatasi a le uni ma le te whatu ora, na mai a i le masina o aukuso na te anei, mana tu ina atu ele e SMS, se tangi mo le se fululua pasene o le si itanga o tutongi, whatasi ai ma le whaupoponga i le whaaua wina o onga whaafoma ai ma alauni. Na whailo ele te whatu ora le la togo fo atoa, e na o le tasi i le tasi te sima le 5% o le tau atoa o tutongi. Ina wafisilingia po wani la ngona o foma i sinia na Tali Dalton o lo o le fia le lava ma vai. Na ta uai le pulisili o le Health New Zealand Dr. Richard Sullivan. O le tete e mo le lua se fulufai tu la o lo o fuafuaina e mawhaiona whaalea o ngā inai le tusa ma le wha fe tolu se lau o appointments o a lewa o na fuafua. E le ngatai lea o le tolu afe i le wha fe tolu se lau o wha ata AI, MRI, CT scans, ultrasounds o le atolo poina. O saunoa le sa avea ma pulisili o le Facebook, Steven Skila, o lo o mau pea lona manatu, e le te tau ona whaatangaina tamaitita i se fulu ono tau sanganga i lalo, e whaaonga le Facebook mai si upenga o feso o ta inga, ona e le ita pena o la tau whai ai, e tani le onga a ole matautia o nisi o vaenga, o lo ilunga o ia upenga o feso o ta inga. Na ia sau noi lunga por kalame ale 30 with Guy and Espina e whaapea, mo so se tasi lalo i fole se fulu ono tau sanga le matua, e le te tau ona whaatangaina i lunga le Facebook. E whainga tai le mawhauwhau, ma tau whaafefe, o le whai ai o le tamaititi, e le ilawa le atina enga ma le tupu wae, e mawhai ai ona ia tau li maina nisi o lo i tau, o lo i lunga o le Facebook, bei ona sau noa Skila. Talo ai neina me i Australia e whaasata mai ti lalo le ta i se fulu ono tau sanga mai le whaongaanga o penga o fisota inga, ina ua whaamaonia ma pasia le pale mene, ele i amata whaamamaluina, ma ole awa aifo isi atunu o le lalolangi, pe ole a whaapewhea ona whaatino lea suinga. E ono se fulu tolu a whetala ua whaasalaina i le kamupani al Kiwi Rail, ona o le tuo se tasio ala tono foafi i mōli mumu i se whainga malanga mai te huia Hamiltone i Aukilani na mōlia ele enseti e le Kiwi Rail ma le tangata na aveina le no foafi manaia i oina le mōlianga e tasi whaapea ele i lava nia o onga talawhea ngai mo tangata whainga luenga na whaato e se fo i le puli o le Kiwi Rail i tangata o le pāse se to aiva fast sa ilunga o le no foafi le ana lea mana i aina le mōli mumu. E te tauona toe fo ile waa e le tise e toe amata liana au nanga maasani le etu sama le iwa maasina taluona tutu ile wafui Wellingtone. O le i kadere ele i toe whealua e talu mai ulai o le lua whelua wha ina ua yaini whaafi tau li tau insinia. Sa ia ile wha moe o le amatanga o le maasino o ke topa ile tau sanga talu ai e amata toe whaangaluia ina ile waa peitai o le tele o vaenga o le waa na oka na poloka ile atu Europa. Le ana whaato a taunu umai ile atu no o ile lua vai aso talu ai.
Ele ole whaafitau ni mua lea ua o iaile I karere, ia se te mo le lua whelua lua na motu si aile ele tise ile o ngā totonu o se whainga malanga. Masa ave ese mai ele wa a leo le pasese. Ai Elena o Wellington e fo ile a ai o loo talia ina wa a ele tise, ile amatanga o le tausanga nei, na whaupopo ai ele Fullers 360 le wa ano fua se fulu I la lato au nanga. Ua talo sanga ina ile au whenganuenga ale soifua malolo ina I Palmerston le wha malo sia atili o le puipuinga mo le au whenganuenga ina ua wha matao e sea li ina uina se whana se tasi o le au whenganuenga a o sa vali ilana ta avale I le po la sofaraile. Whaalia le unia tausi soifua ua tele masina o iai lava le popolenga I le paka ta avale a fo mai ma le au whenganuenga I se wha matalanga mai le soifua malolo ina New Zealand o lo o ngā lulue wha leleia ma wha malo sia puipuinga. Na vilina leo I le petu sol se fulutasi le pola sofaraile. Ina ua oso se tau lea I le nofua pito I tuo le taavale a se tasi o tamaita I fo mai. Ma ia whaalala le whana ma whaile tamaita ai e alu le taavale. Na ia aveina le taavale se awala I le mamao le ana sola e se ai masa ili fesosoani I le ainga na lataane. Whaaliele asosio tausi soifua e whaapea e tele ina whaasao na paka lato taavale I paka a tangata lau tele. Ma e tele fo ina paka mamao ona ole tumo paka ale Wilson Parking I taimi uma le aso. Na ta uele whaatono ngaluenga ale Health New Zealand, Fiona McCarthy, lato te iloa atunga lunga o lau whaingaluenga, masa lato nau e whaalelea atili le puipuinga awale saunga le mu o fo mai whaapea tangata whaingaluenga le whale mai. Tala fōwia mai le siufofonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. I see no changes. Wake up in the morning and I ask myself, is life worth living? Should I blast myself? I'm tired of being poor and even worse, I'm black. My stomach hurts, so I'm looking for a purse to snatch. Cops give a damn about a Negro. Pull a trigger, kill a nigga, he's a hero. And that's how it's supposed to be. How can the devil take a brother if it's close to me?
Si o whakamata o Fia Pacific Love Band lea tua ta lia mai au to e tu whata sia le sunga ia DJ Dave le whātunga le nā tātou te manatua ilu tātou li whaola au tātou wanga atu e fōi i le whamanatuina o le aso maliu ia manatua e tui leo sa o anga fō nei. Ai o nisi nei o whaasisi langa wā fōi whaafōmaru tātou tunu nei tai au ia a wā fōi nisi fōi o meo le atu tupu i tutono o le tātou lo mua i Wellington nei. Ia e aona longo i nātu i whaafo mai o tātou tunu. O le whaasirisilanga le mawhutanga lango o le HRPP i Wellington. Whantaia i maunga o ao pa ia Samoa o oe o le au mamala. I le whaasaunga o ao ma le atu folasa. A wale su o lau whainga luenga le tua i so se whata whaitaulanga. E whata lele o tupu matamali. Ai tainane le whala le se i le whale upolo o tau whinga. Pa ia watu mua mapule o i tuau ma la taua ainga le tai ma le vao whono ti. A fio le nofo maupu ma le mamalu i le whale angafulu. A fio le nofo a whaatui ma le mamalu i le tau to'o ma opu i le manua tele. O pa ia sa moa mai le malai tele o le malai o tō whinga. O le whaleula tau hitu ma le whaleula tau tangata. Se ia pa ia ele sa o le tonu mai pea ma tapa au e tausi ele ala taua. Too low na lava. Ai whaasino tonu le nei whaalinga i sui awai uma o le mawhutanga langolango o HRPP i Wellington mai lātou uma e fia awai. E fia maua se tātou whilo inga i lea solua sfulua o Aperila luafi lualima le veas fau i le ono i lea fiafi i le Good World Chinese Restaurant tua tusi iwa sfulvalu High Street Hut Central Lower Hutt. E whamanatu atu foia tātou tusi rulu e whamaupopo i lea fiafi ai mo i lātou mana o mia ni tusi. Ia mo pori rua whafsotai le sunga ia tiu malu se fulu tā vila o lua o lima fitu whātoru tai siiva. Mo Hutt Valley whafsotai na nai ma lo peleseuma o lua o tā silima iwa tolu lua wha o Margaret Roach Palepoi. O lua tasi o fituvalu tasi lua whawha. Mo Wellington e whawsotai ma taanga sulunga ta iti o lua tasi lua iwa wha tasi o. Talo soifua i le lofo le tua tātou taulia le aso taupoina whaia ma le whaalo alo tele ma taanga sulunga ta iti taitaifono mo le laulau a fono. Ia whaasirisilanga na i le nei tae au. Lua sulu manono minuti leu te litu lai valu te whaatalo whatu te tātou tunu i le taurunga i o tātou talafoma tātou tala mai Samoa. I lona whaapoponga mua to e maualis whaapoponga litu lai iwa te tau nei. Olo maanga lua te pēma le tu whine ia ana whaasolo po le klaiman atau te tae au. Io e malo lava Mari o nisina whaasisilanga i nispe fontanga ia mo le vai aso fau. Mari ma le fo i tele fo i vaenga ia na watu i tātou talafou. Staimi fo i te tala atu tā laina ia wafu i tātou fesili ia tātou te eva fo i nei tae au. Ma lewa ai atu le isi i tanga i tau o loa, Mari, vai atu fo i le tau o le pata, le satatata noi fo i le si. Satatata noi fo i le si aso. Ai lewa ai atu ono se fulu whapa sene lewa si iti ai le tau o le pata. Ono surfa. Ia wale fi ai pata fo le nei ainga. Ono se fulu whapa sene. O le poloka pata, wapea. O kata o le ono whapa sene. A o le susu e se fulu ono pasene pe o le motua ai pe le o tawa tate le susu ta o le fulu ono pasene ono motua te lea ai ta o le ono fa pasene ia le go titi tia se la pasene tu sole o mali o tala le leita o tatu te tanu ai foi fa so ni sini fa mo mo le o fa ai lo mai foi ile ni ta o le Stats New Zealand tu fini ana le alona o tatu ma tu il malur ta ni temi ia a fai nei te whaonga ile bloka pata ia ma nei te mafutum whalongolong ma nei tau. O le tauna na usi tia ia tau o tūlanga lo loa le pata. O no su whapaseni. E le tau ngofi ai foi la te mini. Ia e alu foi le pack and save po New World po Countdown. Ia o tūlanga na. O lo ono sa ia lai tongi pere tauna ua whaasili i lungo tauna wa iei. Ia wa o tūlanga o pata ia na tau ngofi ia so ia. Oi. Ya o te lea tūlanga o si tau o tau o fifuanga ma le inflation le wa tātou ia temini. Ia le lau si iti ai.
ia au se fual na ia o tangata e fie pata ia e ono sa ia tongi le tau fa tau pata ia wole te tongo ai te lo mari o le tele foi ona ia lom fana u taimini o tu wanga e fai ia baking ia pe fainga ia pe la to sikoni po keke po a muffins e bake ia e tele la mana fa ongal pata o lona winga o le isi foi la le papui pui o le a tarim fai ona fai ni baking activities anai fana o le tu wanga Wawa ia tfoil ta mince o matua i so le se fulu iwa tala iwa ono Aman tua mari aso ia sa elu atu e maua le peppermints i le iwa tala se fulu tala e vai loa toi titi alua se fulu tala so ta fia ai mince foi tu se e te lia me e mauai o tulanga o le pata ia o le susu ia o le mince lea mai foi tatu telefonu ni tau ia o le se ngal na o tau ia ai o le tangata e whaasoa lima lei. Ia, me se tu pale o tina e se tu lei. I le whaasoa ino tupe wa al to ina lea. E toli, ia langa e le wafai wela utala lea ana. Ia e fo ia ta matua lei el mele o whaasoa ino tupe. E pe alo nei le whale o loa. Sao e Mari e fo i tamai e se fo i le o la tau fo i e te le ina whaia whaatau. Sao. O ule kāde whaasoa ai. Ia ai pe o le i tupala watina sa telea e tele la vaina whaasoa ina ia tulanga tau tupe i tutono a inga. Ai mari mana i le mola wa noa tala ina. Manu le whatoa awha le walu. Tele fo i le taimi whaasoa mai su tato atu no. Tapo kalame le nei tai au. Ia whatatau la vai le nei vai aso. O le aso maliu whamana tuina o le maliu maltoi tu tato li whaau. Ioe ia. O tato visili na le nei tai au. O ani vai ngai te manu tu wai ia so maliu isa mo ia so vai ia wai tantu ti lo me fa kalesia malotu ia ala se vai ngai te manu tu wai ia se eseta i ni tau sanga mo vai ia me se fa lesa e ola isa mo tu po isa mo pe na iu tatu matu e fa mato ala se tu langa ni ia e seta i tu sanga mo vai ia mana ia foi tantu te pai i tau sanga mo vai ia so fano ia i le whamana tuino le seta me se ni vai tau pa ia wa tatu iei le tatu anga ia tuai le asu maliu ia ma le tu manu malo tatu whaolo meu umon tupu ana ai pewa i se suinga ia po i se suinga mai nei taimi ma na ia le si maanga nan manga o tatu visin a beo no vai atu o tūlanga ia o mele umon tupu lua fe tau sanga tanu wai ia alo tatu whamana tuina lengo la ungo au tele o tatu fatu tuanga ai tatu to tan no pel nei ta pe fi fa so mai ma fo Eric le nei ta au fa tau lol e leni ia e fa supo fa laito e fa fai ai tu se lua ia tatu se fa lai ia te fa fai ai ia tu na min sua lewa mai ta to telefon ta ni to ti ta lua ta la lewa o si tiere ta ul mint ia ul mint tu finana pe ona sa no fi o fa na e fa ime o perka patties fo ie moni o le falai ia tu se te lea tamo tanga mo wai ai man toala mari le o si elements o lona winga ai lo atu foi lai le falfalawa bakery o si foi le tau le pai man toale mince pie le fie foi le totele ia e talo atu foi wale to e fata la e po valu tala tau le pai o le tau le si pai le o te lo nei pe o le o tala ia o le no tala le tau le si pai ale we tato au ia ele nei te mo ta fa tai lon sai mai ta lo fa malon si fu talo ko Mary lange ma le ta to fa unia malon si fu o be visi me kai o ma de ia kuloro da de kio ana ka mara ki po ki o wa ro ko ru kala ngo mai de eseka pa polo ka pa yo pero no kala ngo mo polo ka pa ka lo ko la ngadi o ka so mi fa un al masingo wali o sa bo ya pero e o ho ta ki ala kulo isa bo pi fa kilo mai foi de ka ika de mali le ai na de que tengo foi ole mera au la ike kene me hoi na fa ka mai ile ko na pa mai ana ko mi sa fa mo pe hoi na me so o ka ra mo me pa su ko ide io
di masulu kara furu me pe pasusu foi de como se dia por aí que não passa com ma ia fa tau fu le si ato iyo au la kula me pa que era ka por pa ka yo dos furkara pero se soli ya na wo va no o que le na pe que ka o se asa fa tos por pa ka ni si o que le na pe que ka o por pa ka ni au mal pa ka ni sa mo dos furkara me na ngane no fa no ko i luka no sa re le ya on ko ta wa ka o ma me o sa i vai mane mo le letters foi le ha ka ko kara in supermarket hoi i ngai apa macho moni abita ya ka ko me va ko ni si me na ngai le wo i luka no ka me ngai ya ka ko sa mo ka ko i le se ka yo wo re ko sa ngai ka ko wa na ma o ngai mi ya le e ma o mi ka ko ri ko wa le ka sa ngai se dia ko ese de wa wo ki mi nge pe a ma ka mai da pe o le so aso ia falaina e pe da ngare aso i sa po e pe ngare ko pe de burkaya o i le ka o de mo anu e sa burkala i falaina e le ni mali foi de un foi mari miki e mo se re ki pe ai e o de ia foi ka ko falaina o de wa de ama e ko falaina de so ka mali ya wa pe obvious ya lo bona ga korka korko ya na mera ta pasa ngai mari eto ya ni ka ulang ga ukan misa o ye o ye que puede la ukan misa como que foi yo eso sabía para que no singa no ya porque si o ya venga que le ya yo se moni se que ya a ver uno me voy pizza ai lo malaina le au tan misa era pues misa wa nga ka mo ya mo eto mali Pina, me se voi ko sa pisi que lo oro ko me sa no que de aculo ko ya ma ka ka ya so ko i ma de via cruz ka ko so ko ma de misa ka ko i ma ko e ko so ko misa ko de por fico por ba de po e par ko ko sa yo no ai pisi que de i sa mi minga le sa mali que me voy de motoria su bari e ka ora la ko mu e po akaro ai me voy de ya no me ko cara falaika mali monile ai tau pi mane ane muru de miskin mera tele foi la ia eleni la ka potim nei aso lungia Esau, pero no ko ngasi mai e tingo pa fa ula wa ka pumi ka na skoliti mania Hola por la parte, soy más parte de la pesa y no me la voy a ir y hoy desde me podría una misa tocar y a más me falai yo por fallar en ya me más o menos ahora como malaya o ka semana yo ole me voy a un caso ko foi un ko foi cuando quiero o lo que yo ko ngai ma ko fa po viene man sabe que no to bueno po ana o eu do focus cara lu su tasitala soli tu como que no voy a ni ma ka de ka e bi que no que va fa ka no po o de ka o po ka o mai fa de ya mali quiero ta wala e was for soli ile afa il fa le sa buona una kula e na ko mai ole e picker ka la ku sa para ni me e bu ku ka quiero ya Pai no ma ko pe ko ma ante dos furkala okay quiero ko va a la mari e dos furkala e do ka mo cha e pik ne dai wa ma ka ko si fari ai do mara mali moni quiero ko ma ya me decía ai ko ko na so ko na por ko va a la moni la ve mai dos furkala de ne po ai le o ta o ai le ha ai o quiero ana wona no kusi mai ha o fa ku se on me ka ka no fa fa ko mama mo malaya tai la va unia yo no no me fa ko so o ka wo me so no ko i fe le sa ya gana no no ko ku de pa pa pe ma ni el po ata a lo ka un ka ho de ka e do ma pa o wai un ka o e ai do su casi no era a espera que lo poder que me va e do su cara de lo vivo fácil cara de e va su tsala lu po ato ai de ani
Tapi ia ka on sa yero vi ai fa pua. Wala wala ko ia de kira mo kaya wala wala Malo fa tai ulingia. Ia fa so ako ngai. Tai manel fa so. Manuel la yaso Manuel sita. Ia. Tai tu sama so foi ia. So foi. Men fa so ulingia mari. Se lau pasinil fa so tu fa ulingia ni tai au. Na mata mai tau polo ka pakai Samoa. O le la wa tu Samoa ia tu fa ulingia. O le moli maule. Ia lua suta la le tau o le polo ka paka le na fa tau mai stasio fa le lo. Ana foi o le pepa susu se fulu le tonu e lima se fulu valuta la le tau le mai ei. Si ato si ato. Ma ne foi na wala e fai fa vai ngofi ai. O te le ngai ato fa ia ulingia mele lu poa. A fai te alwa tu foi le tu si mai o le ulpo ato. Ia fina wai wa o fa salonga se tu já leu fa se la tu. Ia va tai foi dela. Ana o se e mai al afana. E lo to e mai afana. Ia au te lo tantu mata tu ma tu langana. Ia pa ta la pe tu langana wai. E ma fai na e lipotia. Ia ma fai foi na fai atu. O le fe mai to fa se langa e fa pem fa pia. Ia o taure a mai ia. Ele tu alo ala to o mela i tu la fon. O mela sa ulungo pepa. E tauna na whaangai whale o loa pol pisinisi lea. Man tuar tele o pisinisi e tele ina avele Consumer New Zealand o nau whaitio ina tangata ile o tusolai tai sina tangata whaatau i lato whasisilanga. E wile tato walau? Talo wha malo soifo manuia. Ia, soifo manuia e lau fionga le tausala. Ia mese sunga ya Murray Nita Folk. Malo soifo manuia le tai au. Ya, malo fol soi fua. Wa mai le tato. Tap soa. Lo mo le. Ya. Soi fua manuia la suga sole. Ai foi foi mai le gym. I sole. Alo. Manuia fa tai wa mai ia tato ai tele ia kilani. Ya fa tai marima to fide ya ana ya olewo atinu foli tai au inu ne kilani. Alo fa. Ya, au sumai foi si pa fofu ya. Tato ama mai loso to anga lo le ti. Mana ia fa malostino, mana ia. Ya. Ma lo te fai na nga le tal ngala tunu we fi ko sao. Ya. Aftai. Moi. Ya ta sa va tu mo se la ngona I tau o loa ia Mari mana. Mali. E se foi la so la ngona. Vai ile mai tau mai wa Ilesis full 5,000. Ia. Taluai. O le mea nei sa tatu iai. Mali. Fo mai le tau o loa sa tatu whasoa. Aia, e le mawhai an tatu sosola ese. Mali, mani. E le mawhai, because o le reality a tatu o langa I nei atu nui wha. Mali. Ma o te mana tuol teimi sa tolu, sa fitu walu sene ile lika o le pensini. Ia, mali. Sawa, kala, tara, sfusene. Ai mai tau o tangata na vai te. Ol matua tangta. Ia, mali. Ia, na sei fo fa so fa pe ia. Panganga se au tau e fa alu ia. Ele tu ua ile fe wa ile tu langa e ia me tau e o. Mali. Ala wa tato au lia le nei vai tau o tau sa. O le lava ia ngai mai swing o le ola. Ai tatu lo tel tonu. Tatu te leso sola ese. Mali, mana ia. Molesi point la e ia. Afai afai ata silu mau fau. Ole ale te fa tau sa pak. Mai tau mai. Pau ala le mefi ai lo oteri. Mali, ia. Ai mesi tatu fa na ole ole le olanga nei isa New Mali. Ele ai valia se ne manga o ai ile taste part fie kam tiki la tu so o ila pe ye relate tanga ile upol tu spai atangi mai lo woteli se fua mo ete ave ise ngat Mali o no na winga po le al fengata eta tau na familia le lo tom to voy a tu ma tu ele se falawa po se masi ale pipi ese pa ila la mai tau winga Oa ya swing o le olanga ya ngai mai. E tatu te o ai le fuafua te tau. E ai le pakeki e patatu pakeki ngai.
ai le mawhai o na tātou solomuri ai. Mali. Le mawhai o na tātou foi ai. La ngā sili o tātou loto, e o foi na tātou tamam, pati nā matutua. Matau leo teimi nei, tātou tau mawhai a se tau mawhai solo le lei ai le nā tau mawhtang. A whailala tātou tu o tātou mawhauwhaunga le kaunga alpaka. Ai wha when tau sami le tamama tina matua. Mali. Gai fia tau sami le pati. So o winga nā leo langa le tātou te iai. Mali. Tātou te le so sola esai. Mali. E tātou te talanoa, tātou te whaasoa, tātou te whaitio, tātou te tomumumu. Ai pat e le mawhai o tātou so solai. Pauala mea tātou. O le whaong, o le pākeki te tau. Nā le me te tau mo le taimi whaatau. Nā le me te tau mo le taimi. Ia se whaasoa nā le tau o le roa. So i fua le tātou i nei. Tartai. O le ista i Samoa. Ia, o le me ia o mātua i oe. Sa whaifi au e o ti Samoa. Mali. O me matoi o misia i Samoa. Ele te asa o vai o whaini. Me meta o le Sunrise Service. Sunrise Service. E pe e fua te mi whunga le leo e asi tunga mau i. Ai wawea o laso sa. Tu se e minga e pole alo ka fia moe. Pita te fia ta te alu ta te bilo te mile e o moringa o. Ma o e fōlinga e o. Pele sa vali o fale sa te milale i o so aile la. Moni. E fua le taimina o ai atina e o e asi tunga mau Yesu. E te vai foi la e se foi whalongona na taia. E pe e fōlinga la te tūru ma tunga mau Yesu. Ia o ai ele o whaia lai ni atunu. A tonu o whaia nei nisi o tapu ai. Ia ono le tau e malulu ia makesuia inga o tau. E se mamalu nei nei sau ninga ia sola. Me fe fatu foi pe te fa pena le o tina na to te whaia le ai fai foi nei nisi tatu tapu inga. Ia a o langona a tonu e le o whaia tatu nei nisi la a fai foi o fai. Ia a tonu nei la iti nei tatu tapu inga lo fai. Ia a o langona na e te whafangu mai e mato e tilo i tua i Samoa. Ia me foi no la ia fa tele o se makene na leta ia o wal tatu paso tai so mo vi foi le ia so tai mon paso ma tu fi lo fatu mon vi e se tai lo sunga man ainga pa sai fo mana e fa so ali sunga ta so me kilani ni tai au mana ia Mario le o foi fa so sunga ta so pena amata mai tau oloa ia olo fa mafana na ia fa so swing o le olanga le wai ai. Tātou te le alo ai. Alo e se ai. Sa ole. Ai tātou te... Ai whamalie lava. E tau te o ai whai. Whamalie pela o le patale. Whataita inga o e fiatu sami ia. Alum whana. E le mawhai ana alo. E le mawhai ana alo. E le tau. E peo na tātou tā o te musola. Sa ole e po le atunga tā o tūlanga olo. Ia ai fuar paketi ma e te mawhai au mai ma e ona au mai tūlanga o mani. Ai mani e whaasoa ta pisoa. Le toi au ilina mai o tūlanga o su inga teimi. O la e mana tua e le sui ta pisoa teimi na fitu varu se nei wau o te ola e awa uia o le no whanau luafi. E o te lo po le arwai teimi rena iwa fitu varu se nei. Ia a le ua tā la, ia le ua o le lua tā la mon tupu. Ia apa o mai lalo, ia pe ar tā on lina, ua sfe nei, utu tā vale, tā la lima tolu discounts ua ia rezet. Ia. Ia ai, e tutongi ama, ma whaitulanga pinisi, o se mana o ngai mo mia. Ia e tu e foi meilan mane o whaasoa tapisoa, e fuala il paketi o tangata malana whaasoa, ia e whaatino i nei tūlanga ni. Ai mane e foi o le Sunrise Service ia po le sauninga le lemana tua e tapisoa fai Samoa i asu mawai ia ua le te fai pe o lai fai foi inisio e kale isia le sauninga le fai le vaveawa e le malama vule le tae au o le vaveawa la sa mana ia tasina o wha moe o lemana tua e tapisoa le ura tatu walau tu fidana talo wha mano soifua talo wha mari mana ia soifua manuia e le tae au alo lava le matafua talo fai ato tina. Pa kaya mari e mga kua lo leo. Ba lo si fua. Mo lo no. Lai mama fa fitai mo la no. Mana ia le
le mata upu foi o le kai au le inga mau atu nei na o i Samoa o le mea mana ia hoi le e take manatua lava i le tulanga le kalesia le a katoliko tai au asfa i le ia somalino mai ia le lako kuli lo ka ue mai le ala kolusi ia pe se foi le ma avele le fatusa e o Mario ese manga io na o la mo mato ele lo tule e kalesia nga o le area ya sabe valia tu na il kai au foi la EPP it's such a good feeling for the man ia la atmosphere il kai au la Australia kai au la Somalia pela e feso tai mai le faso alto torna uma tu nei tu la no sunrise service mali o mena sa te misi fo ile I te mia o isa moa ia e fai sunrise service e fai lai tu langa fo io mo tonga la wapia me o maftanga ese le mana ia fo io le mala ngona I le tai au tate sa ola wa ele te fai ke le ia tato musi e longo winga a lua kule sunrise service pe se fa for kai au I video next door noise control ai o me lesi vai ngana tate ma fo le wa wisi me masanina tu poitinho Somalia Samoa fai ai lo ku foi tu fatasi o lo tu fai ainga mana ia e pe poto ai ainga mea lava ile tau ainga e fasala lungo e ana ko fasisilanga na ole poto mai a sulio o pai mala fai ole aso le mali ya enga solo uma tu lava le no fo fatasi pole lava le family line le ala o fai fatasi la to lotu ya o mali temi fo ngai e fa'alele ai ma se fa mangalo ai ingai bangumi fo isa tupu to sanga mali yeah and apart from that for ile e mana ya tatele lola po to faina me o sasa ai ai lava ia memories o le istanga ko wia mali e pay for your memory o le kirisi masi patol me moni lava ia o le atmosphere la mai o le eseta Samoa ele so onga tafulu ses ile weekend ele so onga mingoi ses mali nga e pe yo la o se weekend pa ia o se so faraile ele mafai ona so ona pa o se mea po le se me se le ngai bangalo la wo le son fu la somalolo mali ya ai fai o tu la u fa so ai le tu la no o tau soi fuanga mali e mo ni le fa kai fo I lo lua langa ya ai manai al fa so al to ona no ma mali moni le ma fai la no tato avoiding a mengi ya awa ya amantu vola foi o se tala fateta ya fai el usfulta la le tawole o polo kapata isamo ya fuala isa unga o fala vela vete a ele ya la se fafik moni lele ia ka fa pe pai mai a sa ka ia se Isso é. E pe o le te mata wa te fa ia sa fa I vo nei vai tei la o malanga ni si sa mo no sa fa ia ai ia ya na sa fa ia mo ki ngala mai le la lo mai o le afe ka ilua lima afe sa ya la va fe langa ka ko kam fa ia challenge le los futa la o polo ka paka vola ya ta to ia nei mali ya ole Male mele na ta ua ila ulo fasua es okay ioe masela kusenge ai tama e sili akule la lele ola la ko budget na ilo isi tina mali e popoto teleta mai palmela na ile tama es ole ulu ole ai
If firm for lele lang a decision. Mali. Yes is a yes. No is no. El taimiel wale le tina fa kauke ya wa con el color ni me le Vale. Tamaya me fue la na pe complaint mais que me am kakai o fa tina on tina take the time. Vale. Vale. Ahora tamaya. No nonsense. Ngale lua kwa kas lua kon o me ala malanga la kwa mai era kwa ya o mai pe celebrate pe expire esa. Ai malaya le fato pa manuia le seta ia lo sunga mari ma ana. Aftai. La mama tafua. Oyo te kuena tato le tio. Ya, alo fa ku fo il kako hurricane. Iwe. Do fata uta ole weekend. Go hurricane. Alo fatu tina matafua. Manuia le seta ia o tina manuia le yaso. Time fa so matungo fie. Ya, fa so fo. Mai mana ia tele le fa so tina ia matafua. Vainga fo ia esa o le ia o le atato fa atul tawur poloka pata. Matato fa lave ta iafe ta la. O le mana ia fa so le tina ia matafua le tai. Mana u te mana tu ile e se tai sa mo ia so mo vai. Mana ia le te fa mo ni mai sa ninga ia fa ile ile afo. Il Easter Sundays. Ia por Easter Friday le fo ia sa ninga ia tai au. Mana ia ese fo ia tu langole vai te mini pe mo ne versa noanga le tina matfua pe ese fo fa langona ia le ne vai te me se ia tu ia Christmas lan tu ia pe ole o ngale tu langol fa tu ngale i tanto ki fa tu fa Christian ole o ngale na sa Yesu ia le utatu mana tu nei le tu sanga le tu sang ia vai nga mana tu ai o malu ainga ese vai nga vulele mo masa ni tu ai o fa ta singa ese me ma le no pikia mai fa so matfu te me te fa le ai tu so te mini to fa ma fo lai me manu mai ya January o ma te mini ia pose me fo le wale na ta fio feliz ia le fa to mo le no te me le fa manga loa male o mana ia o sauninga fo ia le pe o le AOG e kani si AOG le whaina tau leo whaalua mai e tina ia matafua le Sunrise Service ma nei fo ia nei sauninga nai wawea o aso sa ia ma te leo sauninga ma tau e kani si a katoliko mari tai au las whareile le whaile ala kolusi wha asolo i a inga vai pole ale se ka siona e tape nai le mauta malawa malo whawtai ana o leo tatu i le toe 5 minute li tu la e iwa tali tula iwa a wina atu fa poponga lon lua tatu telefou tatu tala mai sa mo le tai au le vesiri maia le tu vai al ngepe fia le tau poloka paka le ai le la vatur tau ale le va tu ni lunga pack and save o poloka paka le al anchor tu fini ana ia o pe al anchor le tele fa tau lima se lauka kalama le ai fitu tala iwa ai alu fa tau o New World so mai la uso iwa tala valuiva tala iwa sursene te wata i paka New World ilo pakale al paka etasi ole ankle lima se lau grams vela tonta tawata i New World ai bi tala iwa ili ai tau fia ne e pau pe tau pa ua nei la loisi brand ole Pams nei fu sploka pata nei ia o ese senga na ma nei foi le fa tau alwe sa ili fa le oloa ai pole ale fa le oloa e tau ngofi la fa le oloa e pa uai malo tau tai mana ia fa tai i le tatu tunu fa so ma le te mo tau a malu lo tu la tolo tau fa me tatu leina ma wolo over noile te oli tu la iva tau nei ia le la tu ina tu fa fianga ne vai foi le te mo tau fa tai le ala mai a medley le te martau fa fianga mo si fonga lo mo Wellington le o te 3 minuti le tu la iva ata o le tau
To e whatalofo le tātua tunu mlau whaafonga lo ngā tutondo le neiva yaso, e le isi whaopoponga o tala whau mai Samoa se mai el whaafonga. Ua silia ni mara se fulu tau sanga le whainga paanga al tātou soifua malu loina, ma fo mai tā ngā lulue le vaianga awa Amerika, na malo lo mai le tau sanga awhi se lau valu se fulu mal whaa, e malanga mai ia e fesoa swani le tātou whane mai whae tu malo. A toi ma tātou whane mai au tū, e tua sivi ma le whane mai tele ulu ma tō tua. Nā ma ta mai le whainga paanga le nei le lua awhi se fulu mal whaa, o se whaarapa putonga fo mai Amerika le ami, wa wha ingoina o le soifua manuia, o le a mata le lātou ngā ruenga fesoa swani i ngā se ngase le atino, mai le aso lua se fulu ma le lua le masina le nei o atu i le aso tolu se fulu, ai au noma se tutongi, o se vaenga o fo mai tipi so o se ngase, o fo mai tau o loa po nifo, a toai ma le siaki o ngase ese, ma le au unanga whaatau si soifua, o whaatulanga mai le lātou porkala memo o polu, e whafso taide numera te whone le ono o, e whamawina ai se tānu sanga i lalo le lisi mo i lātou e fia wa aia fo mai, o whale mai whai tu mālo i whaleolo, whafso taide numera whālua iwa wha o le whale mai whai tu mālo i lufi, whale mai whai tu mālo i lalo manu, a toai mal mauta ngase sa fotu sa vai, sa taua, whapena foi malamauta ngase i tua sivi, e le numero telefoni 535 tasi. Ina ia tinea whaafita li o loo tui titi ai le mau le tau mawha e ala i whaatoanga i te tonu lo tātou atano. O loo whaawau e pēo na sa e lia le mtanga ruenga o whaatoanga mwhai ngā whaiva vesoa swani mai atano i whafo, ma ana pā anga o loo ngā ruru e whaatase, e yeile Unia Europa ma le FAO. Moni fiso soane Italia tuai i whaafita audio lo whea ngai ma lau whai whaatoanga, e le te vai o le langona fia whaawau peo whaatoanga ua le lei, ai whaatama i e me tua o lo whaala whaa. O le vai aso nei o te so o le pulo keti sa a vea ma whaatai ta inga le teimi mua, ma matai tuina lona tūlanga o ngā pea, ma ua whaamauti no ai le matanga luenga, le toi wha wawina lea o na wha so i tu malo e le i o i le pulo keti, e ala i mai le e poe nai mei tua o lo wha la fua. Le wa wha mawina le mtanga luenga i ana reporti le vahanga mua, sa tu i natu le nisio i tu malo le motu i sala fai, e le vao le valu se fulu le iwa se fulu pasene, le taunu unga manuia, o le vahanga mua whata i te inga. Ana sauno foi le fiunga le minister mtanga luenga o whaato anga mwhainga whaiva, ni wamba eti malolo. E leo le atoanga leo le fo ia ato ato le whaafita auli, e whaalango lango tasi mai lei mei tua o lo nei, ai tānusanga ina foi le mamalo le atunu, e whaia la to wati na o mei tua o lo, ina ia fausia ni pāle le e tui nai tutonu, mai ile ta loa ma avelo ma mei tua o lo whaala fua, e whaatama ia whaatoanga e ilanto e whai whaatoanga. Wa te ena umele ta mai au mauhante po mauhante loa i lunga o pengta whae langi, mōlia ngai valua le tua leo o na fōla si e lumo le whaamasinonga, ma lumo le ta mai tai whaamasino i anta lasa ato sa anga, ma o ia mōlia nga uma le tua leo, na te ena le ta mai tai lo i o lo tu lai mo mau, o nasa i ne sa polu. E tolu mōrianga o le tau whaata se ma le tau whaa leanga, o leisi tolu o sa wanga e whaonga i nei a wala wha teknolosi, ma le lua mōrianga o la whonga wha luma. O le mata opule nei o se tangi mai le company wa lele le Samoa Airways, e whaasanga se whaasalalonga na whaia i lunga o pengta wha ilangi le tamai au Mauhant, e se tase o whainga malanga le company wa lele mai Amerika Samoa ngai mai le atu na ta wai se pusa maliu, masalo mia olo au mea i te tonu ni whala au whasaina. O mai o na whasala lau whala wei telefo il company wa lele se pepo whaam talanga, la tau te e nai whasala lau ngā lea ta mana whai upeng te whai langi. O lo te tala pe tuol te mai a Mauhant, e whaatali ai le aso e a mata ilu aila na mata aupo, i tu unga e seini as whareile uma o le taina le wha, e leo fiso leo, ma tapo na ia toi tana no ina le mata aupo lava le nei,
i lunga i ni ana whaasarelaunga i upenga te whae langi. Wa whamaunia mai ele whionga le minista o whaato anga mwhainga whaiva, ni wawa e ti malolo, le tali na tuina mai le whionga le whaipule i ala auli le wa te pola te wau Fosi Schmidt, e le mata au po le whase lau eka ma manu papalangi na whai ei se whianga inga tuina atu mo Amerika Samoa, e le aini se ni ngā 5 aloa ia, na whaia e whaamautu wai lea mata au po. No atu i le office. Le aise tūlanga voi le whaamaunga whaapepa o iai. O le tali lea sa au mai. O le talanoanga lea. Wana o se talanoanga a mata. Na talanoa i fo i al tātou whai ngā malo. E tau wala tu fo i le awhionga i le minsta i a lauli e peona se e mai le tofi. E pe o se talanoanga o se initial consultations. I se fuafuanga i anga i aile. I le whatautonga fo i o ia fuafuanga. A ele i eise whaamaumaunga kuile o na whaapepa. Ai o te ele o iei fuila se whaila i o tonu office. O iei se whaamaumaunga whaapea o iei me ua sainia. O le whase lau eka foi pe o na tā ua, o loi lalo lava o tūlanga o āseta le mano. Le lava ni tanga luenga o inale ia le lafu manu huile al tātou malo. E le volau tau sila o inale ama iei le toi ngā whamtalanga huile i tātou o le ota au fi whatau i ngā tua tātou manu. Na ua ngā ia ngā ilalo le lumela o tātou. Me sa tātou lafu manu kupalanga. Ia i tonu mō le tūranga le kei tai ana ia tātou whaipatoa ngai tonu la tunu. O se mata upu foe, sa la ngai tu tono le fontanga al senate Amerika Samoa, peitai o le ua whae loa manino lona taunu unga. O tala fowia mai Samoa manui tele le yaso, e si o tātou atunu o whaasoi foia. Talo falava o talafou mai le sifofongo le lau moi Wellington e mo le nei tae ao, aso se fulu ono a perila lua felua 5. Ua whaamani ai le pepo le post i le tae ao nei, le tamo e ai o le sa avea mata i tae o le Labour Andrew Little, mo le filifilinga o se pule nuu o le pule ngā nuu a Wellington ne. Na whaalia Little i se whaatala noanga ma le post, na whaao Sofia o ia e tamo e mo le tofi pule nuu, o na ua le lavata tali le manuia o le taita inga o le pule ngā nuu, o lo o iai le taimi nei. I le tausanga taluai na whea ngai ai le a ai ma whaafitau li tau tupe, ma na whea ngai tangata au mau i Wellington ne, malu i tau o le si itanga o tulu i o fale, ua a matau na le nga whatia e ai nga whaingaluenga, o na nonofo tu mau i Wellington ne, o na o le taungata o fale. O le whaititi ai fo'i o au nanga lau tele, ua whaina ai le a ai. O le a awe le whaamomua a le tope a manuia mai le whainga palo taia o ke topa, ia tau whaititi a le tau whale nofo mautu tongi le a ai, ma whaane lei le whaangaluea ina o polo keti. Ua whaalawiloe le pisa a, ua toi ai se fuafuanga e whaamutai ngā luenga mamatafa ioi e tolu se lau toru walu, mai le vaenga moanga nuu i le soifua maloloina, mai le afe ono se lau toru lua i le afe lua se lau i wafaa. O ia au nanga e silia ma le valus fulu afe tangata whainga luenga. Ua whaali le whaanoa noa ma le mautono o tangata whainga luenga, ona o le tala na sau i tua na nafi. O le toa tele o tangata o le a afianga luenga, na o fia i whaatalatala noanga ma feutanga inga mua i le lua tausanga taluai. I se whaamatalanga mai le tio New Zealand e tusa ma le tolu tesi ma le tasi miliona tā la, le tupe o le a whaasao mai pe a tau nuu ia fuafuanga. O lo o tatala le awa noa mo whaatalatala noanga ma le au whainga luenga i le taimi nei, ai le i whaia se whai unga muli. Ua sawa le si itanga o le tau mawha i tau sanga taitasi, i le silia ma le tau sanga, ona o le tau o le susu a ano manufasi maisi. Whaalia i whaamaumaunga le Stats New Zealand, e tolu te sima le 5% na si iti ai le tau o loa mo tau mawha, i tutonu o le se fululua maasina e o maia mati o le tau sanga nei. O se si itanga pito i mawalunga, talu mai Januari o le tau sanga taluai. O loa e ai le susu,
pata a ano manufasi suka lati makofe e ta ilua fai numera na si iti ai tau. O le tau o le susu na si iti ai le se fulu ono pasene ai ono se fulu fa pasene na si iti ai le tau o le pata. O le tau o le tasikiro kalamo le mens e se fulu iwa ta la iwa ono sene ya mati. To e titi lava lua ta la e sili atua i le tau ngata na ilo le taimi nei i le tau sanga talu ai. I le vai taimi lava le tasi na pa ua i le tau o fuala au aina ma fuala au faisua i lunga atu o le tailua pasene. Fa ali ele ofiso fa mau ngā aloa i a New Zealand na fa mauina i le tau o penisini pa se fa avao malo ma nisi o fale nofo maututongi na tau pa u te isi i le masina taluai. E fai tau wafe maafe fōma i sinia ua pālota e te mo le luas fulfai tu la ona o la tututongi i le amatanga o le masina fōu. Ua faalia le lefie fio le minista o le soifua maloloina ona o le manatu i tangatanga se ngase o le a fia. I le taamilo sanga muli o feutanga inga o tutongi i le lua fe lua tolu na fai ai e sui usu fono ni te e se lua. Tasi mo le lua i tū la, ma le isi mo le faa i tū la. Na faalia Dalton, o le mali lienga tu fatasi ale uni ma le te fatu ora na mai a i le masina o kuso na te anei. Mana tu ina tu LASMS se tangi mo le se fululua pasene o le si itanga o tutongi. Fatasi ai ma le faupoponga i le faaua wina wa onga faafoma ai ma alauni. Na failoa i le te fatu ora le lato wofo atoa e na o le tasi i le tasi te sima le 5% o le tau atoa o tutongi. Ina wafisilingia poani la ngona o foma ai sinia na Tali Dalton o lo o le fia le lavava ma vai. Na ta ua i le pulisili o le Health New Zealand Dr. Richard Sullivan o le te e mo le lua se fulufai tu la o lo o fuafua ina e mawhaiona faalea o ngā ina i le tusa ma le faa fe tolu se lau o appointments o a lewa o na fuafua. E le ngatai lea o le tolu afe i le faa fe tolu se lau o faa ata AI, MRI, CT scans, ultrasounds o le atolo po ina. Ua saunoa le sa avea ma pulisili o le Facebook, Steven Skila, o lo tu mau pealo na manatu, e le te tau na whaatanga ina tamaitita i se fulu ono tau sanganga i lalo, e whaaonga le Facebook mai si upenga o feso o ta inga, ona e le ita pena o la tau whai ai, e tani le onga a ole matautia o nisi o vaenga, o lo ilunga o ia upenga o feso o ta inga. Na ia sau noi lunga por kalame ale 30 with Guy and Espina e whaapea, mo so se tasi lalo i fole se fulu ono tau sanga le matua, e le te tau na whaatanga ina i lunga le Facebook. E whainga tai le mawhau ma tau whaafefe, o le whai ai o le tamaititi, e le i lava le atina enga ma le tupu wae, e mawhai ai ona ia tau li maina nisi o lo i tau, o lo i lunga le Facebook, pe ona sau noa Skila. Talo ai neina me i Australia e whaasata mai tila lo ta i se fulu ono tau sanga mai le whaongaanga upenga o fisota inga, ina ua whaamaonia mapasia le panemene, ele i amata whaamamaluina, ma ole awa aifo isi atunu o le lalolangi, pe ole a whaapewhea ona whaatino lea suinga. E ono se fulu tolu a whetala ua whaasalaina i le kamupani al Kiwi Rail, ona ole le tuo se tasio ala tono foafi i mōli mumu i se whainga malanga mai te huia Hamiltone i Aukilani na mōlia ele NCT e le Kiwi Rail ma le tangata na aveina le no foafi manaia i oina le mōlianga e tasi whaapea ele i lava nia o onga talawhea ngai mo tangata whainga luenga na whaato e se fo i le puli o le Kiwi Rail i tangata o le pāse se to aiva wha sailunga o le no foafi le ana lea mana i aina le mōli mumu. E te tauona toe fo i le waa e le tise e toe amata liana au nanga maasani le e tusa ma le iwa maasina talo na tutu i le wafui Wellingtone. O le i kadere e le i toe whea lua e talu mai ulai o le lua whe lua wha ina ua yaini whaafi tau li tau insinia. Sa ia i le wha moe o le amatanga o le maasino o ke topa i le tau sanga talu ai e amata toe whaangaluea ina i le waa peitai o le tele o vaenga o le waa na oka na poloka i le atu Europa. Le ana whaato a taunu umai i le atu nuu i le lua vai aso talu ai. Ele ole whaafitau ni mua lea ua o iaile i karere, i a se te mo le lua whe lua na motu si aile ele tise ili o ngā tutonu o se whainga malanga. Masa ave ese mai ele wa a leo le pāsese, ai ele na o Wellington e fo ile a ai o loo talia ina wa a ele tise, ile amatanga o le tausanga nei na whaopopo ai ele Fullers 360 le wa ano fua se fulu i la lato au nanga.
Ua talo sanga ina ile au whaingaluenga ale soifua malolo ina I Palmerston le wha amalo sia atili o le puipuinga mo le au whaingaluenga ina ua wha matao e sea li ina uina se whana se tasi o le au whaingaluenga a o savali ilana ta avale I le po la sofaraile. Whaalia le unia tausi soifua ua tele masina o iai lava le popolenga I le paka ta avale a fo mai ma le au whaingaluenga I se wha matalanga mai le soifua malolo ina New Zealand o loo ngā lulue e whaaleleia ma whaamalo sia puipuinga. Na vilina leo leo I le petu sa o le se fulutasi le po la sofaraile ina ua oso se tau lea lea I le nofua pito I tu o le taavale a se tasi o tamaita I fo mai ma ia whaalala le whana ma whaile tamaita ai e alu le taavale na ia aveina le taavale se awala I le mamao le ana sola e se ai ma sa ili fesosoani I le ainga na lataane. Whaaliele asosio tausi soifua e whaapea e tele ina whaasao na paka lato taavale I paka tangata lau tele ma e tele fo ina paka mamao o na ole tumo paka ale Wilson Parking I taimi uma o le aso na ta ua le whaatono ngaluenga ale Health New Zealand Fiona McCarthy lato te iloa atunga lunga o lau whaingaluenga ma sa lato naunau e whaalelea atili le puipuinga awale saunga lemu o fo mai whaapea tangata whaingaluenga le whale mai. Tala fōwia mai le siufofonga o le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao.
Whawhiwhianga nei te mo le tae ao moa o le ala ia langi ina e le tama ia lua lima ia ele nei te mo le tae ao le sunga ia lua lima pai late e teru moa o le ala le te mo le tae ao ina ua lua sulu minu te le leili tu la e iwa tai whaatalo whaatu le tātu tunu malo no sai ia ele nei te mo le tae ao poklama ata tae ao lo manga lua tupe mo le tufine ia ana wha solo ana ia o le ua tātou mai whare teimi awha munmuli tu so o le whaino half leo le tālonga il poklama ata tae ao Moni lei, Maria, o te vai atu pisi alau leina peo ni sinan tam whai mai tu. Ioi, tau. Por suar tātou, o tātou ai kai Australia, le ma wha soa li tae so le ba wha soa il whainga tūlanga o le latu whainga pālota le walo manei le nova yaso. Moni. Ia o le saunoanga to o le ana mātana noa, ia e ono mālo, ia le olo avea nei mpale mir temi nei Anthony Albanese ia malvanga whao fia lipa. Pe le te wha maoni e tala fau ina mai nafi ana. Moni. E wha peo e ili sa ili linga lena mai. Ia o le ono mua lai titi atu le sao le lipa. Le lipa le Australia. Nei lo le Liberals le ia le sunga Peter Dutton. Ia o le la ia tu ia Australia la tu whinga palo te la stolo me. Mana ia nai mai tau atu o to anga foi nei tatou tangata i Australia. E tuli matai foi tūlanga o polokiki ma vang wha upu whai foi upu whai o malo i la tunu. Ia ua whengtaia Mario ai o lai o lai. E te tau tuli matai a wao. Ua le maua tupi. Le maua le tupi. Ma lai lo ai foi peo tatou i nei. Tau ai o tuli matai o tatou ai a polokiki i nei. E loa i suinga o whaia malo po aho i suinga wa e a fia tātou i tongi la funga. Ia, i whai unga whai tamai i lunga. Ia e sa o le lava, ia o tūlanga la lena mai whai stasio reports in nei tai au na taranoa i tua. Ia, o le whenga palota na leo loma nei a le vang whai le Lipa, Australia. Ia ma le vang whai le Liberals, ia Australia, le National Party for Australia. Se le avanga whai Australia la iei. Moni. Ia la so tolu lau mele, ia pio pati e lua ie e le tau wā. Ia la tātou mate tū fo i po atu langa o tau rumango le nā fo ia whai ngā palota. Ai, o tau nei lena mai whai tātou telefona, to mua tui tātou telefou, ia le whiriwhiri ngā Andrew Little, o le sa vea mate tai o le vanga whai Lipa, ia e ta moe ei mo le pule ngā nui nei Wellington. Mo tu whinga o le pule nu. Onto mari le sa tau mate a, le sa tau mate mai iwa i aso. Ma e tu sa o mai foi sana tala pe wha maonia. Ia le vai atu le pepa lena a mai nei mari le post. O nao wha maonia ta mo sunga ia Andrew Little le foi sa ua leva. Tamamatu. O whai o malo ua leva foi sa i ta i le leipa. Se fululua tau fi wha minista sa ia o mia o tulai maile. Tulai maile leipa i le whai ngā malo. A tau risi fululua o tau whika wha minista. Lo vi ko tele matanga lu ngali la lo ai matanga lu ia wa te mi na pale mi pe no le lua le tolu ia wa ia le ia tor fa nga malo mi te mi na pale mi Jacinta ia pe o Jacinta le na avina le minister mo tamaiti minister for children ma ole o isi matanga lu ngana ia ai o tangata la le tu sai ele afoi ele tau tai foi na ava toi fuole tu pe ia tu langa o matanga lu ngana ia to finga ni ona o lai loa ia le anga va o tangata le moni ia face full matanga lu ia matua pasi mal qualified telele experience telele tomai ia ai na o fa mauni mai ia tato ia pa no tai Wellington ia le wai risto sui fa o popol to fa nga filinga Wellington marine nei fa pa lo tai o ke top io e finga ta voina ta fa yatu fo ile lota ia tamai prediction foi dele tato umale tato va ai pe po fela o to thenga palota a Wellington ma to to finga le pule no a Wellington tu ia por rua ma ha valley le fa pe uma vale vu le si manna tu a pe ono le tato la mua le il pule no le ia itele foi we pe o la o e te va man pule no o kilani pe o la o tu langa o ai tele to no New Zealand. Ia, or sa unonga Andrew Little faita watu town nei. E tele a mea lai fa le tonu. E
te le atu mea whaale tonu nei lo mea lei, mea umana na whai pule ngā nu ule te mini. A te ingon whaatau atu o aseta le pule ngā nu. Au mea na e tu wai pule ngā nu o tatu aseta. Tau noanga le ale sunga e Andrew Little. Le si mea ia o whiwai inga vui e vise inga i tono le o pule nu ma whai pule, sui whai pule o pule ngā nu. Ia, o lewa, o te mini nei mori sili whio tātou tunu, lewa, e leo tue pomale e, tu sa i lisi tangata e ta o observer la i te mini. O ia la tu se pule nu wala si tina lea po si mawhine le ia tori whanau. Moni. Ia iri tangata lai lunga atu ia lai mata i tū uma mea i pe whai unga e whai. Tu sa lai e leo si tūranga lei lai ta uma i na le mai e maa lo si observer e whaia le. E whaia le. Ona i whale tonu la ia ala tata mata i tū pea i le nga ia tu whenga palo tonu nei ia tau sak. I ur whamanatu maasani lava Mari nei vai taimi tātou porua ia o i lava i porua tātou te palota ai mantua Mari lewa i le e whesuia inga o palota whai no wha palota i tu malo wha palota lewa i makini puru e i tu malo wha palota fauia watu wha atasi pe lewa whatu a wha awai fo i tausanga nei i o e lela wha awai ina i si teimur tausanga nei mo le palota tele le lua whelua ono ia tātou fo i New Zealand ai o le palota ia lea paapule ngā nuu sao nao tātou ai e porua nao lātou fo i porua pule e fo i palota mai porua palota lātou i apahati tau pule nuu i apahati pule nuu au tau le Hutt Valley i nā i loa Hutt ma Wainui Mata ia ma pule nuu lo i nā i Wellington ia ese o tasi le vesili le lātou i nā tau sanga nei wha mata o te tau na tu wha tasi pule ngā nuu o Wellington ia tasi ia o fesili na lela avatu i le whainga palota o le nei tau sanga mo tātou i nei porua te lo iloa i isi pito nuu pe tu o le fesili na i tono o le palota lo winga e saulau pe palota te palota mo tangata le tau vai pule nuu a le te manao i pule nuu ma sui pule ma le fesili na le so atu wai ia pe te finangaloe e tu whatasi al pule ngā nuu porua apahat lo wahati e Wellington ia tasi pe o Kilani e o Kilani le wata o le Super City mo tuana pena tolu ia pule nganu o Kilani Waitakere ma Manukau ia le lo watasi umai le Auckland City Council ia fa matala wa tauna tato Wellington City Council Wellington ato dailo ye manaya fo i fa tupu manatu fo i awa langlanga fo manatu o tangata me se tātou ia nofo mau i Wellington ia ai ole aunga lava ia o sungai Andrew Little leo le ata mo e whainga palota le fo i ole ato i ta mo e ia le tamaita i a tori whanau leo lo tu mai taimi nei leo wha mauni e to i ta mo e fo i le whainga palota mai si sui to a wha ea Sao e tu so si sui to a wha la o whai pule a le nei tono pule nganu ia leo te o tama mo e pie e wha sangatau i le lātu pulnuu le nei ei. E mantua lao le pulnuu le i te mini tor whanau le i le lango le Greens. A le mai tātu telefou o lo apalai fo ia le sungai Andrew Little i le Labour Party of Wellington. Ia e lango ina lana tamu e i fo i pule nganu. Te mini le tuto tasi Andrew Little. Ai ata lia la e le Labour Party of Wellington. Ia e ono o mai uma ia vai ngā tupe ma le lango lipa ia i le ona o isi vai ngā whai peo New Zealand First la tu te lea ngā i nato o pu whai whaalotu i whale e lini la tu sui si vanga nala le act leo ai atu leo tau sanga nei e ola peo le Greens ma le o whana national te leo ilo i le national peo i ni la tu sui whatutu i palota ia whaalotu i whale ia ai peo patina le mauti noa i o le Labour, i o le Greens, i a whamena vore le acte wa i tau sanga ni. Acte wa mataona e whatula tu sui i palota whaalotu i whale. Le whama ia tau sanga whanga i o e mana ia e tata mo e palota. I le whetau i o e le toi tala tato laina Mari le wa a whatonu ale tu la iwa o anime te mantua ia whamana tuina o le esetai i la aso po i fuini suinga nei taimi suia mai ai la aso i a soana mua. Mana ia le fesili nei tae a whaftai fui nei toto i ana. Mana ia te whalongolo atu ni so mea tau whai iaso ia.
pe la morning service sunrise services ia na fa longo to ni ia e pe ma ia fa so ma te fu tina ma te fu tai mi te fa le ia ma fa mangalo I'm sorry you sorry we all sorry to fa ta si ainga Malisi mea Mari to va ai fo in ainga fo i te le to va ai ta to lai nei wai e pito no no fo mau mau e te la fa to va ai e ta swa to sanga ta te le to va ai sa ora la lisi no batua vai to lo le to lo mai ale mau au ale ai fa la vela Mari ele fa ta si fo ile te le ainga tu sa la e fio lo mai la me fa ainga a fai o le tali I lon ta yo no o fa na I ma tu fa to lo mai ale mau ta ni wa to sanga ta pena le se tu lang o asilo mai to ina le ta to val ta lo fa val se fa manuia malo se fu ya o come tu va sealo fai malo se fu mali li ta hel io e malo se fu manga io ko on se machine fa loalo fai malo wa leva so ana wa tau polo kala no mera wa fa tai toi vili mai ale oi kalo fai ya ngai la fo kwa ka kupe ko yo hola mal polo ka o le ka sia ka mai ki wa bali tai ya to tina mali wa mai fo le tau na Australia emang wia ra fekai malo lo har nga du ma ye ka wi Australia mali yo to ni ma de la malu la sau fa so ia o aso ye linge fu pai kai ia ke dia nga kai ka wa nga kala ngai me wa o nga o ka la go ia so malu ya ke mang ku la wa lu la wa nga fai mama dia o le si ma ko kala Malia tina Yesu por Maria Magdala oi io ma tina Yesu o ma dia le lo va o ma dia le tina Yesu o le sa tari aku ku nga va ku kuina ko le dua soli ia wa lu le ka wa le ma ku kala ia mana ia o le li ila le nga fai ma Yesu io le sia ka mai ki kol makongu tasi le ia le ai ka ni ngala ko o le fa le pui tasi le sia la ka mal makongu e fa le kongu ngale di soli na wa ngai io nga fai le ma Yesu o lo kinga ngo fo la si ka mai va lo kinga ya ko fido la au sa ngai fai ma Yesu io vo ngira le kai mi wa mo le sa ka do re ka mai ki wa sa i ma ka dio so ngai fai vai la mo me fu dio le koko ka se me vai dang ia wa sa ka mai ki wa ai mai long kinga wa ma kwa ka fe koko ya pure koko i le vai dang ya kuwa i lo lunga lo ma ku fai mai bo ta mole a wori so ngata sanga ka ma se va ai wale anga u mare kingo wa ma ko ke ya ma ana de malanga e lunga le siko i nga de sipiko fai mai ma kwa sa ole Yesu nga o ipopo nga le ma ko fangua o nga lo ma ku kuwa nga kuwa wa e fai ka wa nga kala wa sa polo kalame ia nga olola ia le asunga fua ia nga fai fo la ia le o ka alonga o nga ka no le manga ia fa manga ku nga fo ia so malulo ia ka ke fia ia ana mama wai manga o al fe au nga o ka I ka ngu fo nga fa dia wai nga ko ka sia le fa figure fe au ana iki ama kukua la nga fanga ka mai no ku pula ya awan so fo inga ile ya ni ko inga me ai ngai kai ni ya wai te ya nga so ana te mama wi te nga si ya o se puling mali ya ile ai ni ni paka ya ma o se paka ya ya ai o la papa falao
Ia maula se fasfala ni fala wala maku ko nga ia oka. O te waka o isini ia ale waka o mai ai sini. Ma fa manu yanga mo tangata ia tausi fe au. No foi falu de au. Ie ka ke ngofu al fa de fe au ia umanga wai. Wa pe nga ka ni pele ke fe au ina so ia ka waka o la mai o ka kiri o o loka kamanga fa o nga fa ngo fe au ala pele ki. So and so de wo manga ia le te kula ngomia. O kau fu o lo nga ka mi sa de de man ko mari man af mawala le e le nga so ko ngai. Te milion ia ko ai nga. E le ni so vai de se ko ngai se pisu po. Mali. Ai nga au mau me. Ia nga. O mai mea ngā ka ke mga kuai ni kai ni. Ana ia. Ia o ngā fo i aso. Ia wai kasi ale fale. Ia ai fu e umu mai ai. Ia a inga. Ia de pe o ngai aso e o. Ia koi o ngai mākua. A rei ka mai si mai o ka whao. Ia whangau. Sorry. Malo. Por kalame. Aftai. Lera mata. Ia, la ve fau foi le mata no mas tasi foi o to mai nai Australia. Il te o tatu telefo. I tu langa o to palota. E moni tau no ngale na ta wa stasi to mata no e. E no malole. Ia wa tatu ona nei me ta longa mat matenga e no to malo ia fanga palole o tu for te mini ale lipa. Iyo e manga ia se di de ku mai manga ia fo ya nga polo kala me fai. Ia mangko foi ka ko se pole ale de yorkanga ka ai amalo si da campaign. Ia. Moni. O le mea foi piko silinga fa le kongo se fai nga paruka. O le koi fa le anga o se kanga ka mo e ola sa u ila alu pa no se o ngai fall in mai na lo lo flo kanga sa. Ma ngai yo le o mea ka u politiki nga le o politiki ma sangi ai. Ma le ai ke la ngonga u le de ya le mtsika ma le ku mai. De ya si ma ko anko le ku mai o ma kwa le de la. Soli. Anko apenisi. Ia alpanisi. E ma ngai ka la ango le li. Wa mai nga ruenga. Ia. Ia la faftai mali foile. Aftai at talo mai ya to tina matua. Le foi allo fatasi. Io te lo o au te talo ia e manui ai la fenga ruenga ma. Matasi mtu foi. Io e sa le ya. Ai ma ngai ya o ka ka lo ngai mangui ai o dua ya. Ai o ka ka lo fo ngai fa le ko ngai ka manga. Io ya. Me kulinga ke dua mangui ya. Aftai mali. Alo fakiri fatu au fainga ruenga ko inga ia alo fa foi ana alo fa ko inga le ataua ma sio kinga ma se feso so angel ko ingo le venta ko inga si alo fatu bali manuel yaso ia ke le duaso ia fainga malu dongal bayaso Se fuia mali. Se fuia mali. Ya, se fuia. Mari te tongi me ale ma mali na. Te mau airi umar faso. Ya. Te mai ma ala alu. Io ia mani faso mai Australia. Moni mau mai foi la to Mari. Io faso martina matu ya mali. Isi le tafia fa longoli. Ia faso ila to wa fu se fu ma. Wa fu fo to ma. Ya, malele fa so mai mena tupu ya so ia wale ia vai le tau vanga tala ia fa no tu so sa fa Maria ia o ia Maria Maria tina Yesu ai le fa mai ia wale fa pesano for fa fenging ai le fa mai le tina ia ma foi Eric e no foi le fa fa au ai tele me ai sa le ama foi sa fa so tina ai le ma foi o te mino ma foi ma mali le na ia mali ia le wili stato val au lungo tanto lena talo fa val au fa teno sai mai ia mo malu la va so fu mo o ni tai a fu se fu mo ni ia tina
e mana ia fo I whanongo tula mai whasoa. Mana ia fo I whasoa mai taunga tau pata ia. O mea umarawa wo nunga tau o mea nei vai tai. Mali. Ai mai se fo I tau o rupua asa o asita mana. Ia, Mali. Na ato na le lima susene le mea tu uru ia. Alu watu na le luata la i ulu atoa i al mere o ai. O kaukai o mho i o ofo kawo le rupua. Mātori, sa o leia. Ia le ngata ia ale o tai lotu fo I tau me ia mai Samoa pe o pata mai si. Ia langa ngau ko se o whanga Samoa o mai whan mai. O le tau o le whanguinu fo ina le tau o le vi mau Samoa. I whan mai ra o tamana. O te I whatau a whai atu e au mai toi titi asfu sa la tau o nei whanguna o le vi. Soli. Ia whan mai o motua te I rawa ina e ia mai si me whan mai. O ka se tau ngata. O lora ia taimi o toi o ai lata mai. Na matua whai le I rawa na ato I awe o mai mea. E au waine I o toi whatau a ini me I o wha mai e se tau ngata me lawa I e Samoa. Halo, ia le koila se koila o I nei mele tato ia. Ia o le tau ngata mele o ia I tau o pata o isi mau mea uma ia. Te alatu al whalo loa o ka se tau lawa ia. Ia ai sa o lava po ile si tuangani. Ia I ti ngana tau ngata. Ai le mawhai ana po iai. E alua iai I whaatau wa. Mali. Awa. A tau le pata. Ia o le siai le fie tau sami pata. Ia o le fie le pata. Ia ata alula iai. Ia I te alu e mai pore ai tau ngata e mai ia. Awa. A pape tupu mai se whaala velave ia. E rua tua I le afe tā la ni nā whaala velave. Ia le tau o le pata na lua sifu tā la le. Mali. Ia sa o lele. Ia la lo tā alu e au mai pe tau ngata. Ara mai ta te aile le iai te turo. Le pata le ta te mana oai. Mane lai tiki atu le tau o le pata. Moni. O te au ia. O le metua tau ngata se fuanga le ua. O iai. Le si mele o te tala no ai. O whanongorongo atu I tangata I o yaso la I mei o aso maliu. O misi ala vai au ia. O kai oro I aso maliu. Ia o ai atu rou o manongi mai tua le mukuka wa tafuro ngā umu fo inga le whaire umu puringi. Mani ia. Ia taimina. Ia pa ai atu tu man pasi so mai o airo mai le aso maliu. Pe o aso ia e se loa ia inga se loa ia inga mafisia ai ia mawhawhimanga loa ia I fo I le si Mali. O aso mana ia le matua whaangano ngā tāla vai sa nei me wo mai ai nei atunu. Moni. O ia tero isi taimi o te whapea. Pra me nao mai e fua nei atunu. Ana no kua ua ka mua pe mativa alme te no pai ala te pia. Raro. Le te au ngā pa mai o le tele o mea ai atu loto Mali. Wani tau nei ai atu pili te tongi saule pili le taimi na o sawa I mo toi o so vale le te alu Samoa. O ka so fia pe wangalo o matuna mea ai o le taimi la toi o so fo vale le toi sau. O toi tutu mamai o taruma ne mau pili pe ata sawa. Mali. Samoa. E mo ia. Ala sa o loto Mali. E o le mea nga whaangaro ngā tā ia tatou atunu I Samoa. O se atunu e sele whaingofie. E arana ti ngā ina tangata ia o ia. Moni. E ala ko ia na fia ai tangata ia. O le alu ala ke le a me tuto ai mea ai. Mani. E ola e. E o le mea na le watoina o pasua. Mana ia I o pukarami. Tai. Pastai te le a mo pukarami. Ia wha manui ale tua ia te olua I le ista. Ia manui a koe olua mai se a inga. Tai lava tina. Tato maua se aso mariu manuia le alofa maleanga le o le atua. Tina mo lau whaasoa matango fie. O le le se te atori tina mana inga. Soifua. Soifua. Mari mana ia whaasoa as tina lea. E pi po lai misia leo langa I Samoa I le vai taimi nei. Vai taimi whai lea lai wha mai lana whaasoa mai vai atua tu le pasi. Po ai lea tangata o sao e whai aso maliu. E se whai le mane e sa au le lava e le
Whaasoa tina. Mana ia, o le umpulingi la moa au le whaalongolongo atu le mana ia. Tu so o tau mawhai e, tele tua ngā tau mawhai, tātu tilo, le vei te mil nei. Ia wae, e pea na mori maunisi, e pea le por vai luanga, e por Christmasi, o le fiafi fuila, tu so roi te fuila neo e se ta o tulango o le umupulingi e tele na whai. Moni. Ia, tātou ai e nei New Zealand le, alu whaatau te mine o meo hot cross buns. Ke o pani voi e le ima sa tau por koluse i le. I pito ilunga. I pito ilunga. Pe o isi vaenga maana, nei ana. E ila si tasi foi o tātou ue masani, tātou fai puti whaatasi nei tātou litio. Ia. O lala a wala lai e mai fai pani, e whaavivela voi le pusina e. Luas furu se kone in microwave. Tu ele pata i tutu. Tu ue lor paka. O lana wala na e tau mawhaia tu lango le hot cross buns. Ia o te vai fo le tau tamana, pe o whata la lima tala le whatau i le pack and save. A le maa ne whaasoa a Sam mafua le maa futa mai lungo le tātou Facebook. E sili a loa le whaatau a avoka, e sui le pata, o over tungata, i o le whaasoa nā sunga i a Sam mafua le tai au maa lor sui fu manuia. A mese taimi ni le tau tau ngō le avoka. Lai maua le iwa seni le tau o le avoka. Ioi. Ai, ia o mana ia te whaasoa whaftai lātou le, ma whai ona whaasoa mai nungo tātou pingo so ta inga. Ia mana ia i whaasoa stina leo mai atu. I le misio, o le whapeo toi tō mana toa, ne whapeo lali mena saua i nei. Ioi. Ia, sa ili manui alava, Mari. Moni, mō whanau. Mō whanau. Mō whanau. Ia, tu sei, tele foi o tātou mātua, leu a mātua whaina toi, vavai toi liu sa mua, le whainga malanga, ma Moni. Ia, ma amatan sau tau malulu. Tau malulu, ia, ila tu fu o mana te fu ia sa mo no fo tu mau. Mana ia. Ia wa ai fu ini so ma tu ia. Le o tau lau fa mo na mai le o ma fa nau, ia fai fu fa nau ma atia e ala tu ai ngai. Ia o se va no te fu ia sa mo, ia. Te ma fu te fu mo ai ngai sa mo. Ia manu le mo le no. Ai whautai tātou tinu, tātou proklame lei te mora tae au, la var tātou proklame spese. Mana ia. Ia, niso tala ta longa ma niso mea e toi longo ina atu, warfa fo mora tātou tinu. Ia, ile lei te mora tae au, ma le pese lea mai, ia, le sa lio te onai. Ia, oran whātunga tuwai leo tuelangi hina mai, ia, whaingo hina sunga. Sunga. Toi sumartasi minu te li tulai sfulu, tali tulai sfulu proklame anto whiwa iliai. Ile ni tātou tu mora siufonga lomua. Sunga ainga taso manatu o mafofonga fifa alia tu nei mea uma totonu ya sunga tama fai e fai atu o ulangona fa afetai atu oh we love umautino alo amo oe lo au e mau alo
au e tumau Ia, toi whatalo whātu leo toi 8 minute tāle i tulai se fulu. Tāle se fulu ia ona ma whaau au atu lea o le polkalame o le ato whewa i lea ai. Ia male tuanga ne a Mari. Mari mali leo tatal noi me manatua. Ia so maliu ia so ia ai lea la se i whai atu whamatala atu lale me leo no manatua. Aso maliu le tausanga i lua afe. Te manatua le tausanga o le lua afe. Whatoa walo tausanga. Tua fiena masina. Ia lei. E umala so mali fatu e te li whana e verero lai titi o lea lai ta pena pe o le nisa una stage to i sauninga ia le katoliko le whai wawea o las wharaili e wha solo lai a inga lea la koluse po se e tofu ala la inga ma le Station of the Cross se ka asio lea lai ta pena ma tofu anuele i le aso tofi i le afiafela tofi ai saulo alo uso matua mai ta ta mili fepe e le kokopo e mo enu ma o lo ma ia o la ta la ititia alo atu loa a enu ngā kokopa u loa pa u me alfu tumu ngaule pa tua tua ngaule vai ai saulo mo lo kwen pa sasa lo mo tu se la ititia pa u atu matanga ai tu sasa lo mo ave fale mai na o vai aso mali wa fale mai le aso le vai aso atoa au te manatua sifiso soani sei tuaia mātou nā taimi le sunga whawhenga ia Ioani Livi o maliu. Na matua ai, whamena matua ai ngana matua ai whaiwhetangi si aso maliu an matua au matua mtanga luenga. Whapea la o tiro. Tu so ole me wheleo ere o mawhau le tamai titi ere o se whatau o ngā luenga tangata i e whai e pisi o mai matangata e talo ma fatoa e lua e vai aso fatao te amai ai ana to fai aso maliu a mena na to vai fale mai Mari e le peo i nei fale mai i nei i vai tau aso maliu e tu fa Easter eggs atamaiti le me la me shamo ia i moni e alu atu foi tangata i te o atu le pani i nei atu no nei ia o samo e matua i le loa ta o tumtua le loa po ami e tutupu i fafu atu fale mai ai peo o lata memory ana po lata tusa miole malo vale ma ese ya me mana tua ese tai tau sanga mo vai ya le te to ma la tu so ya a o talo sanga ya le na fai mo ore nati le we ya le mai just e ri tau la o na ai mana ia foi o aso ia Marisa mato tau sa vali muli vai e lai tau faina no matu fale sai potasi ia mo te lonotu i muli vai sa fata ia ono le ia velan mamau tu sai sopo mai ai si umu vato i muli vai au le mana ia o sauninga lotu te lo foi le tele e kalesia pena foi tau e kalesia Marina foi ta pena wa ia le sa e famatala e fai au tala vor por kala me ole e fatino le pasio po le Passion of Christ oi tu sa o te fai ai nei tala vo e te fai e a o ma fa tino le tala o le somali popuanga le ia popuanga le ia ona tu te fai le ile so tu ia ai pio se wala foi le e fatino ma tu ai foi i tala vo i ni vai o tangata na ia la so o moni ia o ile Maria o ile si o vai o mana Peteru Ioane tu so o vai o mana tu sa lepe le wata ia foi ia te le wai e se foi ar fai tau tu spaia moni ata tu fai tau mata tu ma fa longo ia mo tala vo e fisiri sile foi o la Ioane le ia o ile Maria le e se winga mo la tu i la ai na ia te fai mai foi la tu vo e a o so ia tau ai a monil fe au ma ia mana tua ta o ni vai tau ia o tatu i le aso maliu mali tu o lo anga fo nei le fo i fai un vai aso ai ni so talo ta longa le ta pe ona lau silfi lunga o penga o fiso inga nei taimi ia le sa na file na fai lo fa lau tele ai ele winga le ale
o lo pleki ia maktele a tau sanga fou ia le la ia mo ia pani o va tu pese maliu mele fai au kilani na fine o va tu foi le pe le mo fa asir sila mai maktele a ia wa le sila tau tama fai tu de tele na squad tu de manu te ro vai atu I posta I si au kilani na poa bina o emoji for a crying face. Ia, sa olgana, pero se wai tu mena fai. Tu sala wata po pole atu fa pe. Sole, pese mo tu pustama le posteli. Ai fai fonga sole. O la no ala aluma. La aluma te e te sa fo. Ia o se ava no ta o fo mana ia se ava no e a fo sai ni ai se kon karate male. Taso kalapu le ai I Japani. Le na tau fa ai lo mai tavili na fi o lo yini sa ni tala sala tua vo ia. Ia por kalapu le Toyota ia Japani le la. Ia fasta. Ia o se tala mana ia na wai mana tua. Peta alo ai nei. Ia o le fa sili anga o nei mea o le manuia mo ai kama. Manuia mo ai. Ia. Ma le fu tu lango tupe le mo ia Japani. Ia wai ai kama lo mana. O le tupea. Ia pole a o le tupea wai e te alo ai su ele me ma wai le. Se sina fasilinga ia au kilani ia malili ia yo malili ia o power me ia e ola to tele ata malele o tele ta malele au blues ia ai yo mai se atu le por kalamen ni por kalamen atertau ia ne tatu me se ai la tu la no ina la blues ia sunga au pipi sunga la ia tara ile ne ma ia la to vai ia wa lewa la si tia la tu tama ia pani mo tu sa fo ia ai ni sina o me lo tupu nei temi ia ta tu mati tu ina pe ia ni se tu langa o le fale o tem le o lo ngai mi pe o lo yeni sho la te ngai lunga o pe ngata fai langi mo la tu la vai o kilani tu tu na sa le mule moli mai le a wa ko tahi lunga o wala tele me se la tu le ma fu tu le te mo tau ale te fu te malanga lunga o wala papa vo le Auckland Harbour Bridge ia tu na sa le mu alu mai la fa tu langa ina le mai le wa ko tahi fa pe tu na ia tu langa sa vini fa tau te lo temi ia tatu talo ia awene ia afia ia lau fanua o Aotearoa New Zealand ia le fale o tem na ni na ia unga foi o timu ka mafa mampena ia wene istulanga o nga afia ia me salva ila tu motu lunga Northland ia ma ia tatu nei au kilani i Wellington moni ia ai lewa tali tu lai spulu tasina fa fifianga marita walunga i fo ile ato taiao faftai atu ila tō umalaman whaaso mai, mo lewa noe whaaso mai le mapul kalamen ni tai au. Ia ai ona lewa o mai taimir tato pol kalamen atu whewa ilia ai. Nisi whem tai upon whaion tato whaaso ai le nei tai au. Ia e mai le ato tai au nei tai au manu. Ia lava ia le whaawewela ina o lau iputi ma le avinga o lau ta avali. Ma futa mai pēr pol kalamen si ufonga lau mua. Yesu na suitu langa ta ulunga tuari tanto pol kalamen whaftai. Yesu na sui tulanga ya tea. Yesu na sui tulanga ya tea. Lumana olona lofa efa. Toy
yatea Yesu nasuri tutulana yatea Limana Corona Lofa Ifa Amami Wana Suiai Suiai Loulanga O e mama tua e Mesili olele Olanga Iba inga paa le tangata Ayo te paai loatu Usole e whanoai Loanganga Ai nā pio mai O Yesu ia o ta Holanga Yesu nasui Tutulanga Yatea Yesu nasui Tutulanga Yatea Mana Corona Lofa Ifa Suiai, suiai, loulanga. Tutulanga yatea Yesu nasui Tutulanga yatea Limana Corona Lofa Ifa Amami Wana Suiai Suiai Loulanga Yesu nasui Tutulanga Yatea Yesu nasui Tutulanga Yatea Limana Corona Lofa Ifa Amami Wana Suiai Suiai Loulanga
Ia, e toi whatalo whatu nei waenga o le polkalame nei tai au. Wo mai fo polkalame ato whewa ilia ai. Ia, pe ona maasani on whatau tai e le songa ia pule manga whatala milo. Ia, leo le a mawha awa wina atu ma le toanea mari whai walu. O malo mari ia o tatata nofo inisi fo i o mata upo lo fa peona lau lunga. Ia, ile neiva yaso. Pe o lewa alo faiva fo i alon whanau i malo longa. Ia au le fo i wo whitutu nai fo i taimio nai mātua. A wale tau waipo i no fo i tamaiti a wai e alo whainga nuenga. Ia, Mari o mania nisi om ta upo pe o le sa a matanta tanoa na le lal a tau tai au i tau o loa. Ia, mane fo i se sui o le tam ta upo ta tanoa i ta polkalame ato whewa ilia. Mana ia. Moni lei te whatalo whatu le tātou tunu, whawawina le tātou proclamen atu vai liai. Mana ia tā amata mai na tāpu lea i le Facebook tu fili ana walwe aso ni te nei tātou tantanoi fo ia ile tā ua fo o le puipuinga o whanau, ia meise ia tangata au tele i awhianga e ono ia i tūlanga o le whangai na upenga ni o fisota inga. Ia po au nanga i ta alonga software ma isi au nanga pe o YouTube len tatu tanu version te nei. Moni. Ai mane tata no Facebook il ta nei wai e isi tasi o ta tangata sinia. Ia po se tasi foi na vea ma se tasi o tai ia po pule ale Facebook po la au nanga le meta. Ili fai tulangi nei au fia Australia ma New Zealand. O lewa fai sana saunoanga po sana tala ia e aona tātou matituina.
Ona e leo tangata ni leo tangata la ititi. Moni. O tangata sa avea masi suisinia pena whaurulu ia e tūlanga on Facebook i nei le atu Pasifika, Australia ma New Zealand. Ia a whaila leo sau noa ia lea foi ia tama ua leto i ele Facebook. Ai e iei ni vaenga o lo la patai ma iei mātua ma tangata e whaungaina Facebook. E i leo manatu. Tauna tātou whaalongo pa e au peona tātou mati tupo o la le mele le sau no mai ei se tasi o se tangata si nia na whaululu i foi le au nangan Facebook. Ia wau peo la tau iena i tutono on Facebook. Le la wau i whafo. E maala malama i whangai o inga on Facebook. E mane tu atu ina tu fina ana mane whawhalau i telefoni. Po le atonu a le sau noa ngata malea. Ia mawala kai son fina ngalo. E tauna tātou mati tu e au ngamo mātua. Ia matatu umalama. Moni le mari peo le na lipotia fo ele le tio New Zealand tai au na le la le tala lea. So le pe o lai fai mai ia le tangata lea o Steven Skila e le tatau ona whaatangaina ta maiti e whao ngā le Facebook ta maiti e lalo le ta isi fulu ono tau sanga. O le wato e mai e ia mari le vaenga le na me e Australia e whaasata maiti lalo i fo ta isi fulu ono tau sanga i lungo penga so ta inga. Ia le sa whaamaoni e lato pale mene ia aile ele amata whaamamaluina e Australia. Aile olo whaali al fina ngalo o Steven Skila. Pele alanga tatau. So lai whai mai ia e tatau, e le tatau ona whaatangaina ta maiti lunga Facebook. O le lape walanga ai manatu o mātua. Pole ase la tau fina ngalo i le amata upu. Ua tele na wa aia ia sa wanga fo i foi ta maiti wa afia i sa wanga e awa latu i lunga le Facebook. A me se latu ia wa ia Facebook pages ta i se fulono tau sanga i lalo. Moli mau mai fo i fai mai le tala tangata lea ele i tusa ele mawhai ele fai ai o le tamaititi pe ele i lava le atina enga ma le tupu wa ai o le fai ai o le tamaititi e mawhai ai ona ia tau limaina nisi olu i tau i lunga o le Facebook. Mari mantua e tala i au mai fafo e i tamaiti wopu le leola. Ono sa wanga i lunga le Facebook pe la o le mafuli i ai le finangalo o le tangata leo o Skila. Ta woi o le saunoanga lea a Skila ma patanoanga ma Kai Espina le Radio New Zealand le 30. Pakalamena le 30 with Kai Espina. Ma wa e ia mea olo o wha aso mai Skila le tūlanga lena. Le gato o le pule le ola whanau ono mea lai mata ai ma sawaina ma fa sawaina i lungo o pinga tawela mon tuor software lo se tangata ola tu lo au tangata ye fa nga ina le Facebook tangata la ye le fa nga ina ye o petvelangi ni muri fe au ye le violence yo a umani som talanga tal normalist tangata elo e la ni pa pui o le au nanga le Facebook e ono pui me i fa na ye la lo i forsulu no tau sangal matua Lela ilo na manatu tauna tapula ina whaonga ino o au nangani. Ona lewa la Australia o te whaftaia Australia moa oaia e le whai e whina ngalo tātu whunu i moa oa e whaftaia Australia. Lewa la e tā ofit whaonga ina e whanau i la rifo o le suman vartu usanga. Whaonga o lea mai e skila le fuar sfuruono ngai lalo. Ai si ilonga wai a tātu maa whawhau si vanga na fo e te suman varu fa fa net pa na pa lot te New Zealand mo tatu e ni New Zealand ia ala lo ifo lai le fa net pa lot wa uma va nga ni fa net fa ia e tau fo ila na ye mo wai pui mai o fa pertani e no sa no nga a skill fa mai their brains aren't developed enough to deal with the site's frightening algorithms no ye me o nga ma tu ia la ye le il pokala le Facebook ele o mala mai fan ele mo fai foi le fan na una mala tali le man to Maria ma ho nei e tatopo kala mi fanga solo i ma fo tamaiti i fai ai o tamaiti e se le masani fa so melta to fa fonga e se le sensitive be e se le po yongo fio lango no tamaiti pe fa tuni sitala ai ai man to la ona na tatofa na wi lungo le Facebook ia
o tala e ngata mai tala lai fea vea i solo i lungo Facebook vai fo i misa so sto ainga vaenga la vete vai i lungo o le lalolangi ar Facebook ia mana i fo i tala ina tolu wa lima lu o fatasi le aso fina ngalo pite langolango ina le fofuanga lea po le manatu le o le tangata le wailun to mai fapitua ia tulanga tau i Facebook Toi fa sa tu fina ano si fuma leono nga ilalo le wala ai Australia. Fe mai fo fa upunga le it's the world's strictest laws. Ya ta si leo tu la fono matua mau tua. Ya isi tu no la langi tu langa tau. Ta ilo isi tu no mai malo ai malo ya western countries. Ya Australia le la tu no mo le wala ai fe tu la fono mau tu fa pe fa sai fa na usuma lo ngai lan tu sala tu la fono le lo pasia el parliament ele a batal tu la fono ele fa maluina le fa ngai no tu la fono ale pasia but o le wala Australia tu la na fa mata what tau ya New Zealand la ai ala Samoa wa le sila na mangolta fishing a fa le wala ai tu no ia pe Australia o le na fata no fo ia lakse ni ese te mi lai si lai ya New Zealand. Fa mate le tau fo lai ia tunu mol Pacifica ma tunu e tau tusa tatu malatu ma filangal. Fa mate tau tatu o lo el tulanga le wale tusa le fai mai foi o le a foi. O tunu ye tano mai. A o se tasi na si ni tonu Facebook. Le uto e fa mautu ina le tusa pawala me te fai o pasi lo wai. O tangata i wa mata o tu fina ana o tele lupena eva ai se tasi o fata noka se tasi fo i nei Facebook mua. Tangata la lea. E milo fata si malpule sili Mark Zuckerberg. E iei fo lutang. I tele fo isi mea wa sau release mai faf pe liki mai faf. O na lawa le tu Facebook a lewa tu sala la na va ai mea i te mina i tono na wona. Ia leo faida fatu a ngana i faf. Leo ngo fa fitau li e tono la wona le atu ti fa ngai. Moni le mari manel tala ina pola fo semana tole tata o fa fonga i le mata upu Samoa mana ia fo ila le mangana tafsili mari pe a wai fo e fa tapola ale fa nganga na tata walum fa na wi Facebook i Samoa vai nei atu videos ma tai mai lunga mai Samoa mari nisi fo nei fa na wa onga pe fo pe sol e se fo vai ngai e mai Samoa i alum fa na fo tata wa onga Samoa ioi tato taltano el meta pula lintao siri mo na o le si vai lo lua mane tato taltano ai ya afaiolo e fiva so mai tulango immigration ya po tulango visa ye tato te apala ye wa le wala New Zealand wa le si swinga fule wa fa sila fala we tele mai va va sama le Winston Peters e resolent technique tu sa le un faile tono lua sul fama sina ona asia si mai tanga le wa talia lana talo sanga le visa malanga visitor visa e wole to fulua masina le wolu sul fa masina fa ina alu to sau multiple entry visa itu tono le mo la torie il Pacifica ile na sa mo tonga so se atu moto al Pacifica ya ole si tour to pe maleta to fa so ono le tatu tatano ai le finga ta ona talia ya visa yo au tu le ya male le watalia te tala fuli ya ai or fega ta ole apalai tu se apalai tu ya ele talia ele mas tu pe mawai alo tatu va lau talo fa lau fa telo sai mai ya nange mai lo sa se lu nei ta ya fo de lo ko de se fo manuia avion ale lua ma lo se fo manuia le ta ya ia ka royonga nga ua sa ngo ka kome ia se makulanga o loa ia peong karangor kai ai ma wala va no le lua pule a oi po la se fa so et fa so mai ai sa mai vai ngana ia ma wala va no na mo kulanga i Facebook mana ia o kailo ia i a lo wa la ngonga ngawa wa kuai mali tu ai ale winga ra kala wa kuai
vai wo o lima kausanga vai kaungi asa fai me telefongi wanga I lo me na kupu mai de siko langi a sa oi kilo ye kam fie ke le meu akai meu kakau o e fa vai si kai le kanga kamalanga skai le fanga o me tau fanga se kulo o me fa penga o me funga le wo lo ya u ye le wa sawa le mele o kupu vai kaungi ya a la bunga kala o ke longa ya o ko wa ai kalo sia ka ko kalo le lo poledi o ngala vai nga se por fa kausanga sa eu wa fa kausanga ko sa oi ya ma aka mela fa me ke fo le pei o ma ko vai kau ila so nga kai ke le fongi vili vo ye mo mongoro karima mo mongoro karima le pu ya mi milo ngu mena moni ya ni na pei so ya la ka ke kau ai ko lai mo ko mi ki ka vai ku ngole mala mai ko ngole ya se ku moni o ma kwa malisi me wa ku fa sa loko e ma ko ke fongi pei o leisi me nga le o ke ringa fa nga ai ka mo ki vai kau moni le o le tangi o ko mi ki ka ya ke fongi ya a o foi la con o kapo ya o pei wa ave ia ma ke fongi con o fa o fa nga ai ka mai ki ma sa ko maka la kai lo penga lo maka I ska so ko risi ka o sa mo le o fa sa ya sa le ya ai la ia I skaili o fa kai kai mai lungo ai kalo sia ia mo se fofo ni fa fika uri o kupu ni vai ka sa le ia maka sa le ia pe ia pe sa le ia maka ai ina wa ia wa kende le mala mo kupu lang la kupu pare ko ya ta o ta mo matalo le lia o ni fa fika uri mali sa le ya o kulanga I me ka visa e fa kai ta fa yo le ka fa singal me sa ya ye ka fa lo na iska ka ya wa de apse ku pe apala ye vis e o mar fa la por fa ponga por maliu por ase me nga fo yo mai ia ngar kua kong family karia kua kong family karia ua uma koi nga te pai mga mia mai eva ia le la fa no ni vai kaure apalai mai ia mga mia pe pare are fai se au o pe pare pure mu o a pe pare o ka pa sa mo sa ia visama an me si fa ka yo le o fai ngo fi ile pe o lava I kai nga mako mai mako ia ngara palai ar koru masinga o kasau nei mali ai no fio me ia o ka kuanga ia I de fain ka soi fonga nei o lang ia me si fa ka yo le la ko e sa fain o fi mai visa mai ai ngai o ka ku ka ngata mai ia si mai ia o isi me ka te no fonga isi na ku e sang fio mai fa unga la ko fa ngaunga ia ai panga e o ngar kai mer sa unga ka miki ia la ai ka dia visa ia ai ka ko fa mo wa le ai se me ko fa ngo fie ni vai ka ali e wa le ai fu sa ko o la nge le o ala la ngari tong ka so fuanga body le wa le ai se ko e mo nge fu iar ke le fa so ka eu sa ka ko karango ai nga wa ngai mai nge me e o kai minga o le kalo le iva ka la le kau fai pe o ni ko ya se fa ka se ka ala dia ai wa ko e lo si lungo le fuar kalo body le e sho ka songa ma ko lunga ya kilangi le weekend o nga mela ia nga ave I Australia me pro kapaka so o pro kapaka nga me nga ni sa mai ele mau ia o pakare ang sida ka ko ia ko ki buanga pakai mau I Australia I pakai kasi le fa ka ni ia le nga lo manga pro kapaka ma me fa penga ia
ola ya angale malulu angale wa malulu tau kako ya li mase furu paua mai vili ya bawale min mawale sa ole a vili paua ya pe ala ai le min I mulinga ho I min sia palangi na ko nga te soi fu malolo ina le ko malolo ina le paua ya na ngo malulu sa mau ngia o po inga le vili mai mua o I foi de Ulungia. O sa ukilangi. Ia ukilani. O le la ulungia. Wa mako feo I da sa wa kami si sa panga te kulau ia ai te pasi boa. A pele pale o loanga ngai papatoi. Mai le te kinga o le ma paranga panga bukarie mai so mai so le dos ku kala ka o le ku ku. Sorry. Ia o le se me mafai. A o mea sa maua fua I la asu. Mea sa ave fua sa pa urika. Ia o le ia se me mfai ia pau ala mea ia a fai ia o ka ia kau sa miu fua. Ia ngale la ilo I fai ia malo lava o e urupua. Malo papatai le lua mo la fasoa. Anga muka ko fe kufa. Ia ongo le fasoa ingo ngaku mama ko faunga wari po ingor ka kungu fo ni Mali manga yar e lengi fa fai ai fa kale fa kale fa fai io fa supo fa pa ko fa mai kasi fa pancake ai wana le ya do fa kele ku mo lu mo ngiar fa so ngai vai ngoras lo fa le lu mo nia foi le seta e o male ainga lo fa tu tai la tai vai la mari sa on le sananga le lu na tato va o foi te mina tanga matain tang talo te fai vai tala I lau I tia ia leo a tato atua ma fa tau e moni le fa so ma de le fa so al toto ia tap so felalu no wai ma le sa o le fa so tap so ia on reality la na sa o le o le tila na por tila na mena na tu sei por le alta tu terno ma ta tu terno I tau ma fai tio I tau ia e o le te e alu al fa tau e tu sei fa tau le fai me se lava la fo tau ma fa le ta tu matu e walo po moni ata da tu fine atan ale ise talo I kutona ia ele malongi wir pi ai to le ise ia ai ola ia le ise ola ai talo la to ia tam fai ona ai le foala au le salati sa sui ai le sui ele talo o le fa so mai Kevin Swoker le tau ni they very good to our Pacific people to get 24 months, not 12 months. Visa. Also, Facebook should be 18 years old with ID for Facebook. Alela's ID, no Facebook. Kevin, lifestyle furniture. Ole Maria Mario wa leo lo tul matai o mai tunu o langi Australia. Po ala to Taiala e po la foi le fainga o le afai Australia le swinga le famaluina staimi o luma le fai la tutula fono fole fa sata mai tila lo tais fulo no tausanga le la tu ultim matai o ai kia po la le fainga Australia o le a fa mamalo la to la fono wai le fainga fi e le fainga fi ai o se la au tau ale mane fa so le lu o tuai te loe tuai mana tu voi tatu talo le stemi pe ona tatu talo le mele o le ai o te le wala usi le fira tatu ziru tatu talo so o le mele o le ata mai fa folinga le i te mini mana tu o le vesi foi lau fai tu la fono la to ia pe o senate America ia o fo tatu aia pale mini ni usila ma tu tele la ata ma fai ni tu la fono e fau ni tu la fono e ai fa ngai no teknolosi le pe ona ile la tsa mai fa furinga pauala lona ono teknolosi la toia e va vela lo teknolosi e tuai na fa tu la fon e le mala le mo vai na fa pola le teknolosi fo le wasa se longa mala malama fa nga malo ma pulenga malo pola le tu nga teknolosi le fa tu ama fa ina fa wila ni tu la fon no e
e tamo fai ia le whaonga, e le mwhaina mea. O le mea la le wei le me tama na Facebook le teimi nei. Sawa i o le whainga o meo latina inga o technologies fōu, ma mta alonga fōu. Ia, e tu wai ia le tusia to tula fono. Ia wai, e o atu fo le teimi whai atu tula fono. Wa la afu luma wa e sere me wa me ye le tula ngor technology la tui. So o le whawhi tāuri le ye. Ai au fo ia la tui e whaia ne tu se le whape o tatu wha le au ngai na le tō mai ma le anga vai ngā o si ei nei mea. Ia wai o Facebook e o tatu fisio tai mai ngā ma. O se o le Facebook e le lei. E le lei. Mari. E se au unanga le lei. Ai o le whaonga anga la vai le tangata e lei ona. O le isi vainga Mari pe o le Facebook leo tata talanoai. Pe ona sau noa le ilua watu wai. O watu wai ona whaiga le fuafuanga lea. O lona winga Mari a whape watu wai. O lona winga wai lunga i on matua ia i le i ana ia lava tu la fono le fale. Ia, ba lea le poitile la. Wai le fe bia skila. As a parent myself, if you're a parent, you'll know the challenges of social media with your kids. Awe o se matua te we malama i whawhitau lio o le teknolosi nei ma le social media mo whanau. And leaving it to parents alone to figure it out, it just doesn't seem fair. Ia, le lawa wa saurua ilo ski le tu langa vo ye. Pe ye le fair le o le mawhai matu. Ia, but o le sa o le lau sa longa tu finan. E le isi tu langa si wangana e isi au wala whengo fie vo le o bautino. Ia, au noa mai a malo whaia o yon matua si au wale. Whatai ta inga. O tai mile mwhaina whangati at fon. Na. Ia, sa ua nofo mai luma ima. Ta ilo yei po ai au wale whai tu langa ni. Awan maa lia wa e tau te whio ai solo Mari ai o le matua le tele na. O le olanga atoa le o le anofo mwhasanga le tamaititi. A me se lava alum whanau lalo i folta i sifuru ono tau sanga. Ai ono o tatala peta to leina, to e lua sifuru ono minute, ta le tu lai sifuru tasi. Whaasoa mai meisau whaasoa mana ia finangalu whaalia. Mana i fwoi marita whaatalo whaina i tato wompa anga i lungo le olo mafuta mai lungo tato Facebook ma le YouTube. Whaatalo whatu Kevin Swalker ma le Lifestyle Furniture i Porirua. Whaatalo whatu leo soia Tuina Keisali mafuta mai Wanganui. Atala whatu leita au ia Amelia Fabuana le mafuta mai lunga le tato YouTube channel. Ma for Eric, good morning. Sina leo pali ma loro te whomanuia. Atala whatu fo ia tausanga whakaio ma loro te whomanuia ia tu leo iso tari vui. Le mafuta mai le leita au i nungo le tato proklame. Atala whatu fo ia Sam Saulo Whaea. Ma loro te whomanuia. Atala whatu ia le Vaiola Vitale. Le mafuta mai le leita au. Ia whaasau tau pa u. Le mafuta mai le leita au tato proklame. Le wha mai pe o Samoa le ma mawhai le taur soifuanga. Ia a Ford Tutongi ua te le ua le fe tau i le tauta lai le tūla. Ia ma le pa le ni taur soifuanga lai. Ia sao le ia whaasoa le toto le sunga ia whaasau tau pa u. Ia a fua le minimum wage lai i Samoa. Na fika le tau oloa. Ia wa fa pe lo subtala tau paka. Le fa so mai ia urungi lo subtala. Yeah, it's ele makes sense. Ele makes sense le tula galla. Ele pela wa tunu nei tata le na mata le toisi tata tongi amata ya apirila. Yeah. Yeah, so le pe tamu mo e fa tasia le si ti o tongi. Malisi tanga o tau oloa. E te loa Mari e maa loa le wha ngota le sa mima. E vai lena wha mai le ilua. Ana le maa lua vili le. Mana ia whai le ai tia. Wa vili le pā wa whai le mints. Le ia. Kone leo lolo malo si fu manuia whapatari maa futa mai. Atara watu le tinaya Rachel Sifa. Le maa futa mai. Ei, malo Rachel. Atara watu ia malutafa se kai le maa futa mai leita au. Ia malo sai. Pawala wa vanora tatu whasoa. Ala tatu vai special le te mortaia. DJ Noise, ja, fa viviaga taute.
Ia toe tutu roi lalo taute ia e se tua tulu falau ia o solo tatu falau. Toe tau fai mai pe mo le manoa ina nei tai ao. Ia, talo fal tatu wal au fa tai on sai mai, malo sai fua. Ia, ka ku tau fa sa malo la va le lo fo le tu fa malo fo ia te o dua tau abina fo nta o ma tu fi fa na tu mai ni tai au. Au tai te nai linga no malo sai fua. Ia, ka tau fa sa malo la va mari ma fa te na fo ia si to fine na ta o de ta o so o ia malo la va ia o dua te fan. E na na o mia. Aduh, le mai dah. Na foi ia matu pia palong rongo te iai. Ia o fina fastoa foi e tu sai o te e o mai lava ia le ta upusa tan o ia le tina foi posi ia ana ia o le ma le leanga. Na la ia tato limpa. O no nei le tu. O le tele o nai whanau. Tato tele malama ai pe o tātou rawa lea, au ma a whea te rofa, au mai au ta whatafa, ai leo wha pia pia le o ia te whuna leo me lena whain whaataita inga lena whai mai ia, ana le isi po i por kala me lena whai. O mana ia me tu waia, ai te lea awea o at wharongo rongo ai ru i tau por kala me ia au mat. Ai le tūranga tau na iai, tala noa le iai, e mara mai fo le fan hau awa ata to ma te fo la of fatu sai a o dua de lute o mai tato na ola mai ai sambo tato te ma puta pe mai matua then yo fainga lo tu dai au ia ma a uma ia fa mu mai fa nau ia mai le o nga nai matua mai o to au ma te batu te mana o miele te ai na ia to angai o le o nga sa to angai o le o nga fai fi au mali pe na mai le matua lo para vale a le o tato o mai nei o te le fai tio ina foi fa na o le o rai nei o no nei le tu ese lava ia tu nu umalato foi anga nu mona pe o tato foi sa tatanoa ye e masani la wanga nu le sa wa o mai ya umana me a fai te mana mai la wanga nu ye fa pena fu una e muli ai tu nga uma o le ala la de o te fa fitai tu la va ya o dua i le fa manatu mai e au nga foi i wa o isi matua pe ila tu te le mana ia foi pe sa o isi to ta mare na uma o isi o wa ba ai foi ai e ele sta maria ale ala tamale fai nei fo na re la kam tain ai la na wo tain fun ia eta te vai tua eta se furu dua tatras o lai ai o te tango la o te alu boto tango tu su ya tu o fa tu lo what down na moi ala la ve fa tanga ila on Facebook ia o isi tain ma tau dia le ele o mana ia ina le tina potama ai ese akta la o ia va inga pana o kali tonu ia wa uba ai ona ora turo le o te ora to so mai na Facebook for le pat bai o tai la onga a te pura ia onga ai wa ai fa pe so na va ye
ia ka ngoma ka me kiki u ne ai ko li si kurong alunga sa o le lava ia ana e tulanga uma wa ta tu matua po le ar ko inga sky mai ka me kiki wa ta tu ma na le lava ia te a fai o de tina ma le tama e rofa ole wala manatu malo o te matua mumuli atu le nganga o fa tele atu a wa fo yo nei ele tu sa uma matua mali o si matua o la mara malama o si matua se longa sa longo atu la e te la le fa manatu mai lava o lua fa manatu mai aton boina e fai fo le ma o nga ya la tu a lo te tala no atu o ia wa isa mafutanga ia na usa wa sa moa ia na le kan no fo ia si utonga ne na marile wa fo sa mai na pipa mali ata tava isi so pe fa mal mala mo wa na sa ia o ra i nei ia tulanga ia tato uma ile ia se tanga tele lo fo tan pa na mali o lo ula ngona ma da fai fa na o te tatan o e mate ma puta lo e o malol ma tu alo tu ia o fai atu lo la ia le la fana pai o le a onga te na nui ai o mai il fale tam fai fa sa mo o no nei le tu na o fai ai a fai e mau ni to nga wenga ele tu sa uma tangata ele si matuela tu ele do ele man malam le inisio wa matutua alai malama mai o to ia oina e mau ale sosoani ia e sa o am fa mau ni o mai lo disia so mai sa o ma na wa o disia di ina mtu e fainga le ngan me foi de apala ia tu pe foi na le ata mai ia fa mai dia sa o na o tu is tene malontina o la lai tau nganu mai e fa matala i lo matu e sen tama e fa o fa ni va ai oi o te poli o te mala le fa sa mo fa mai lo si o fa te le o fa lo le ia fa le o ngate ia ne ta ma ni po ia o dua ia la le ai ele fa pro te fa di ia o so la ngona ia wa na no fa te mi mo na o fa lo ngoi sa mari nei o la o fa lo tu lo fa sa mo ai ia o risinia o ta mai tia na mai sa mo e no fo nei ma onga so le pore ko ilo fa sa mo o si le fa sa mo ka mai tia na ni au a fa ku ala wa ngangu mai te a fa pe po o fa la po tonga po nga de ma tanga ale ekalesia ya onga sama ya ale me ya statu ya o ka ku ki pa ku ye ngai ka mai o fu fa di inga ko winga le fia wa o ka ku wa ta to wa ya o le tofiana tamama tina o le fa tua va ai tu a tele tu pulanga wala no o le fia o le oti na fia na o le man mai ko la ko man kia tamama tina ya ese lo me la wo di lo na ma fa o na haru do de fa istu langa ia wa fiu fatari ia la wa no fo solo por kiko be no ia ro la ngona ia o tato o le ma le leanga e lima la go tato matua ma le la va so la ngona na e o fi fa longo ia pe a pe mene lo por kalami tai fa manatu mai ai fa fetai fo ia o lo fa nga ina ia le malama o po ia tu le tu ia tu o e ma fai fo io na maua e isi le soani ia a tonu to telefone ai ma tu o fia paso atu ia e moniam fa maoni me uma ana te una lua fa so ina mai ta tu la vai o nga duenga ra va de ta mama tina e lo fa ia au mai o tafa po le e la fa na ele tu sa uma fa na e ia le ta mai ti te fa tinga e ke ti fo ti wifi atu ele ta fa longo mai ai alu na wa o inga ma ti tiro me te mai ti laite ia fa ta simula tu di talo ele atua ina ia te soso ni mai ne o e tam fai ina ia maua la fa na o le ola malo lo ina ia ma le ola malo na mai ate ia ma lo na pinangalo ia o se o fa so atu den ni tai au foi ai fa stai ti de la mo ta u polua fa so ina mai dia so ma dia so ti ona i fo ni tai au
ia whamanuia le atua fo e pe a o lua mawhauwhaunga le ia o wāra wal whautua ino mātou nei mātua ia e mai se koi whawhunga anga tātou atu mai o roa mau i nei ni sila ia manuia la valua ro atu mon tā upu ima ia wha tupuina pele atua mawhauwhaunga le ia te o lua tā o wal whanau ia ma le awa lava mal whaaloa ai whawhitai tele lava mo le awa no tu ina mai a te au tina tai lava tina mo oe Manuel e seta ia papena fo ita ko pe famanguia i ka ko mo se aso pa ti a ka uman manguia ia wal famna tuindo le somebody o tatu paola tai ia se foi ia tina ia no ia fa so foi tai tina ia no mo fa so ma tro fi le tai au moni mari o ia fa so tina ia ilinga no ile tele o vai ngalen fa so mai ai peo mo ila tofo ile fato ama futa mai ile ima ua ia pokala melena ta ua ile tinaya ilinga noa o lena toe fa manatu mai mari ilinga noa le ma pokala me msavelina le sata ina lautina ina lautina ile fainga o fato nunga tamaiti e peo le pu e mai ilinga noa e le mafaiona na ngona ile tamaiti tipea fa peo le te o tema e fa pea tuai mari matua levanta tia lo mitia fui ele o waya ina ne fai ai o tamaiti e mala mai ai mai suile tata ngana fai sa o le fele fatonunga avelo mitia fu mari tu o tanga mea a tele o tala pena mari tu sei e tu de mea ir mana oka ia te supe mo boaru o te male a ele lo mala tamaiti tipo le ale ai aru sa o de mele ia ai tau mala mai futte le o la metia fure le mana o ile tina avele ala mai pai o se vai tu se ta bilu tu se mo bota no mer mele fat tu de mere ia ta lo vai faftai foi Mario lo ia inicio lo ise nga o por kala me pe ona ina tu ile asfaraile ia pole ina i lau ai mana ia fa soltina Mari nisi tele vai nga le fa so mai fo ile fa nga ngol Facebook ke se ta si o bola na fa na nai fa pe ao ina te asfulua te altasi e ma o lango ina fo ia o lima lava o matua ia le fufo ina le o le whaonganga o le o upenga o sotain ia malo fa tai i le tatu tunu ia le tatu fa soto e tasi tatu vala au ia ona mana ia vaile o tatu proklame ono le tapena mai proklame o le a tatu moli o leva nei tae o leu tapena mai le ona le tua pasta Isako Schuster o le ka le si Assembly of God i taua ia wa le proklame fa le nganga le ia so fa o to tatu fa fifianga nei ia mai le RSA to la ina DJ Noise To e valo minuto to ne tale oli to la se full matasi DJ Noise mala RSA band fa fianga fa ngoi no taute ali ti ma lu to la ine la to ya I have time to fin ana no tatu temi le uta per me for kala me fa le nganga o le molio level later
Ya, ma le fa tai nei to ia na fai fa so mai le tatu fa so proclamer artify ya. Moni le Maria fa tai moni nga fa tai nei tatu wompa anga malava. Ya, ma fai ma futa mai le ato fe va ilia ile nga tai leo la tona fai fa so mai. Fa mangalo fo ia leo au na nei pe au ise upu le longa mali fo ila fa fonga anga. Fa mangalo mai le tautu e matu te matua tuina e tato eva toi lava nei aso le tu la sfutasi moli o le ava ia sfulu lua fa poponga o telefon fa awawa to ale o tato tautu se ia pa ia le tu la lua ia ai mate o follow fatu mate le fatu fa wa le tato felo ai mate te o follow fatu moni tele la fo fuanga nei aso papa o misi Ia, toi va tala fatu le tātou tunu le teimi o le tāo, leu tole me le tātou teimi ni toi wha minute o toi neona tā leo le tu lai se fulma le tasi. Ia le manatu, leu tā pena mai por klame wha le nganga o le mō li o le amwa. I le nei tāo, por klame o lo nafa ma le maafutanga whaitea usa whatasi tono Wellingtone por i rua Manahal Valley. Ia, leu tā pena mai leu ona le tua pasta, Isa Ako Schuster o le Kalesia wha Port Putonga, ia le tua ia i taua le nei tāo, ia mo le tātou polo klame wha le nganga o le mōli o le awa. Le lava e tu atu le tātou tusi ia wale nei tāo mo i lātou fo ia tā pena mai ei ia tātou wha soa, ma le au ona le tua o le tusi whai tau ia tā pena mai ei o le mātaio, lon matau pe lua se furu ma le fitu. Whai upe se furu ma le lima, se i wha ngata le whai upe lua se furu ma le tolu, ia ona si i leo le whai tau le whai upe fast furu ma le lima,
ia e whaangata fui pue 5 ma le wha. Ia o le tusi whaitau, mo le wha asol nei aso le moli o le awa, ma tai o lo matau pue 2 ma le fitu, fui pue 5 i fui pue 2 ma le tolu. Ona si leo le whaitau fui pue 5, ia e whaangata fui pue 5 ma le wha. Ia leo tapena man polo kalame o le moli o le awa, ia e tuina atu le pespesenga nei mai le sunga ia Oscar Mose, le sa tauro matanga, ia o tatu ia le aso lulu pa ia le nei, ia o tatu wanga tuai i le aso maliu le aso freile, ia maritoi tu o le tatu li whaole le aso sao mua nei. Ia le pespesenga nei, pespesenga whalenga Oscar Mose, le sa tauro matanga, taliu mai polo kalame o le moli o le awa. Lesa
Ta lofa i le paia ma le mamalu o le au whaafonga i le nei tai au. So i fua manuia i le alofa o le atua. O le tātou porokalame masani, o le mauli o le ava. I lau whaatau waa, o la au tau au auna. I sa ako wharitanga loa Schuster mai le ngā luenga le atua taua Samoan Assembly of God. Tusi e fia whaitawina i le nei tai au. Tusi a mātai o lona mata upo e lua sifuru mani fitu. Whai upo e sifuru mani lima e whaangata i le lua sifuru mani tolu. Ona toi tanga i lea i le whai upo e lua e wha sifuru mani lima. E ngata i le lima sifuru mani wha. Tā lofa atu kou lua te malu te atu whenua o tūwalu. Sau katoa mai maunga te tele o koko i maunga foliki. Tā lofa i te malu ko lua, tai au manuia, tai au ngali te alofa o te atoa. E vikia i pea te mamalu o te tamana te lai lunga i ki te langi, i whakatokanga ngali mō tino katoa, ko te lalolangi sau katoa. A te tusi, mā taio mā taumuna e lua sifunu mara fitu, whai upa sifunu mara lima, ke oko i le lua sifunu mara tolu, siki te whaitau i te whaiupo e wha sifunu mara lima e whakangata i te lima sifunu mara wha. Te tusi te nā e maua mai ai a te le sona mō tātou i te kainga la te nei. Le tusi e mātai o lua sifunu mara fitu, whaiupo e sifunu mara lima e o le lua sifunu mara tolu, wha sifunu mara lima e o i le lima sifunu mara wha o le tusi whaitau o le tātou mtaupu. Tātou o i le atua i le tatano. Ua sauni ma tā pena le whātau waa o lau au auna le atuai. O se mea whai ngā luenga i le au ngā. A whina ngalo mali e lau o fionga i lau whaau unga mau whaamnuianga. E whaau ngā ina ai le leo o whātau waa o lau au auna. Le atuai. O mo onga malangona nā o le neitai au. Whaamanuia mai la wa fio. I le whaatau waa o lau au auna. O le a wha leo ina lo fina ngalo. Ma tau te whetuwha iai ma wha soa. Ma le au wha alongolongo ma le mamalu o lau whanau. A mata mai au auna malo lo. Ma au auna ma whartua ma no whaalo. Wha pia fo i le mamalu o lau whanau o e malama lama i le mātunga ngana. Ia vi ia la wa fio pe ai ule nei ma tā upu le nei tai au, ia fo i pea i la wa fia o leona vi inga, o vi inga i whavavau lava. Amene. Whafonga o te whaitawina. Ua masani le li e te talatu i le tau saminga ma le tau saminga, i le moto tangata se tangata ua nono atia, o le ua lato loto iai, o ona po ia sa iai, ia te i lātou le tangata ua nono atia, ua longolongo a e ingoa ia parapa. O lea na whai atu ai pilato ia te i lātou, ina ua poto i lātou, po ai tau te loto i ai o te tala ina atu ia te outou, o parapa ea, po Iesu le wa ingoa ia ke riso, a ua na iloa le mataua ua lātou tu ina atu ai o ia. O tie o ia i le nufua whaamasino, o na saua i lea o le whiau, mai lana vā ua whaapia mai. Nei e mau i le tangata a mio tonu, a wana o matua tinga ina na leila i le miti i a te ia. A ua whaoso i le au whaitaulanga siri matoi ina i le moto o tangata, ia lato whai atu o parapa a ia whasiotia Iesu. O na whai atu ai lea o le ali, ua whape atu i ate i lato. O ai so la ua tau te loto i ai, o te tatala ina atu i ate o tau. O na lato whai mai ai lea, o parapa. O na whai atu ai lea o pilato i ate i lato. Se a fo i le mea o te whaia i a Iesu, o le ua ingoa i a keriso. O na whai mai ai leo i lato uma i a te ia whaasata roina ia. A ua whai atu le ali, pese a fo i se leanga ua ia whaia. A ua atiri ai o na alalanga i lato, ua whapea mai ia whaasata roina ia.
fasifulu ma le lima e o lima sifulu ma fa ua fua mai i le itu aso e ono ua pongi sa mai le nu ua o lava i le itu aso e iva ua lata i le itu aso e iva o na langa i leo Yesu ma le leo tele ua fape atu eli eli lama sapatani o lona winga le nei lo ua tuai sea le mea ua e tu la fua i mai ia ua whaalongo ai nisi o e na tu mai una latu whaapea tua i lea ua vala a watu le nei tangata ia e lia una mamo e loa i lea o so lato ua tango i le o momi ua fufui ai i le vineta ma tu i lunga i le pito la au ua whaainu i a te ia a ua whaapea ane i lato uma tu ua ia pe ia se i tātou i loa pe sau e lia na te whaolaina o ia ua toe alanga Yesu ma le leo tele ua tui nā tuai lea e ia o lona nganga whaau ta foi ua sailua ina le ie pui pui o le maru maru ua amatai foi lunga ua o i lalo ua lulu ina foi le ele ele ua mawa vai foi papa ua ava no foi tuunga mau ua toi tutu mai e foi tino o tangata pa ia e toa tele na momoe ua mawai foi lona toi tu mai o na lato o mai ai lea na i tuunga mau ma lato o atu i le ai pa ia ua iloa i la tau e tangata e toa tele o le tai foi o le toa selau ma e na leo leo ia Yesu fatasi mai ia na lato iloa le mafui e mamea na faia o na lato faia matua matata ua i lea ua whapeane e moni o le alo lava le nei o le tua. Au tu o le tātou o le whaitaunga o le afionga pa ia le atua e whapea o mawhauwhaunga o la ngona ma manatu ua tupu i loto o tangata. O mawhauwhaunga o la ngona ma manatu ua tupu i loto o tangata. A te au tu o mawhauwhaunga a te tāwini a te atua i te nei kai ngā lā e whapea o mawhauwhaunga ko la ngona ma manatu o whanaake ki loto o tino. O mawhauwhaunga o la ngona ma manatu ko whanaake i loto o tino. A te whesili o mawhauwhaunga ma la ngona ma manatu ko whanaake ki loto o tino. Ni a ia manatu, ko a foki ia la ngona, o a foki mawhauwhaunga ko tino. O autu o le manatu o le whaiporokalame le nei tae au, le mamalue o le ainga o le atua i so se tafa o le lalolangi. O mawhauwhaunga o la ngona ma manatu ua tutupu i loto o tangata. Whai mai le whesiri o a mawhauwhaunga, o a fo i la ngona, ma manatu ua tutupu i loto o tangata. Whesiri e lua, o le aso i loa i le aso maliu. O le aso i loa i le aso maliu. Whesiri lona tolu, whai mai sea o onga wa e maua, mai le nei tusi sa tātou whaita wina. A te whesiri lona lua, mō tātou tino katoa te kau whakalongolongo tino tūwaru. O mawhauwhaunga o la ngona ma manato ko whanaake, i loto tino, se atou i loa. Whesiri lona lua, ki tau i loa, i te aso maliu. Se tāua mō tino katoa. Whesiri mulimuli, whakaasi mai se a konga ua, ko maua nei koe mai te tusi te nei, me whaitaungina i te tae au te nei. Whesiri mulimuli whai se a onga ua e maua mai i le nei tusi, na whaitauina i le tae au le nei. O lo tātou anga ngā yatu
i le aso maliu. E whaamanatu ina pea i lea tausanga ma lea tausanga. Ae, e tutupo pea manatu, e tutupo pea langona, e tutupo fo i mawhauwhaunga. A wā lea tātou te ola i le tino. E iaiso na tā ua i ati oe. O le aso maliu. A o le a fo i se awa onga. Wa e maua mai ai le nei tusi. Ia o le tātou telefoni. O le 385 lua o fatasi. 385 lua o fatasi. Le numela le nao le tātou telefoni. A te napa te telefoni. 385 lua o fatasi. 385 lua o fatasi. Whakaasi mai se sau whakasoa i te tai au te nei. Time.
Numera tātou telefoni, tolu warulima lua o whatasi, tolu warulima lua o whatasi, ia whaeroa maiso finangalo whaalia, e tusa ma le tātou mta upu i le nei tai au, e pe ona whaautuina. Ia, whaatalofa atu i le wairungo le laina, talofa. Talofa, soifua manuia i lau sunga le whawhiangainga. Ia vi ia le ali. Ia, fia whai atu fo i se manatu. Mai se o fesili watu ina mai tu sai malitatou whaasoa le nei tai au. Ia, ma lo soifua manuia i lau sunga le whawhiangainga. Whaftai vi ia le atua Ia soifua le ali. Whaftai mo le tusi wa mai, o tatou iai le nei vai taimi o le lenti. Ia po le tatou whaanga atu fo i mo le whamanatu ina o le mea tā ua, ma le sisi ese sa whaia lo tātou watua mo i tātou. O ia fo ai mai e tā lona alo pele to atasi. Ia o le tongi ola o tātou wangasala. Vi ia le ali, ese le tā ua ia o se tusi fo i mani manatu, ma se autu, tātou te whaalongo so o e le nei lava vai tau o le tātou wola le nei lalolangi nei vai taimi o tātou iai, ma nei maasina. Ai o la awalu sa o ai fesili wa mai, ia male autu wa fa autu mai ai manatu o langona ia mama faufaunga wa tutupu i loto tangata ia pe e lua i tu ainga tangata ia o te fia au mai ai fa autu ia la u faitau atu ia i le tusi ia mese fo i o le fou fo i o le neia fionga le atua nei tae au to au mai ni manatu fou mane langona fou e fai atu ai lau fa aso e tu sama ma fesili le lau amel fesili mua o ama faufaunga ia mani langona ia mamanatu fo i wata tupu ai loto tangata. Ia tono le fesili sa o mai alau sunga i le mele tupu di taimi lea. Awa o le wata tau ba ai e lua i tu ai ngā tangata. O le moto tangata, o whaitau langa sili, o tangata yu tai alava ia. Amen. O le lua i tu ai ngā tangata leo te waba ai atu ai i. O pi lato, o wafoi. O le au tau po fita fo i o lo ia taimi lea ma le ava pilato. Ia o tangata o nu ese, o tangata Roma. A le fo linga mai i manatu ma faufaunga malangona. Le ese esenga o tu ainga tangata nei. O tangata iu taia, o tangata Israelu. O leile moto tangata faipule ma faitaulanga sili, ma toia ina. O tangata la tau te loa le tu la fono. O tangata la tau te loa le atua moni, lea ua tātou i loa le taimi nei, ona o le tala le lei ua o mai a te i tātou peitai. Tā lofa ua tau nuu le upu. Wa fio mai o ia i lona nuu. Ai le ita lia o ia ona tangata. Ua le tali tonu. O latou manatu te te, o latou langona woso a ele ita. O latou ua o ai le latou vala au, le ala langa o ala langa. Fasa tauro ia Yesu, o le tupu o tupu ma le alo o le atua. O le wale utino tangata, le atua sa valo ia i le tula fono a mose, ma le au perfeta. Ai ta lofa ua latou le iloa le itu waso, ua asia i latou e lo latou watua. Peitai, o tangata onu ese le iai pilato. Pai le fai mai ia le tala a pilato. O te le iloa se me sala i le nei tangata. O lai i ite le pilato. Le ai e monia o le tangata pa ia le tangata nei. E o ai la nava, ua miti ia Yesu. Eba i ave i le atua, le tali tonu i tangata o nu ese. Ai ta lofa i tangata o le nu o le atua. Pe yo se ese nga le au mai te au i manatu watu tupu tangata le taimi lea. Ua le tali tonu. Ua te ena le alo le atua peitai.
ona o le saua ia Iesu na fio mai ai fai mai e sau na te tuuina atu lona ola e le se na te fasiotia o ia na le pauale na leo e whatautau a o lona a le polo inga lona ata ma le feau na ia sauai e tuuina atu ai ia lona ola e tuuina atu o ia ina ia whatau ngā ina e lona lava nuu ma le lato le ilo le mea lai fai ia o leo whatau nuu valo anga sa valo ia te ia e a fio mai o ia e wha umatia ngā luenga le ti apolo ia e whasau loto i tātou le sao lotonga moni lea ua ia au mai ia o lona maliu lea ua ia whaitau langa i mo i tātou a wa o ia lava o le sama i maa moia le sama ia o la ngona na po manatu na o manatu e te o manatu e le tali tonu ia matangata ese tangata onu ese e la tau te leilo se atua sa valo ia ia le tali tonu le I ite ia I la tau ma la tau la ngona le ai o le tangata le e monia o le alo le atua vai e o ina lo sa tau la matu wa tali tonu wa ia le tai au ia matau lia fo le tele o va vengo Yesu o tai au wa tau mai tala e alo fifa malo lolo na tali e o ia Yesu la tau tele la ngona ina le me o la tau tangata nu ese o tangata o la mana na o la tau tali tonu e monia o le alo le atua le ia pe o tu ainga tangata ia le mau le taimi le maliu o Yesu ma le fa sa tau ino Yesu o le fesili lo na lua le te fia tali atu e fai mai po le aso ui loa I le aso maliu o le aso le manu malo ia te awa ia o le aso le fia ma le ole au kerisiano o le aso tātou te leto e whaanoa noa ai tātou te whaamanatu ina ile mea sili na whaia lo tātou atua mo I tātou ale o tātou wā ai whai mai ina ua alanga Yesu I lungo le tātou ua alanga I lona tama whai mai watu ulafu ai o ia lona tama ai sea ina ia alanga o e maa le atu wai sea wa e alo fatele mai ai atea lowa maliu Yesu e whai mai ua alanga o ia I lona tama watu ina atu lona ola wa uma ua tau nuu wa me o tau nuu le saolo tonga leo wa ia au mai mo I tātou o le asa maliu o le aso tātou te whailonga ina I le maliu o le ali e le o ai e whaini pāti manisi mea ai tātou te mana tu natu lo loto I le alofa vai le lewa mātala tunga mau vai le lewa mai whafutangata pa ia o le toi fili leo o whaumatia Yesu o le oti ma le tunga mau e le te whanua noa I tātou e peo tangata le se whaamoe moe peo le upo le apostolo Paulo ai sea tātou te fia wa lewa maliu Yesu na ia sau e whape nā fo I tātou te feoti le tino nei toi fo I le ele le mena whaia I tātou a o tātou wanganga e ola pea e whaavavau te a whaia lea tātou te tū mau I le saolo tonga o whasaloto mai ke riso ia I tātou te tū mau ia Yesu maoti le ali maoti o la ia Yesu o la whaola ina o la tātou te talitonu matalia Yesu e vea maali ma whaola lea la whai mai o le aso ui loa le aso maliu o le aso e whivi I ma whaafitai le au kerisiano celebrate le au kerisiano e ana I lo walu le lotu whaalongolongo ia na fionga tufa I le areto malona tino o lawa e tausi ma e usita I lana polo inga na whaia I ona so ia o tau whaia le nei mea ma whaamana tunga ia te au ia so o mātou te ai se ia o le taimi o te toia fio mai ai whaia peala tātou ngā luenga tu sa lava po o a tā whaonga ma pātia le lalo langi la tau te lei loa le aso ai matua I o whawhetai fo le nei atu nuu tātou te ola ai ona e whai maso malolo ai sea e le o se aso tātou te oa I e whaini pāti o mea le lalo langi ai tātou te uru whale ai lona malu tātou te vivi ma avatu le vi inga o le whaamanu ma le whaanetanga celebrate Yesu ua ia whaia le taulanga o lona manu malo ua tātou manu malo ai ua ia whaia le tongi ola mo I tātou te le te popole ali le lalolangi a wai le so le lalolangi tātou o le unai loa le aso maliu o le aso le fia o le aso le manu malo o le aso tātou te manatu natu ai le taulanga na whaia Yesu mo I tātou o se awa onga tā ua o maua mai ai o le alalanga tangata va aila alanga o tangata nei sa alalanga I le taimi I le asasana te anei sa tātou whailonga I le lau opama ia manuia o sana
o sana ia manuia lea fio mai le suafo le ali alale alanga le wa alanga I fa sa tauro ya te ia e lo mai ai ele ai o lo na winga na fai mai le fa o so e ali isili ma toia ina bala au fa sa tauro tatala mai le fa o mea tatala mai le tangata fa atu fa la velave ai fa sa tauro le ali o le ola e moni na sau Yesu e fa tau nu aya te awa ia o la se alanga o tatou ala langa I nei vai tai tatou ala langa fa aftai le ali tatou ala langa e vatu lona vi inga tatou ala langa e fa manui lona suafa na o le paua le o le mea la se fa fonga mai le atua ile mana o le atua sa utupe ile mana o se mea ia te a o alanga avela vi inga ile atua ia o alanga malo uloto wa tali tonu ia o alanga malo uloto fa aftai ba o fa ma lalo lu mo le atua a wa o lo fa manga lo ina o tanga sala le tangata le anga sa tu o fano le ile o ti fa va a le wa lo fa mai lo tua ia te fa pa u yo tu le vai ma o alanga ma o fa fetai lo tua wa ia mai fa ma lo longa ia la lo na maliu I lo na tino sa fa momoina wa ona fa lava o ma lo ai wa fai mo a ule ola fa va le wa sa e lua ina le ia pui o le malu fa mai o le mea sa pupuni ai le me sili ona pa ia na o le fai taulanga e ulu fale a wa nei le wa sa ulu fai taulanga sili mo a ule langi wa va no le me sili ona pa ia o lona no fo ali ma malu le o te al watu e vatu ia ila o taulanga fa aftai o la o taulanga o le fa to senga ia te ia mala alanga o le oli ma le fia ona o le taulanga o lona toto pa ia wa sau wina ai le me sili ona pa ia ua matala mo a ule tangata ngasala ua fasa o loto a i o sia ulea fa soa le nei tai au fa manuia le atua I lau sunga fa manuia le ofisa fa sa lau ma le au fa fonga fa manuia fo I le au fa soa ia fa manuia le atua I le nei vai aso le aso maliu le atato walo atua I le suafo Yesu amen ma amen ma lole fa soa fa ftai po I lo suafa fa mole ya tatonu ua mana ia la ngona ma manatu numero a tatou telefoni o tolu warulima lua o fatasi tolu warulima lua o fatasi pe a iai sau fasoa e te soasoani mai le tatou porokalame le nei tai au a te tala ina atu pea le avanoa so fai ngata ma fa anono onga tutono pango tato lua na fa asata roinai oia le tasi uata fa alili le isi uan loi matabalingi tele matau ea ina wata salafa atasi malene tangata ole alo le atua le ali ie I feel ilo malo manatua maya watang le pangota Tanya le pamota Olo alofa Ua o mautino Mana tua mai au ilo malo Ole alavaso La faalia ele tama ti munga fai titeli le aso ua po
tama oe ile ola si o fofonga malu lea ua fetala I mai ia te au o lea so tate whaatasi ai ma oe I le paradiso o le ola Mana tua mai au lohu atua malo Mana tua mai au ua tangi le pangota Au whatatapea nei whasoa I le nei tai au, ia soasoani atu foi I le fisiri mua mua, o mawhauwhaunga o la ngona ma manatu ua tupu I loto o tangata. O manatu ma mawhauwhaunga ma la ngona na tutupu I nawa I teimi ua tea. Lea fu iae o mai le teimi le nei. O loo e soifua ma o wona ai. E leo ni mawhauwhaunga le lei, mani manatu le lei, mani la ngona le lei e tutupu pea. A wafu I e lua atu ai ngā tangata I pei o na whasoa, maua mai e le whasoa, e le au na tina ua mawai atu nei. E fia o se tautalanga wha mangalo se leo o le au na I le susua o tō sunga iau wharpenga ai whasinu tonu le nei fisiri ma le nei tala I le whai porokalame ia Isaako. O loo utau talangia ma fola ina le upua le atua. O loo utau atu fo I le fina ngalo le atua. I lea aso ma lea aso ma lea aso. Ai tele teimi tutupu ai mawhauwhaunga leanga. O la ngona leanga, o manatu leanga, a oa o le whai taulanga, o le osi taulanga. E pei o na fisiringia la, o aia la ngona, o aia mawhauwhaunga. E fisiri whaare whai porokalame ia. O wha maoni ea, a umea o lo whai le ngā ruenga le atua. O whaia e le fina ngalo le atua ma le loto le lei, ma le loto mama, o la ngona le lei ma mawhauwhaunga le lei. O le ala fo I leo le whewaiwai ai o nisi o le kalesia, ma nisi o le auso kerisiano, e mafua mai I atea. Ona ele o tutusa la utala noa I le fina ngalo le atua ma le o langa va aia. E tutupu ai manatu ma mawhauwhaunga leanga. A leo ua whaaoso le au whaitaulanga sili. Ai mai se fwoi toa I ina. Ia le whaafonga mai toa I ina. Tā lusia ai aua ne I o ia la ngona ma ia mawhauwhaunga ma ia manatu I o tō fina ngalo. Ai o tō soasoani I le ngā ruenga le au na le atua. Mo moli iai mawhauwhaunga le lei. Mo moli iai manatu le lei. Mo moli iai la ngona le lei. Ina ia musa e sae le malama lama o le ola o ke riso o loo I tutonu ia te tātou. Awanga I mai le ali. Watoe nei o se aso whaamanatuina lona maliu. Waile o toe maliu le ali. A o lona fio mai ma lona maliu mai.
o mawhauwhaunga ia malangona ua o I tangata o le mataua, o le ita, o le whauwhau leanga. So se tangata e whaia se mea le lei mo le atua, e tutupu langona ia I nisi o tangata. A le fisoasoani atu mo oe, e awala I lau whaitau I le fionga le atua, ave ese ia mawhauwhaunga ma ia langona, o ia manatu, a ia o tā maua mawhauwhaunga le lei, langona le lei ma manatu le lei, tu alalo ai, I so se tasi, tu alalo ai, I le whaingono ngā ruenga le atua, a e tangai mai, I so wha le tonu, I le tausingo le lafu mā moia le atua, nai lava le tō whāma le utanga, fisoasoani mai, tu alalo mai, ina ia whaia le fina ngalo le atua, ai aua ne I whano se anganga. Ta tala ina tu pia le tātou leina I nei tae au, toru waru lima lua o whātasi, toru waru lima lua o whātasi, siriro na lua, o le aso wiloa I le aso maliu. Siriro na toru, whai maisa ua o onga ua e maua mai le tusi, na whai tawina I le nei tae au. e talitonu le loto e le oto e umi se tātou teimi. O le fisiri lona lua o le aso uiloa I le aso maliu. Pea e tangatanga I le leima e sira le lei whetalainga pa ia alo tātou ori. E le o se aso mātango fie lea. O se aso e sili o na whaingatā. O la ngona matui tui.
o whaanongona whaingata. Leo o tia o le loto. Ona o lona alo pele e toa tasi. E toa tasi a. Whaauta. Na tātou wa ia ma tātou loa whai mai ua pōngi sā umai le langi. Ua pōngi sā uma fōi le nu. Lona winga ua le susulu le la. Ua le aise mana malama. A ua fuli fofonga o le atua. E le fia sila le atua. I tūlanga ua o i ai lo nanu. O a wha oe. I au mawhauwhaunga mau langona mau manatu. Ai wha pēa se tūlanga e o i ai so walo. E le whaingo fie. A tono o nisi ei uina whaia ilangi le wholanga, o nei mamafa, e tī ngā e matui tui. Tā ua o le aso lea iata. Tī ngā lava o no ua mio leanga. Tī ngā lava o no wangasala. Tī ngā lava o no le whaamaoni. Tī ngā lava o no se. Ai anga le lei mai pea le atua. E maua e le atua le loto whaamangalo i ate i tātou. Wana le taui mai le leanga i le leanga. A wana whaato i lalo le leanga i le lelei. O whaapewhea mai le aso maliu i atea. O au whaia ea lea fina ngalo le atua. O le alofa, o le loto whaamangalo, o le anga le lei, matatalo le tasi mo le tasi. Le tāua leo le aso maliu. E whaamanatu mai ai pēa i atea. Le tāua o lo whaatau waa i atea. Le tāua o le lalolangi i atea. Le tangata ana i a whaia. I lona lava whaatusa paia. E ui la ina onga mamatuitui. E le i ave ese inai le alofa o le atua. Tala tu pea le tātou leina tolu waru lima lua o whātasi, tolu waru lima lua o whātasi. Ia nai minute ia o na whaai ua tuai leo le tātou porokarami. Ana ola mona se mamalu inga ese
tau le mawhaina o talia. Na pongi sa le langi, ina wa alanga, lo utama talia mai lo wanganga. Na uiloa, ole alo le tua, le na tangata. Na pouto atuli, mawhaapau, ilona satama. Ua lata ne ina umana tātou porokalami. O sea o onga ua umaua mai i le nei lava tusi, o se tusi ua masani na e whaitawina. Ai olo o iei sea o onga tā ua ma sea o ngā mo o lo whaiwhi au. Ia avea o se whaiwhi au e whaatupuina le file mu. I le vā o uso whaiwhi au. I le vā ma uso a tangata. Uso a kerisiano. Uso a tua oi. Aua ne I maua na o nata ua o isa ako le au auna le atua ai loto leanga. E loto ele elea. E loto wha maua lunga. E ola le alofa. E ola taui masui. Aua na o le upu ma le ngutu. Whaafetai ia Yesu Keriso lo tātou wali ma lo tātou whaola. I sea o onga tāua. Awa ana o se tasi le tupu ai se melea. I le whaingatai le atua wa o ia na whaia I tātou. Ai whaauta. I le tele ma le whaulai wa so
Fau masolo lo na alofa. Ai tu ava noa mai pea. Na te au maia pea le file mu. Na te au maia pea lona lelei. Ia wha pea foi o na tātou whaia i le lalo langi nei. Le tāua leo le aso maliu. Ia o whaia le fina ngalo o le atua. Ia o ngā lue ma le wha maoni e tusa ma lo vala a wina mai a te ia. Whaftai i le atua. Mai wa o le tūla e ono, wa pōngi sā o mai. E o lava i le tuaso e iwa. O se furu ma le lua nga i le tōru na pōngi sā o mai. Wa le pupula ai, wa le furi mai fufonga o le atua. Ona maftianga. Whaftai le atua. Wa o maua le avanoa. Whaftai le atua. I lona talia mai o au o le tangata angasala. Whaftai le atua i lana vala au. Wa vala au ina ailo o tau soifua whaavanoa aiso whaatawa. I lona manuia i le ola i whaavavau. Le atunu ue mala au whaanongolongo i le netai au. Ia tā ua le aso maliu. Tātou whaia ai le fina ngalo le atua. Aua nao na whaamanatu pea. Ai whaia winga ia, maa mionga, ma o langa ia i le fia i ai le atua. Tātou talia Jesu Keriso e whai maari i ma whaola. Whātāua, lona maliu mai le lalolangi. Ma lona maliu i lunga o le sātau. Ina ia lavea ina i tātou tangata angasala. O le tātou porkalame na. Tino toko atu whenua o tu walu. A te muna te nā te atua. Ko o tine whakasi atu. Whaipatingina. A lofa ngia. Te mana o te anganga tapu o te mana te lai lunga te langi. O whakamaina kai whakamalama i o tō loto. O takitaki ai tātou ki te ola i senga tamai. Maua e tātou te loto whakamangalo. Te loto alofa. Se ngata i kona alofa i tau taina. Tua koi. Alofa sostino. A te whinga ngalo te nao te atua. E tū mau kai mau takitaki. Whakamanuia te atua i tau whakalongolongo. Whakamanuia le atua i lau whaafonga i le nei tai au. O le a tātou whai i le tatalo. E maualunga pēa le vi inga o lau fionga le atua le tamaa, le alo, ma le anganga paia. Toru au suafa i to tasi lava lau fionga. A wā mai ai le vavau e o i le whaavavau. E le ai fo se tasi e tū matete e i lau fina ngaro paia. A wā e whaia ale mea i te fina ngalo i ai. O lau fionga o le pelu e whaatau ma ai o nei tū. O lau fionga o le afi e mai. O whea lava o mātou tino e o iai le mana o lau upu. Mātou te talo, le ngā ruenga le mai ai a lau au nei le nei tai au. Wha mole, a nganga pa iai lo mātou fisoasoani. Wha tupu ma wha malama ma wha lau tele e lau o fionga. I loto ma nganga o lau whanau. Te talo lea i lau o fio wha manuia au na ngālu lue i le nei porokalame le li ie ma le nei whale whai ngā ruenga. A mata mai le li pule o iona vaenga ese lo mātou atua. O lo whaipea le nei o fisa whasalalau ma awala e mori atuai lo finangalo le li ie i loto manganga o e whanongolongo i tawhai fia o le lalolangi. Whamanuia e la o fia o le li ie mātou te talo whamanuia ta māma tina mātua i maota malawa. Whamanuia au na malolo. Whamanuia fo i leli ia au na mawharetua o ngālu lua i lau ngālu wenga. Lau whaau unga awa nei mawai. Le au kerisiano i tawhai fio le lalulangi. Nga ngana ese malanu ese whamanuia e lau fio.
whaamanuia si o mātou mālo o Samoa le ali ie. Tui nā atu pēr I lau fio. O nā o lau fio e te mawhaia mai whanofo file muina. Mawhaia lau wami o tonu le ali ie si o mātou mālo o Samoa. Amerika Samoa fo ilo mātou tua. Mātou te talo I a te oe le ali ie. Whaamanuia mai au fia ngai lau whanau mga ruengo le ne yasu. Whai ngā mālo longa lau whanau ia o ongalo mātou tua. O fia lava o ngā lurue ai le li ia lau whanau so se atunu, so se ngangana, so se lanu. Whaamanuia e lau fio. Whaamanuia e lau fio e o lo fia ngai mangase ngase o le tino. I so se whanemai, so se atunu, so se ngangana, so se lanu. O lo soifua lau fionga. E le pupu lo wa au whaamalo lo. A wa o whaalava lava e malo lo ai. Mai o le tino, mai fo I o le anga sala no mātou tua. Anga le leila o fium, ma anga le yatu yatu I latu umalava. Ya mātou maua se aso maliu, manuia le li ie malona tāua. Ya mātou whātāua ina loa fium mai, ma lo maliu lunga o le sātau. Tia iai winga tuai ma mionga le anga, ai whaia le fina ngalo lau fium. Ia la mātou te talo lea se upu wa sala o le ngangana, le mana malama le li ie, wha ma ngalo le whaatau waa o le au auna, e fiao ngā pēa I tau tua lo fina ngalo, ono Yesu. Amene, ma amene. Toi whatalo whātua le whapopongo telefon mo le nei awa uli. Ua whaalia le sui pale mi o New Zealand wa wasa mana ia Winston Peters. Ua whaopopoina le ngā lulu e whaatasi mawhiti e tali atu ilo I tau o loo whaatuputupula ia pea I to tonu o le Pasifika. Sa whaia se tau maftanga a wawasa mana ia ma le pale mi o fiti si Tiveni Rampuka I le poana poi fiti. A awanga I atu I Vanuatu I le tae awana leila. O le vaenga muli lea o le whainga malanga a Peters malana au malanga na asia atu I tonga Mahawai ina yaso ua tuana I atu. Na whaaliewa wasa mana ia o loo ngā lulue malo e lua ina ia whaopopo ala fe whaatawa inga ina ia o atu I le tausanga I lua fe tolu se fulu ua o atu I le 2 biliona ta la le tupe e mawai. Masata lia le leifo I e fiti le fuafuanga New Zealand e whaafai ngofie ai fe malanga inga ma whaatau ngofie mo tangata fiti e toi taliu mai le whainga malanga I le aso ata e ao. E ono whaopopo le 2.5 ta la I pili o le eletise I le tau malulu a wale whaamawhana whanaina o whale e tusa male se furu I le 2.5 ta la o le ACTI pili eletise I le masina I New Zealand a iwa ta la I le masina I CTI pili I au se talia I le tau malulu. I New Zealand e tusa male se 5% o paketia a inga o lo o whaaluina I le eletise. Ua whaalawiloa le pisa a ua toi ai se fuafuanga e whaamutainga luenga mamatafa ioi e tolu se lau toru walu mai le vaenga moanga nuu I le soifua maloloina mai le afe ono se lau toru lua I le afe lua se lau I wafaa. O ia au nanga e silia ma le valus fulu afe tangata whainga luenga. Ua whaali le whaanoa noa ma le mautono o tangata whainga luenga ona o le tala na sau I tuana nafi. O le toa tele o tangata o le aafianga luenga na o fia I whaatalatala noanga ma feutanga inga mua I le lua tausanga taluai. I se whaamatalanga mai le liti o New Zealand e tusa ma le tolu tesi ma le tasi miliona ta la le tupe o le a whaasao mai pe atau nuu ia fuafuanga. O lo o tatala le awa noa mo whaatalatala noanga ma le au whainga luenga I le taimi nei ai le I whaia se whai unga muli. Ua sawa le si itanga o le tau mawhai tau sanga taitasi I le silia ma le tau sanga ona o le tau o le susu a ano manufasi maisi. Whaalia I whaamaunga le Stats New Zealand e tolu te sima le 5% na CTI le tau o loa mo tau mawha I tutonu o le se fululua maasina e o maia mati o le tau sanga nei. O se si itanga pito I mawalunga talu mai Januari o le tau sanga taluai. O loa e ai le susu, bata a ano manufasi, suka lati makofe e ta ilua fwai numera na CTI tau. O le tau o le susu na CTI le se fulu ono pasene a e ono se fulu faa pasene na CTI le tau o le pata.
O le tau le tasikiro kalamo le mens, e se fulu iwa tā la iwa ono sene ia mati. To e titilawa lua tā la e sili atua i le tau ngatā, na i lo le taimi nei i le tau sanga talu ai. I le vai taimi lava le tasi, na pa ua i le tau o fuala au aina ma fuala au faisua, i lunga atu o le tailua pasene. Fa ali ele ofiso fa maunga alo i a New Zealand, na fa mauina i le tau o penisini, pa se fa avao malo, manisio fa le nofo maututongi, na tau pa u te isi i le masina taluai. E fai tau wafe maafe foma e sinia ua palota e te mo le luas fulfai tu la ona o la tututongi i le matanga o le masina fou. Ua faalia le lefie fio le minista o le soifua maloloina, ona o le manatu i tangatanga se ngase o le a fia. I le taamino sanga muli o feutanga inga o tutongi i le lua fe lua tolu, na fai ai e sui usufono ni te e se lua, tasi mo le lua i tu la, ma le isi mo le fai tu la. Na faalia Dalton, o le mali lienga tu fatasi ale uni male te fatu ora, na mai a i le masina o aukuso na te anei, mana tu ina atu ele SMS, se tangi mole se fululua pasene o le si itanga o tutongi, fatasi ai male faupoponga i le faaua wina wa onga faafoma ai ma alauni. Na failo ele te fatu ora le lato o fo atoa, e na o le tasi i le tasi te si male 5% o le tau atoa o tutongi. Ina wafisilingia poani la ngona o foma ai sinia na Tali Dalton o lo o le fia le lavava ma vai. Na ta ua le pulisili o le Health New Zealand Dr. Richard Sullivan o le tete e mo le lua se fulufai tu la o lo o fuafuaina e mawhaiona faalea o ngā inai le tusa ma le faa fe tolu se lau o appointments o a leva o na fuafua. I le ngata i lea o le tolu afe i le faa fe tolu se lau o faa ata AI, MRI, CT scans, ultrasounds o le atolo poina. Ua saunoa le sa avea ma pulisili o le Facebook, Steven Skila, o lo tu mau pelo na manatu, e le te tau na whaatanga ina tamaitita i se fulu ono tau sanganga i lalo, e whaaonga le Facebook mai si upenga o feso o ta inga, ona e le ita pena o la tau whai ai, e tani le onga a ole matautia o nisi o vaenga, o lo ilunga o ia upenga o feso o ta inga. Na ia sau noi lunga por kalame ale 30 with guy in Espana e whaapea, mo so se tasi lalo i fole se fulu ono tau sanga le matua, e le te tau na whaatanga ina i lunga le Facebook. E whainga tai le mawhauwhau, ma tau whaafefe, o le whai aio le tamaititi, e le ilawa le atina enga ma le tupu wae, e ma whai aio na ia tau li maina nisi o lo i tau, o lo i lunga le Facebook, bei ona sau noa Skila. Talo ai neina me i Australia e whaasata mai tilalo le ta i se fulu ono tau sanga mai le whaongaanga upenga o fisota inga, ina ua whaamaonia ma pasia le pale mene, ele i amata whaamamaluina, ma ole awa aifo isi atunu o le lalolangi, pe ole a whaapewhea ona whaatino lea suinga. E ono se fulutolu a fetala ua whaasalaina i le kamupani al Kiwi Rail, ona ole le tuo se tasio ala tono foafi i mōli mumu i se whainga malanga mai te huia Hamiltone i Aukilani na mōlia ele enseti e le Kiwi Rail ma le tangata na aveina le no foafi manaia i oina le mōlianga e tasi whaapea ele i lava nia o onga talawhea ngai mo tangata whainga luenga na whaato e se fo i le puli o le Kiwi Rail i tangata o le pāse se to aiva fast sa ilunga o le no foafi le ana lea mana i aina le mōli mumu. E te tauona toe fo ile waa ele tise e toe amata liana au nanga maasani le etusa ma le iwa maasina talo na tutu ile wafui Wellingtone. O le i kadere ele i toe whea lua e talu mai ula i le lua whe lua wha ina ua yaini whaafita au li tau insinia. Sa ia i le wha moe o le amatanga o le maasina o ke topa i le tau sanga talu ai e amata toe whaangaluea ina i le waa peitai o le tele o vaenga o le waa na oka na poloka i le atu Europa. Le ana whaato a taunu umai le atu no i le lua vai aso talu ai. Ele ole whaafitau ni mua lea ua o iaile i kadere, i a se te mo le lua whe lua na motu si aile ele tise ili o ngā tutonu o se whainga malanga. Masa ave ese mai le waa leo le pāsese, ai Elena o Wellington e fo ile a ai o loo talia ina waa ele tise, ile amatanga o le tausanga nei, na whaopopo ai ele Fullers 360 le waa no fua se fulu i la lato au nanga.
Ua talo sanga ina ile au whainganuenga ale soifua malolo ina I Palmerston le wha amalo sia atili o le puipuinga mo le au whainganuenga ina ua wha matao e sea li ina uina se whana se tasi o le au whainganuenga a o savali ilana ta avale I le po la sofaraile. Whaalia le unia tau si soifua ua tele masina o iai lava le popolenga I le paka ta avale a fo mai ma le au whainganuenga I se wha matalanga mai le soifua malolo ina New Zealand o lo o ngā lulue e wha aleleia ma wha malo sia puipuinga. Na vilina leo leo I le petu sol se fulutasi le pola sofaraile. Ina ua oso se tau lea lea I le nofua pito e tuo le taavale a se tasi o tamaita I fo mai. Ma ia whaalala le whana ma whaile tamaita ai e alu le taavale. Na ia aveina le taavale se awala I le mamao le ana sola e se ai masa ili fesosoani I le ainga na lataane. Whaaliele asosio tau si soifua e whaapea e tele ina whaasao na paka la tu taavale I paka atangata lau tele. Ma e tele fo ina paka mamao o na ole tumo paka ale Wilson Parking I taimi uma o le aso. Na ta uele whaatono ngaluenga ale Health New Zealand, Fiona McCarthy, lato te iloa atunga lunga o lau whaingaluenga, masa lato nau e whaalelea atili le puipuinga awale saunga lemu o fo mai whaapea tangata whaingaluenga le whale mai. Tala fōia mai le si ufofongo le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. Toi whatalofo le tātua tunum lau whaafonga ngā tutono le neiva yaso e le isi whaopoponga o tala whau mai Samoa se mai el whaafonga. Ua silia ni mara se fulu tau sanga le whainga paanga al tātou soifua maloloina ma fo mai tā ngā lulue le vaenga awa Amerika na malolo mai le tau sanga awhiv se lau valu se fulu mal wha e malanga mai ai e whesoa swani le tātou whane mai whae tu malo. A toi matatu whane mai au tū, e tua sivi mal whane mai tele ulu mato tua. Nā mata mai le whainga pāanga le nei le lua whese fun mal whā. O se whaarapa puto ngā fōma I Amerika le ami, wa wha ingoina o le soifoman wia. O le a mata le lato ngā ruenga wheso swani I ngā se ngase le atino. Mai le aso lua se fun le lua le māsina le nei o atu I le aso tolu se fulu, ai au noma se tutongi. O se vaenga o fō mai tipi so o se ngase, o fō mai tau o loa po nifo, a toai ma le siaki o ngase ese, ma le au unanga whātau si soifua. O whātau langa mai le lātou porkala memo o polu, e whāwso taide numera te whone le ono o, e whāmawina ai se tānu sanga I lalo le lisi mo I lātou e fia wa aia fō mai, o whale mai whaitu mā loi whaleolo, Whaafso taile numera whālua iwa wha o le whale mai whae tu mā loi lufi, whale mai whae tu mā loi lalo manu. A toai ma le maota ngase sa fotu sa vai, sa taua, whapena foi ma le maota ngase tua sivi, e le numera telefoni 535 tasi. Ina ia tinea whaafita o li o loo tui titi ai le mau o le tau mawha e ala I whaatoanga, I te tonu no tātou atano. O loo wha wawe pēo na sa I lia le mtanga luenga o whaato anga mwhai ngā whaiva vesoa swani mai atano I whafo. Ma ana pā anga o loo ngā rue whaatase e yeile Unia Europa ma le FAO. Moni vesoa swani e tali atuai I whaafita audi o loo whea ngai ma lau whai whaato anga. E le te vai o le langona fia wha wau pēo whaato anga ua le lei. Ai whaatama I e me tua o loo wha la whaa. O le vai aso nei o te so le polo ke ti sa a vea ma whaatai ta inga le teimi mua, ma matai tuina lona tūlanga o ngā pēa, ma ua wha amauti no ai le matanga luenga, le toi wha wawina lea o na wha so I tu malo e le I o I le polo ke ti, e ala I mai le e poe nai mei tua o lo wha la fua, le ua wha amawina le matanga luenga I ana reporti le vahenga mua, sa tu inatu le nisio I tu malo le motu I sa la whai, e le vā o le valu se fulu le iwa se fulu pasene, le taunu unga manuia o le vahenga mua o whātai te inga. Ana sauno fo le whiunga le minister tanga luenga o whātu anga mwhainga whaiva, ni wamba eti malolo
E leo le atoanga leo le fo ia ato ato le whawhita auli, e whaalango tasi mai lei mei tua o lo nei, ai tānsanga ina fo ile mamalo le atunu, e whaia la tu wati na o mei tua o lo, ina ia fausia ni pāle le e tui nai tutonu, mai ile ta loa ma avelo ma mei tua o lo whaala fua, e whaata ma ia whaatoanga e ilato e whai whaatoanga. Wa te ena umele ta mai au mauhante po mauhante loai lunga o pengta whae langi, mōlia ngai valua le tua leo leo o na fōla si e lumo le whaamasinonga, ma lumo le tamai tai whaamasino i anta lasa ato sa anga, ma o ia mōlia nga uma le tua leo leo, na te ena le tamai tai lo i o lo tu lai mo mau, o nasa i ne sa polu. E tolu mōlia nga le tau whaase se ma le tau whaa leanga, o leisi tolu o sa wanga e whaonga i nei a wala wha teknolosi, ma le lua mōlianga o la fonga wha luma luma. O le mata opule nei o se tangi mai le company wa lele le Samoa Airways, e whaasanga se whaasalalonga na whaia i lunga o pengta wha ilangi le tamai au mau hunt, e se tase o whainga malanga le company wa lele mai Amerika Samoa anga i mai le atinu, na ta wai se pusa maliu, ma salo mia o lo au mai ai te tonu ni whala au whaasaina. O mai o na whaasalalau whaalawe telefo il company wa lele se pepo whaamtalanga, la tau te e nai whaasalalau ngā lea ta mana whai upeng te whaai langi. O lo te tala pe tuol te mai a mau hunt, e whaatali ai le aso e a mata ilo ilo ailana mata aupo, i tu unga e seini as whareile uma o le ta ina le wha, e leo fiso leo leo, ma tapo na ia to e tana no ina le mata aupo lava le nei, i lunga i niana whaasalaunga i upenga te whae langi. Wa whamaunia mai e le whionga le minista o whaato anga mwhainga whaiva, ni wawa e ti malolo, le tali na tuina mai e le whionga le whaipule i ala auli leo wa te apola te wau Fosi Schmidt, e le mata aupo le whaaselau eka ma manu papalangi na whaia i se whianga inga tuina atu mo Amerika Samoa, e le aini se ni ngā lima aloa ia, na whaia e whaamautu wai lea mata aupo. No atu i le office. E le aise tūlanga voi le whaamaunga whaapepa o iai. O le tali lea sa au mai, o le talanoanga lea, wana o se talanoanga a mata. Na talanoa i fo i al tātou whai ngā malo. E tau wala tu fo i le awhionga i le minsta i a lauli e peo na se e mai le tofi. E pe o se talanoanga o se initial consultations. I se fuafuanga i anga i aile. I a le whaatautonga fo i o ia fuafuanga. A ele i ei se whaamaumaua fui leo na whaapepa. Ai o te ele o iei fui la se whaila i to tonu office. O iei se whaamaumaunga whaapepa. O iei ni me ua sainia. O le whaaselau eka foi pe o na tā ua, o loi lalo lava o tūlanga o āseta le mano. Le lawa ni tā ngā luenga o inale ia le lafu manu hui lea le tātou malo. Le volau tau sila o inale ama iei le toi ngā whamtalanga hui lea i tātou o le ota au fi whatau i ngā tua tātou manu. Na ua ngā ia ngā ilalo le lumela o tātou. Mesa tātou lafu manu kupalanga. Ia i tonu mō le tūlanga le kei tai ana ia tātou whai whatau angai tonu la tunu. O se mata upu foe, sa la ngai tu tono le whontanga le senate Amerika Samoa, peitai o le ua whae loa manino lona taunu unga. O tala fowia mai Samoa manui tele le nei aso, e si o tātou atunu o whaasoi foia. Musika o malo longa matau mawhitanga o leo auli si ufofonga o le laumua.
ia ole a sau le lo o matua pa pe mai le toi ina fulu lo na papa tua awe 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 lo lo to ua le moe talo fia vai funga ya oe talo fia fatasi maua i tanu ese
tusia lo upale sa o tiwai ia pia. Womo tusia lo upale sa o tiwai ia pia. It's a fit to
e mai ai ai Whalongo ata mai Whalongo mai la o le mea ka wale ngā ai o le fia mama whai le anga yo folinga o le nge yo langa wo whai lava si sao sawa e ke fiu e ke alo e maua lava o i sao ngā mea no whai ku lava ya oe awa e ke ma kere kele uma Whalongo mai lo ai sao whau kuanga aka yo folinga aka i kangaka aka mai fia ko anga aka ya aka mai kumai no ilunga aka mai fasanga no iluma sos kamaka lo fa e lo ilanga kalangoa e fa so ma fa malo singa ia mangu ia me o ki fai ai le o le fai mai awa akili ai wala aka ya yo le fofolenga aka yo folinga aka i kangaka aka mai fia ko anga aka ya aka mai kumai no ilunga aka mai fasanga no iluma aka mai kumai no ilunga aka mai fasanga no iluma ku ai le siva maku ai si ilunga lo lima kiki mai lo vai fenga ko uma lue lima fanga lo ma fa ai si ilunga lo lima kiki mai lo vai fenga ko uma fa kiki mai lo lima malo kingo ua fia ka milo pula mai ya ke le bila saula ka ko siva aka yo folinga aka i kangaka aka mai fia ko anga aka ya aka yo folinga aka i kangaka aka mai fia ko anga aka ya aka yo folinga aka i kangaka aka mai fia ko anga aka ya aka yo folinga aka i kangaka aka mai fia ko anga aka ya aka yo folinga aka i kangaka aka mai fia ko anga aka ya aka mai kumai no ilunga aka mai fasanga no iluma aka mai kumai no ilunga aka mai fasanga no iluma aka mai kumai no ilunga aka mai fasanga no iluma aka mai kumai no ilunga aka mai fasanga no iluma Samoana, la tana nu i tautuna.
wa fai ma fa lave lave. Whoa, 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 sha-la-la-la. Whoa, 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 sha-la-la-la. Samoa, Samoana, Latana nu i tautuna. Whoa, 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 sha-la-la-la. Whoa, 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 sha-la-la-la. Samoa, Samoana, Latana nu i tautuna. Se isila sila ngai whangau I whainga ale ai saua salalau Wa ai le lumanga I nge I whango Samoa ne I ngalo kakalo E onga onga whainga ale ai sa Maki wai o e peise kaisa Wow, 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 shalalala Wow, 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 shalalala Samoa, Samoana, Latana nu i tautuna. Whoa, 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 sha-la-la-la. Whoa, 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 sha-la-la-la. Samoa, Samoana, Latana nu i tautuna. Watakau o ngā sue I maua, sai sai whakangaka o kaua. Awa ele kia I ka manga, ele popo le lava I se ola. Ku usa oloa I le ko ese, ai ala langa ka ko mabepese. So, whoa, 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 sha-la-la-la. Whoa, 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 sha-la-la-la. Samoa, Samoana, Latana nu I tautuna. Whoa, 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 sha-la-la-la. Whoa, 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 sha-la-la-la. Samoa, Samoana, Latana nu I tautuna. Semana
soli. Iro. Olea. Ai o le fia le vai ngana le soli. Ea. Ai voi ni eu do. Fio voi me ani ka o fai e com e me soli. Ya. Ya mio voi ngale ka ko si. Fai o ka ponga ko. Ya o masa ye ya la ko ye ka fa ya. Ai fai be ka ko. A e maunga I fo vanu. Kama fai nga mangu mangu. I olanga e malie. Sole ele fai ngofie. Pe a kuilunga. Ai koso o e ilalo. I fai kionga. Oe o ma fai o konga. E leo ki ai a. Alu iai. E fai anai. A pau. Oe ku. A fica ficelulo udu. A malepe. E ngau. Oe o solei a ole fau. A sese. Oe fai. Le ai e se pule mai. Aua lava. O pole fua. I le pola e mo kuikua. Paula va o le vai. Aua ua la ko le mawhai. Whākulo kuinga. Ngā kalo lo ulima. O alava ka leni. Se kau mawhai e vai ila. Ke leo ki ai a. Alu iai. E fai anai. A pau. Oe ku. Kapi celulo ulu. A malepe. Pe ngau. Oe o solei a ole fau. A sese. Oe fai. Le ai e se pule mai. Ko te popole ile a ko fa le anga. A wao le na ko masangi la vale lo ko le anga. Ai longa fo ye fai o sanga ma umanga. Si fio I vale ko si fi fo yo la wasa. So se me fau lava. E fai ngā kare a makanga. Se olu I ka umeanga. Alu iai. E fai anai. A pau. Oe ku. Kapi celulo ulu. A malepe. Pe ngau. Oe o solei a ole fau. A sese. Oe fai. Le ai e se pule mai. Alu iai. E fai anai. A pau. Oe ku. Kapi celulo ulu. A malepe. Pe ngau. Oe o solei a ole fau. A sese. Oe fai. Le ai e se pule mai. Samoa o le tofi. Le malo na tomai le langi. O te nofo pe mama fau. A o sauni atu o te tau. E whainga tale a o lo malo. Le pale mia ma le whainga malo. O matua pele mawhai fe au. O ainga manai whanau.
manu Samo e o mai Samo. O matulea, o le do, o le manu, Samoa. Longa la fio la inga felela malisi. A fio fakama fio pleskenya fasilianga. A fio longa wakau. La ka i paia la inga malisi longa ka foi fia. Malisi sawia. Longo fa atutu ila le fa fofonga anga se ifa ila utala. Le a umale ne ina ta uta uata nule amatanga. Ya Samuela tunu pele loto malanganga il manatu ya le utanto mai ile fa yungor tanto por clamor le ya so tu mo si fongo lo mua mai la valitu le fitu se pa me fu le temo le awuli ya le tanto ile tu la muli ya fa fianga musica su floi ya ono fu le tanto tunu I te mafutanga ya mai ai ngau le awuli la fa wo per tanto tu lungor Facebook man YouTube lungor tanto api fa lungor tanto penga langi se pa ile tu le lua ai mātou te whaasoifua, whaatofa tu nei teimi I le tātou wala leo tāsi ono te se mare tāsi wha mō tātou tu e whenua li te masani ni tāso tai au li tu lai fitu ia e wha o tu pere tātou tautua se pai li tu lai lua tautua mauri si ufongo lo mo le aso whaafutai.
Peti o tālai, awa neri e na mai le se ni e whakea, ua o whai o se tala se se, ai pia tali tonu a fio mai e mai moa masila sila, e angele savili e aunga, i fele la wataya i ei, ho! Toi whatalo whātua le whaupōponga o telefon mo le nei awa uli. Ua whaalia le sui pale mi o New Zealand wa wasa mana ia Winston Peters. Ua whaupopoina le ngā lulue whaatasi mawhiti e tali atu ilo i tau o loo whaatuputupula ia pea i to tonu o le Pasifika. Sa whaia se tau maftanga a wa wasa mana ia ma le pale mi o fiti si Tiveni Rampuka i le poana po i fiti. A awanga i atu i Vanuatu i le tae awana leila. O le vaenga muli lea o le whainga malanga a Peters malana au malanga na asiasi atu i tonga ma Hawaii ina iaso ua tuana i atu. Na whaaliewa wasa mana ia o loo ngā lulue malo e lua ina ia whaopopo ala fe whaatawa inga ina ia o atu i le tausanga e lua fe tolu se fulu ua o atu i le 2 biliona ta la le tupe e mawai. Masata lia le leifo i e fiti le fuafuanga New Zealand e whaafai ngofie ai fe malanga inga ma whaatau ngofie mo tangata fiti e toi taliu mai le whainga malanga i le aso ata e ao. E ono whaopopo le 25 ta la i pili o le eletise i le tau malulu a wale whaamawhana whanaina o whale e tusa male se furu i le 25 ta la o le ACTI pili eletise i le masina i New Zealand a iwa ta la i le masina i CTI pili i au se talia i le tau malulu. I New Zealand e tusa male se 5% o paketia a inga o lo whaaluina i le eletise. Ua whaalawiloa le pisa a ua toi ai se fuafuanga e whaamutai ngā luenga mamatafa ioi e tolu se lau toru walu mai le vaenga moanga nuu i le soifua maloloina mai le afe ono se lau toru lua i le afe lua se lau i wawhaa. O ia au nanga e silia ma le valus fulu afe tangata whainga luenga. Ua whaali le whaanoa noa ma le le mautonu o tangata whainga luenga ona o le tala na sau i tua na nafi. O le toa tele o tangata o le a afianga luenga na o fia i whaatalatala noanga ma feutanga inga mua i le lua tausanga taluai. I se whaamatalanga mai le liti o New Zealand e tusa ma le tolu tesi ma le tasi miliona ta la le tupe o le a whaasao mai pe atau nuu ia fuafuanga. O lo o tatala le awa noa mo whaatalatala noanga ma le au whainga luenga i le taimi nei ai le i whaia se whai unga muli. Ua sawa le si itanga o le tau mawhai tau sanga taitasi i le silia ma le tau sanga ona o le tau o le susu a ano manufasi maisi. Whaalia i whaamaunga le Stats New Zealand e tolu te sima le 5% na CTI le tau o loa mo tau mawha i tutonu o le se fululua masina e o mai a mati o le tau sanga nei. O se si itanga pito i mawalunga talu mai Januari o le tau sanga taluai. O loa e ai le susu, bata a ano manufasi, suka lati makofe e ta ilua fwai numera na CTI tau. O le tau o le susu na CTI le se fulu ono pasene a e ono se fulu faa pasene na CTI le tau o le pata. O le tau o le tasikiro kalamo le mens e se fulu iwa ta la iwa ono sene ya mati. Toi titilava lua ta la e silia tua i le tau ngata na ilo le taimi nei i le tau sanga taluai. I le vai taimi lava le tasi na pa ua i le tau o fuala au aina ma fuala au faisua i lunga atu o le tailua pasene. Faali ele ofiso fa maunga alo i a New Zealand na fa mauina i le tau o penisini pa se se fa avao malo ma nisi o fale nofo maututongi na tau pa u te isi i le masina taluai. E fai tau wafe maafe fōma i si nia ua pālota e te e mo le luas fulfai tu la ona o la tututongi i le matanga o le masina fōu. Ua faalia le lefie fio le minista o le soifua maloloina ona o le manatu i tangatanga se ngase o le a fia. I le taamilo sanga muli o feutanga inga o tutongi i le lua fe lua tolu na fai ai e sui usu fono ni te e se lua.
tasi mo le lua i tūla, ma le isi mo le wha i tūla. Na whaalia Dalton, o le malilienga tu whaatasi a le uni ma le te whaatuora na mai a i le masina au kusona te anei, mana tuina atu ele e SMS, se tangi mole se fululua pasene o le si itanga tutongi, whaatasi ai ma le whaupoponga i le whaaua winawa o onga whaafoma ai ma alauni. Na whailoa le te whaatuora le latou o fo atoa e na o le tasi i le tasi te sima le 5% o le tau atoa o tutongi. Ina wafisilingia poani la ngona o fo ma isinia na Tali Dalton o lo o le fia le lava ma vai. Na ta ua le pulisili o le Health New Zealand Dr. Richard Sullivan o le tete e mo le lua se fulufai tu la o lo o fuafuaina e mawhaiona whaalea o ngā inai le tusa ma le whaafe tolu se lau o appointments o a lewa o na fuafua e le ngatai lea o le tolu afe i le whaafe tolu se lau o whaata AI, MRI, CT scans, ultrasounds o le atolo poina. Ua saunoa le sa avea ma pulisili o le Facebook, Steven Skila, o lo o mau pea lona manatu, e le te tau na whaatangaina tamaitita i se fulu ono tau sanganga i lalo, e whaaonga le Facebook mai si upenga o feso ta inga, ona e le ita pena o la tau whai ai, e tani le onga a ole matautia o nisi o vaenga, o lo ilunga o ia upenga o feso ta inga. Na ia sau noi lunga porkalame ale 30 with Guy and Espina e whaapea, mo so se tasi lalo i fole se fulu ono tau sanga le matua, e le te tau na whaatangaina i lunga le Facebook. E whainga tai le mawhauwhau, ma tau whaafefe, o le whai ai o le tamaititi, e le ilawa le atina enga ma le tupu wae, e mawhai ai ona ia tau li maina nisi o lo i tau, o lo i lunga o le Facebook, bei ona sau noa Skila. Talo ai neina me i Australia e whaasata mai ti lalo ta i se fulu ono tau sanga mai le whaonganga o penga o fisota inga, ina ua whaamaonia ma pasi e le palemene, ele i amata whaamamaluina, ma ole awa awa aifo isi atunu o le lalolangi, pe ole a whaapewhea ona whaatino lea suinga. E ono se fulu tolu a whetala ua whaasalaina i le kamupani al Kiwi Rail, ona ole le tuo se tasio ala tono foafi i mōli mumu i se whainga malanga mai te huia Hamiltone i Aukilani na mōlia ele NCT e le Kiwi Rail ma le tangata na aveina le no foafi manaia i oina le mōlianga e tasi whaapea ele i lava nia o onga talawhea ngai mo tangata whainga luenga na whaato e se fo i le puli o le Kiwi Rail i tangata o le pāse se to aiva wha sailunga le no foafi le ana lea mana i aina le mōli mumu. E te tawana toe fo ile waa e le tise e toe amata liana au nanga maasani le e tusa ma le iwa maasina talo na tutu ile wafui Wellingtone. O le ikadere ele i toe whealua e talu mai ula i le lua whelua wha ina ua yaini whaafita au li tau insinia. Sa ia ile wha moe o le amatanga o le maasina o ke topa i le tau sanga talu ai e amata toe whaangaluea ina i le waa peitai o le tele o vaenga o le waa na oka na poloka i le atu Europa. Le ana whaato a taunu umai le atu no i le lua vai aso talu ai. Ele ole whaafitau ni mua lea ua o iaile i karere, i a se te mo le lua whelua na motu si aile ele tise ili o ngā tutonu o se whainga malanga. Masa ave ese mai ele wa a leo le pāsese. Ai ele na o Wellington e fo ile a ai o loo talia ina wa a ele tise, ile amatanga o le tausanga nei na whaupopo ai ele Fullers 360 le wa ano fua se fulu i la lato au nanga. Ua talo sanga ina ile au whaingaluenga ale soifua malolo ina i Palmerston le wha malo sia atili o le puipuinga mo le au whaingaluenga ina ua wha matao e sea li ina uina se whana se tasi o le au whaingaluenga a osa vali i lana ta avale i le pō la sofa raile. Whaalia le unia tausi soifua ua tele masina o ia i lava le popolenga i le paka ta avale a fō mai ma le au whaingaluenga i se wha matalanga mai le soifua malolo ina New Zealand o lo o ngā lulue e wha leleia ma wha malo sia puipuinga. Na vilina leo i le petu sol se fulutasi le pola sofa raile. Ina ua oso se tau lea i le nofua pito i tuo le taavale a se tasi o tamaita i fō mai. Ma ia whaalala le whana ma whai le tamaita ai e alu le taavale. Na ia aveina le taavale se awala i le mamao le ana sola e se ai masa ili fesosoani i le ainga na lataane. Whaaliele asosio tausi soifua e whaapea, e tele ina whaasao na paka lato taavale i paka a tangata lau tele, ma e tele fo ina paka mamao, ona ole tumo paka ale Wilson Parking,
I taimi uma o le aso, na tā ua le whaatono ngaluenga a le Health New Zealand, Fiona McCarthy, lātou te iloa atunga lunga o lau whaingaluenga, ma sā lātou naunau e whaalelea atili le puipuinga a wale saunga le mu o fō mai whaapea tangata whaingaluenga le whale mai. Tala fōia mai le si ufofonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. Toi whatalofo le tātua tunu mlau whaafonga lo ngā tutonu le neiva yaso e le isi whaopoponga o tala fau mai Samoa se mai ele whaafonga. Ua silia ni mara se fulu tau sanga le whainga paanga al tātou soifua malu loina ma fō mai tā ngā lulue le vaianga awa Amerika na malolo mai le tau sanga awhi se lau valu se fulu mal wha e malanga mai ai e whesoa swani tātou whane mai whae tu malo. A toi matātou whana mai au tū, e tua sivi ma le whana mai tele ulu mato tua. Nā mata mai le whainga pā anga le nei le lua whese fun ma le whā. O se whaarapa puto ngā fōma i Amerika o le ami, wa whā ingoina o le soifoman wia. O le a mata le lātou ngā ruenga wheso swani i ngā se ngase le atino. Mai le aso lua se fun ma le lua le māsina le nei o atu i le aso tolu se fulu, ai au noma se tutongi. O se vaenga o fō mai tipi so o se ngase, o fō mai tau o loa po nifo, a toai ma le siaki o ngase ese, ma le au unanga whātau si soifua. O whātau langa mai le lātou porkala me mo polu, e whafso taile numera te whone le ono o, e whamawina ai se tānu sanga i lalo le lisi mo i lātou e fia wa aia fō mai, o whale mai whai tu māloi whaleolo, whaafso taile numera whālua iwa wha o le whane mai whai tu māloi lufi, whane mai whai tu māloi lalo manu. A toai ma le mautanga se ngase sa fotu sa vai, sa taua, whapena foi ma le mautanga se ngase tua sivi, e le numera telefoni 535 tasi. Ina ia tinea whaafita o li o loo tui titi ai le mau le tau mawha e ala i whaatoanga, i te tonu lo tātou atano. O lo wha awau e pēr o na sa e lia le mtanga ruenga o wha atu anga mwhai ngā whaiwa whesoa swani mai atano i whafo. Ma ana pā anga lo ngā rurue whaatase e yeile Unia Europa ma le FAO. Moni whesoa swani e tali atuai i whaafita audi o lo whea ngai ma le whai wha atu anga. E le te vai o le langona fia wha awau pēr o wha atu anga ua le lei. Ai whaatama i e me tua o lo wha la fwa. O le vai aso nei o te so o le pulo ke ti sa avea ma whaatai ta inga le teimi mua, ma matai tuina lona tūlanga o ngā pēr, ma ua whaamauti no ai le matanga luenga, le toi whaawawina lea o na whaaso i tu malo e le i o i le pulo ke ti, e ala i mai le e poe nai mei tua o lo whala fua. Le ua whaamawina le matanga luenga i ana reporti le vaianga mua, sa tuina tu le nisio i tu malo le motu i sala whai, e le vā o le valu se fulu le iwa se fulu pasene, le taunu unga manuia o le vaenga mua whātai te inga. Ana sauno foi le whiunga le minister mtanga luenga o whātu anga mwhainga whaiva, ni uawa eti malolo. E leo le atoanga leo le fō ia ato ato le whawhita auli, e whaalango tasi mai lei mei tua o lo nei, ai tālusanga ina foi le mamalo le atunu, e whaia la tu wāti na o mei tua o lo, ina ia fausia ni pāle le e tui nai tutonu, mai i le taaloa ma avelo ma mei tua o lo whaala fua, e whaata ma ia whaatoanga e ilato e whai whaatoanga. Wa te ena umai le tamaya au mauhante po o mauhante loa i lunga o pengta wha i langi, mōlia ngai valua le tua leo o na fōla si e luma o le whaamasinonga, ma luma o le tamai tai whaamasino i antalasa ato sa anga, ma o ia mōlia nga umai le tua leo, na te ena le tamai tai lo i o lo tu lai mo mau, o nasa i unei sa polu. E tolu mōlia nga o le tau whaate se ma le tau whaaleanga, o leisi tolu o sa wanga e whaonga i nei a wala wha teknolosi, ma le lua mōlianga o la whonga whaaluma luma. O le mata opule nei o se tangi mai le company wa lele le Samoa Airways,
E whaasanga se whaasalalonga na whaia I lunga upeng te whaelangi le te mai au Mau Hunt. I se taso whainga malanga le company waalele mai Amerika sa moa ngai Maitland tunu. Na ta ua se pusa maliu, masalo mia olo au mai ai te tonu ni whala au whaasaina. O mai ona whaasalalau whaalawe telefo el company waalele se pepo whaamtalanga, la tau te e nai whaasalalonga lea te maana whaia upeng te whaelangi. O lo te tala pe tuol te mai a Mau Hunt, e whaatalia ai le aso e a mata ilo aila na mata aupo, I tuutuunga e saini as whareile umao le ta ina le wha, e le ofiso leo, matapo na ieto e tala noa ina le mata aupo lava le nei, I lunga I niana whaasalaunga I upenga te whaelangi. Wa whamaunia mai e le whionga le minista o whaatoanga mwhainga whaiva, ni wawa e ti malolo, le tali na tuina mai le whionga le whaipule I ala auli leo te pola te Valfosi Schmidt, e le mata aupo le whaselau eka ma manu papalangi na whaia I se whianga inge tuina atu mo Amerika Samoa, e le aini se ni ngā lima aloa ia, na whaia e whaamautu wai le mata aupo. No atu I le ofisi. E le aise tūlanga voi leo ni whaamaumaunga whaapepa o iai. O le tali lea sa amai, o le talanoanga lea, wana o se talanoanga amata. La talanoa I fo'i I al tātou whainga malo. E tau wala tu fo'i le awhionga I le minsta I a lauli e peo na se e mai le tofi. E pe o se talanoanga o se initial consultations. I se fuafuanga I anga I aile. I le whatautonga fo'i o ia fuafuanga. Ai le ia se fa mau ku le na fa pepa ai o te ele o ia foi la se fai la do tonu o ia se fa mau fa pe o ele me o sainia o le fase lau e ka foi pe o na ta ua o loi lalo la votulanga o a seta le mano la ventanga luenga o inale ia le la fu manu vule al tato malo ele vola to si la o inale ama ia le try ngā whamtalanga poi le tātou o le wata au fi whatau ina tō tātou manga. Na wā ngai a ngai la lole mumela o tātou. Me sa tātou lafu manu kupalanga. Ia I tonu mō le tūlanga le kei tai na ia tātou whai watu angai tonu la tunu. O se mata upo foe, sa la ngai tu tono le whontanga al Senate Amerika Samoa, peitai o le ua whae loa manino lona taunu unga. O tala fōwia mai sa mō manui tele le yaso, e si o tātou atuna o whaasoi fōia. Ia, ona se mai leo tātou taimi ina ua se 45 minuti leo tēne li tu lai. Tasi tau lunga atu whampoponga muli o tātou talafou. Ma tātou tala mai Samoa, tāpena ina, ia e le tō whine ana whaasolo. Tātou tala mai Samoa, whangaina le sunga ia tā se Salam Sam. Ia manatu, tō maulis whapoponga le tima sani li tu alai valu leo sa tai au. Ia pe a mole atu le tuala utou se fua maso mātou ola vai vai. Tātou tō e whailoa ia i lea soa tai au. Ia mon nei teimi ia la whawau pia tātou whawhiwhianga ma musika sui whewhiloi a wā ia lau whawhonga mai Samoa. Tau tō maori si whonga lo mō lei a wōli ia o a mai. Ma loi lau ngā lui la tōro whengai ma ngā luenga nei teimi lea so. Ma lor whātoto, ma lor on sai. Ia tō e tasi ale aso mo i la tō leo ave ia aso ma lo ma sani e peo nei le aso maliu. Ia on i voi ua ave voi le ma lo i le aso tō nai. Ia wai ma lo le sa. Ia o le aso ka fua voi long weekend. Ia lo winga. O nisi le ua amata tua ia i le aso atai au ave fi mela stofi la tō ia. Ia ma lor on sai ma lor whātoto i le aso i whia mga nuenga e le whaingo fie. Ia e whawhatailo utou fo'i nau. Ia manatu fo'i warta usinga o tātu ainga. Ia e le whaingo whine ia tunu. A le ile usu ni tai au. Ia ma le ngai ni ngā luenga ni pō. Ia le mwhai o nā whaatiroina. Ia malonga o tātu ainga. Mea whai ana i o tātu ainga i le kālesia. Ia o mea fo'i a whanau ia onga. Ia mese fo'i ta alonga. Ma uma mea tongi. Ia o pili masani. Ia ma lor whaatotoro tātu tunu. Ma lor o sa i le yaso nei o tātu mātua. Fea ngai e foi mana tāpu i ngai mōta malawa. Tāpu i ale alo whaiva o tātu tunu i tiute ma whea au lo fea ngai ei. Ia mā lo whaafitai whanau foi o lo mā futa mani nei teimo lea wuli.
ia o le nae lo mafuta ma le tamama tina ia fai foi sina fe au le yaso au ne kalo fe au masani ta ua tele vaenga na ia o le fai o sau fe au le yaso ia wa atu ia fule au ngala tau ia ona e tu ar fule le aonga le sau fe au i fai fa atu ai sau fule fali ia o mea umana e masani tato ia o fe au masani e wa foi ia le fa ma foi o tūlanga tonu mauta malawa ia wa anga ia tu mama dea lena fai ngānu wenga ai o atu online mesir fani ia tu so le si foi me fa popo i lungo le si mea sa la fa ia au le lei fa fifia con le teimi o le awoli tu tu me o le siufongo le lau mui Wellingtoni ia ma le tato motu fai me fai sa la fa ia au le lei Lumata ngō fia na ua i le la le asulu ia na yo lau whanua le moana ila i le masina Oh mata ango pe dina tawita pe lanu wa i pe yo susana pe o se ia eta oto watu manga afai e tele tali tonu yo winga mana suma tama futa o tele pelo ya te ole la pa su e yo tua o ila umasima o to motino a bisia o ya ole ma we papa sa tau If I'm in I love much there. Love for your love much feel love there. But the love for my air. The mouth for ile fully Malaysia. If I'm in I love much there. Love for your love much feel love there. But the love for my air. The mouth for ile fully Malaysia. Hey, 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 hey. C'est la faille out of Hey, hey, hey. Fanua malau wanganu o tu mau pe fava vau e malu lava ono Yesu fa mole mole fai ma vai su le ai si tasi folinga mata e pele lava o lo fatu fai uangalo ya o ile alo fa male lo tu mau la lo sau fo ila o sau fa i mai io se if I lay a low fi amatai ole no if I long ole le se if I my yourself if I my lay a low much there love for your love much feel love there but lay a low for ile air the mouth for ile fully Malaysia if I my lay a low much there love for your love much feel love there but lay a low for ile air the mouth for ile fully Malaysia hey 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 c'est la faille out of hey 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 oh se ngofo mai I lalo malola mai le kipi ai awe ke ka alo o ka mai ki o mo kele mena ku muli fa alo malo mo lalo ai afa ya esasi nginga la ka ko fai ku fafu ai mai o pule o uma vai ko fia ia le fue marco o laula ngai ko si ai nga mo mala fongo o malu mo pa ia e fa me melo ia le loko ka ko pala me fa so sa ko la fai merco ko o nga fui fa sale le anga la ko pule nga wa Anga e mau mai pule sale aula Vai ko pule malai Ui fale nga fulu ma faufonga Anga I fo mongo fai mai e pule sa fo Finga olo malai e si o si o mia e fale loku vai singango Le kumalo e pule a sau Olo malai fongo o maki ai u au Pa solo mai le kusale nga o le kala e mana mana mai Vai kasi fale ko il malai o le kamau a siaka Palau di sifo Ma palau le fale fae pule palauli I lo malai fongo I veilo a Se ua ako kingo le kama ma au le lei Sala faie o oenga moi pa io le kala le lei Me mika I le loko e fai masei Wa sao fala le lei Le mok fai me ma fai lau sala faie au le lei If I'm in le lei o lo mutu lea La fai o lo mutu fele lava lea Ba le lea lo fo I le ea E mau fo I le fuli Malaysia If I'm in le lei o lo mutu lea La fai o lo mutu fele lava lea Ba le lea lo fo I le ea E mau fo I le fuli Malaysia Hey, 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 hey Se la fai au le lei Hey, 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 hey
ua lolongo. Ua lolongo. Tush, tush, so. Ua lolongo le fua male pao. Male pao sa tuala tula imaya sautao. Tui sa vailu upe moni e la ufa alongo. La ufa alongo. Ta fia taulia se tufa ngau so malo. Oi Samoa, oi Samoa, oi Samoa, oi Samoa, e pea ea. Sa ufa a fofo ngai, fa a fofo ngai. So a fia malie, isi a ui tulanie, tulanie. Ua e masani, ile ai ni usamie. Sia fo ila ulu se va a ia mato. Ole la male masina olo uanga se toto. Olo upale uale so. Ua matu sia la ufa asalo. Ele fai so ulo to ae aloita ile fa alomo. Auewe tali. Soria ete whaanoa noa. Ono ua lufa lena dia ua e loa. Tasi lua tonu whale alofa. Ae lima ila utautama. Ua lave ai o umama. Mau utotonga. Sau yo tao ta eva eva le o pe ta te no nofo ile mali e o si o loto awele I e to e ma salo fua pe te tali tonu pe ata so la I maunga tali tonu pe ata so la I maunga. Paveviaga lei taimi o le a woli le o te lua suman fitu minutu te neo tale o li tu la e lua. A mana e juina tu pese nei whantunga mai lang fa bese le mitis. I got you le taimi o le a woli lua suman fitu minutu te neo tale o li tu la e lua. Sina paveviaga fa country music fu le a. Ia te liu mai e fa wau tātou paveviaga si pa ia li tu la e lua pese nei mo I la tu uma. Pega I manga luenga o le vaenga o le aso. Ma lolo sa I ngā ruenga le whitai tūnga I whiau mga ruenga le aso. Ia pese nei a wolo whantua tātou por kalan. Pese wha peretania nei I got you. Mai na wha pese ale miti. There's something about the look in your eyes that's telling me that maybe you're scared. I know it ain't fair. Curveballs flying everywhere. Been sailing all
somebody else, all at the expense of yourself. You know I can tell, can see it faster than what you can sell. So give me even if it gleam, so I can show you what you mean to me. For the boys, you know the saying, you know we never playing. If you need someone to talk to, open up a cold view, chill with you whenever you want. When the world deals you a bad hand, I'll give you an ace to stand up to all your worries and doubts. So just as long as you know that I got you, don't worry 'cause I got you. When things don't go to plan, my brother, understand it ain't you. Don't worry about it. When things don't go to plan, my brother, understand it ain't you. Don't worry about it. When things don't go to plan, my brother, understand it ain't you. Don't worry 'cause I got you. Oh, don't worry 'cause I got you. Tulo sa moai o paia, e tā ngutu o le vausa. Whainga tā o fue lave lave, i fue lolo amale au tula toa. Oto o pule matu mua o paia a wata maainga. O paia na o te lenga whatauli maina. Wau whaasanga i o uwhaiwa ua le mamalu lea ua awhia. Ua maua lunga lea so, awa o Samoa wa poto poto. Wai le vai ane i lo tangata, o le tangata whatau waa. A ua e a fio mai o oe o le matua whaitama. Alo mai la ia, ai se i o uwha a fia fia. Ua lau i ula lea so, i lau tali wha alo alo. Wa e si ia e lo uwa a, i runga o le maasala wha. Lau wha alo alo wa mau alunga, talula ufa tala ula, pa feta i lo ufa aea ula ua o ta ula. Wa o pale malo fio ufai wa ua o le mailo ule tango lima. Ua mali e malo fa feta i la upule to. Lau pulele a watoto te tele, talisa paya whaatua ele ele. Lo ua lo whafoa ia tauia ia matua tele. Alo mai la ia, ai se i o uwha a fia fia. Ua lau i ula lea so, i lau tali whaalo alo. Wa e si ia e lo uwa a, i runga o le maasala wha. Lau wha alo alo wa mau alunga, talula uwha tala ula. Kwa feta i lo uwha aea ula
I lau tali whaalo alo Wa e si ia e lo uwaa I lunga o le maasala wha Lau whaalo alo a mau aluna Na lula o whaata la uula Whawheta I lo wha ea ula ua o ta ula
Ia Samoa e le atunu e pele le loto ma le nganga i le manatu ia le utatu tu ai tunu mai ia ele si ui o le tatu tu ma le tatu o unanga mole nei ia solulu ia se fulma lono ia sora ni ma sino a perilla ia o le a ngalo atu foi le aso se fulma lono ia a perilla lo afelo lima wai tatu tire te mole nei aso ia e vi ia le lofa ma le anga leo le tu e lan pule fa se foi lo tu se foi ma so mantu wola e tātou mautanga mai lava li tu lai fitu tau ia lewe o mai ia i lona si ui moli le nganga whaafutai man whaamalo whaafutai le tātou tino i le tātou mautanga i lunga o pēu ngalu ea i lunga o le tātou tutua si whonga lo moe Wellingtone a vevo lewa noa ia mātou te aswa tu e vai malu i poenga le fina ngalo le tātou tino mātou te whaanto e se atu whaamalu luatu Samoa ia i se tautua o le tautamali o papa i lau whaafora mai le nei aso. Se tala wala aloa, wala avale, a se tanga fo i lunga o le tātou poloklame, mātou te whaamaluru watu. E poto lava le tautai, a i se lava lana atu yamu, lafo inu le ai nasi whale tonu, a le tātou o whai ngā luenga, ia li maa umaru to fine ia ana wha solo, ia le tātou poloklame mai lava li tu lai fitu ia le o taulunga. Ai manuia tele nei aso ma fuafuanga o toe ngā luenga lo fia ngai mo le tātou tunu ia manu tele ina fuafuanga o toe leo toe mau tātou toe whera te masani mole atu le tualo to se fo le te masani li tu lai fitu le aso tau tātou toe whera ai mai le nei teimi si ufonga lo mua malana tautua mo le nei aso lulu mātou te whaatua whawha so i fualau whaasau saunga sa mo le atunu tumu ia i le pele o mātou loto so i fua mai manuia lau whaasau saunga nei aso. Le fea ngai ngā le tau sala wa se e mo au ilana pe a sila fa a pepe mai o mata a fa ata fai a wanga e peini me au la langa e te ngau iai o fatu o tama sa vini i mamala o au mo e ngā tama Lota loto e via Havana Tomai ale au afa o malama I ananga E momoli ai lota ngalala Oi oi awela ta pele pele Ole alofa moni lefta ole Sosi vale loto vale Ota nafta eta pe Tumai se au manga ela e iwanga ngana Tata soai ile atu basa Se tau tai mata pala lana ba ele fau sala atumua e fai aile aleana Le fea ngai ngā le tau sala wani aina fa alala Esa sala fa apua o le fasa Le ki o malama e sao ai le fatau tala Esu ena tonu ai lo ufi mata